Ég býð ykkur velkomin á þennan fund í bæjarstjórn Mosfellsbæjar 20. febrúar 2019. Þetta er fundur númer 733 og ég segi fundið setta. Það er 11 mál á boðaðri dagskrá en það er eitt mál búið að bætast við eins og var boðað í tölvupósti og það er kosning í nefndir og ráð. Það er breytingar frá L-lista og ég vil biðja þá bæjarfulltrúa upp hönd sem samþykkir það verði tekið á dagskrá. Það er samþykkt og ég held að það sé rétt að við bara hefjum þá fundin að taka það mál fyrir og ég gef Stefán Ómari, bæjarfulltrúa L-lista orðið. Gjörðu svo Stefán. Takk. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Já, ég er hérna með tvær breytingar sem varða fræðslunefnd og umhverfisnefnd. Og við tökum fræðslunefndina fyrir fyrst að ára áheyrnarfulltrúi L-lista í fræðslunefnd, Lilja Kjartansdóttir, hún hverfur úr nefndinni. Og Mikael Rebora tekur sæti áheyrnarfulltrúa í staðinn. Í umhverfisnefndinni þá er það varamaður L-lista í nefndinni, Lilja Kjartansdóttir, hún hverfur úr nefndinni og Sigurður Eggert Halldórsson tekur sæti varamanns í sömu nefnd. Takk fyrir. Ég er búinn að senda til ritarans. Komið til ritarans, er bara athugasemdir aðrar tillögur. Við skulum þeir sem samþykkja þetta, þeir bara rétt hönd svo það sé nú formlega gert. Bara ef það er engar aðrar tillögur. Það er engar aðrar tillögur, þá þarf ekki að samþykkja. Gott og vel. Þá er það bara þarfti bókar í fulltrúar þessum tveimur nefndum. Já, þá velkomna og það er vettvang. En þá hefjum við umræður hér fundargerðir af venju. Bara svo ég fari yfir þetta, þá eru hér, það er 11 mál eftir á dagskrá. Það eru 2 fundargerðir frá bæjarráði, 7. febrúar og 14. febrúar. Síðan er þarna ein breyting á samþykktum nefndum. Það er öldungur, það er sérstakur liður. Og svo eru 3 nefndir. Það er hérna skipulagsnefnd, menningar og nýsköpunarnefnd og fræðslunefnd. Og svo á lokum af venju þá voru fundargerðir kynningar, það eru 5. Þannig að við hefjumst á handa, við tökum þá bæjarráðsfundargerðina hérna fyrri. Það var fundur haldið 7. febrúar síðastliðinn í bæjarráði Mosfellsbæjar. Það var fundur númer 1385. Það var 9 mál á dagskrá og ég gef orðið laust og Anna Sigríður gjör svo vel hana. Forseti, ég er að koma hérna upp undir mál númer 4, ný reglugerð húsnæðisáætlanir sveitarfélaga. Já, það er það sem ég ætla að tala um. Það sem vakti athygli mína varðandi fundargerð bæjarráðs, varðandi þetta erindi eða þetta mál, var að þetta er einungis lagt fram til kynningar og á fundinum og hérna ekki bóka með því. Mér hefði þótt kannski, hvað ég að segja, mér kannski þótt við hæfi að þetta erindi frá Íbúðalánasjóði hefði verið sent til fjölskyldusviðs eða þess hóps sem hefur haft á sinni könnu mótun húsnæðisáætlunar fyrir bæinn. En eins og kemur fram í erindi Íbúðalánasjóðs þá ber sveitarfélögum samkvæmt lögum að skila uppfærðum húsnæðisáætlunum fyrir 1. mars ár hvert og nýjum upphaflegum áætlunum á að skila ekki síðar en 1. mars núna 2019. Það virðist ekkert hafa verið rætt húsnæðisáætlun fyrir Mosfellsbæ á þessum fundi bæjarráðs, allan er ekkert bókað húsnæðisáætlunina eða hvar það verkefni er statt. Ég er dálítið langa eftir því að sjá þessa áætlun og ég minna á að það var 22. desember 2016 sem var ákveðið á bæjarráðsfundi að fela starfshópi að gera tillögu að gerð húsnæðisáætlunar og 8. febrúar 2018, það er rúma ári seinna, var ákveðið með 3 atkvæðum í bæjarráði og ég ætla að fá að lesa bara upp þá bókun með leyfi forseta. Að bæjarfulltrúar sendi athugasemdir við húsnæðisáætlunina til framkvæmdastjóra fjölskyldusviðs fyrir lok næstu viku. Í kjölfarið verði unnið úr athugasemdum og málið lagt aftur fyrir bæjarráð til umræðu. Ég get ekki fundið neins staðar að húsnæðisáætlun hafi komið inn aftur eftir að farið hafi verið yfir athugasemdir bæjarfulltrúa við drögin. Þannig að ég er eiginlega bara með spurningu til bæjarstjóra.
hvar húsnæðisáætlunin okkar stödd og hvort það búið að vinna úr þeim athugasemdum og ábendingum sem bárust, því að minnsta kosti sendum við í mínum flokki athugasemdir inn og hvort við eigum vonaði að fá loka draugin fyrir þeirra, þá vantarlega fyrir þennan loka skilafrest 1. mars 2019. Já, það var kannski spurning hvernig þeir bæjarstjóra að gera svo vel, Haraldur. Já, forseti. Að bregðast við þessu. Fyrsta lagi varðandi bókunina og afgreiðslu bæjarráðs á þessu bréfi Íbúðalánasjóðs. Já, þá hefði það örugglega verið allt í lagi að vísa því inn í svona formsins vegna inn í þeirra starfshóp eða til þess starfsmann sem að hefur svona haldið utan að þá vinnu. Það kom hins vegar fram á bæjarráðsfundinum að þessi vinna væri í fullum gangi og það stæði til að koma með þetta mál inn í bæjarráð áður en að 1. mars rennur upp, vonandi tekst það. Ég get alveg tekið undir það að þetta hefur tekið dálítið langan tíma að útbúa þessi áætlun og var ansi langt komin hér undir lok síðasta kjörtímabils. En ég held líka kannski að það sé ágætt að hún renni í 2 kjörtímabil og koma 2 bæjarstjórnir að gerða hennar. En ég get alveg fallist á það að það hefði mátt koma fyrr, við höfum getað verið komið lengra með það mál en þetta er eins og annað að stundum eru svona mál lenda þau svona aðeins aftar í forgangsröðuninni eða verkefnalistanum hjá starfsmönnum bara vegna þess að það er ansi mikið oft umleikis á stóru heimili en við höfum rætt það hér í hús og þetta mál í fullum gangi og ég vona það eindregið að þetta mál kom inn í bæjarráð áður en að og skuttu bæjarstjórnar áður en að 1. mars rennur upp. Það styttist reyndar mjög í hann. Sigríður, gerðu svo vel. Ég þakka bæjarstjóra fyrir skýringarnar og það er gott að þetta er á lokasprettinum. Mér langar bara þá til þess að minna á að eins og ég kom inn á áðan að það var óskað eftir athugasemdum. Ég veit ekki hversu mikið af þeim barst en allavega barst dágóður slatti frá okkur og það væri gott sko að fá hvað ég að segja, það væri hægt að fara yfir það sko og þá rök fyrir okkur ekki tekið til einhver sem bara, en skiljiði mig, bara þannig að maður sé svona kannski átti sig á hvernig vinnulagið og allir séu svona eins sáttir og hægt þannig að það verði ekki með ómiklu flýti sem að þetta kemur inn og fer frá okkur. Takk. Fleiri sem vilja ræða þetta mál, númer 4. Svo ekki en einhver önnur mál þarna á þessum fundi. Lofið séu beðum orðið, gjör svo vel Lósa. Daginn. Mér langaði að koma fram upp undir liðnum 1.7 ég að líta yfir öxlina að Bjarki. 1.7 heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna. Nú lögðum við til við fjárhagsáætlunargerð fyrir áramótin að það yrði farið í svona ákveðna forvinnu eða frumathugun á innleiðingu eða mögulegri innleiðingu hér á vísitölu félagslegra framfara sem að tengist heimsmarkmiðunum þar sem þessi vísitala gefur okkur tæki, verkfæri til þess að mæla hvort við séum að vinna í átt á þessum heimsmarkmiðum. Mig langaði að vita hvar sú vinna er stödd því að ég hef ekkert heyrt frekar af henni. Síðan langaði mig bara svona almennt að heyra það frá bæjarstjóra ef hann gæti verið svo elskulegur að svara því. Hvað bæjarstjóri og hans starfsfólk er að gera til þess að setja upp plan til þess að mæta þessum heimsmarkmiðum því að nú skilst mér að þú hefur verið frumalandi herra bæjarstjóri á ráðstefnu hérna í síðustu viku sem ég komst því miður ekki á
Þannig að ég myndi mjög gjarnan vilja heyra aðeins af því. Takk. Forseti. Með sama mál. Já, sama mál, best og óska eftir svörum, það er kannski spurningum. Já, gjör svo vel. Já. Tökum það. Spurningar. Við erum ekki, nei, ég er að horfa á illa setna hjá mér. Sjöndum mál. Við erum með 1.7, já. Já, og það, sem sagt, mál 1.7, það snýst það er bréf frá forsætisráðuneytinu, forsætisráðherra, sem er þarna lagt fram á fundi bæjarráðs. Og í þessu bréfi, þar eru sveitarfélögin hvött til dáða hvað varðar það að hafa heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna til hliðsjónar í öllum sínum störfum og sérstaklega bent á nokkur markmið heimsmarkmiðanna sem sveitarfélögin ætti að hafa sérstaklega í huga í sinni stefnumótun og vinnu. Og ég held við þetta borð erum við held ég öll sammála mikilvægi þess að vinna heimsmarkmiðum Sameinuðu þjóðanna og að við höfum þau í huga í allri okkar vinnu, þó ekki væri nema bara framtíðarinnar og kynslóða framtíðarinnar vegna. Og þá vil ég aftur að segja, mér finnst það aldrei sérkennilegt að bæjarráð bókar ekkert þetta mál og sendir hvatninguna ekki áfram til nefnda bæjarins. Svo sem lýðræðis- og mannréttindanefndar eða umhverfisnefndar, svo ég nefni bara sem dæmi. Reynda finnst mér alla nefndir ætti að fá svona bréf bara til þess að svona erindi sín bara til þess að minna á mikilvægi málsins og áherslu stjórnvalda á þetta mál. Þetta er gífurlega mikilvæg vinna sem fer fram mjög víða af þessum heimsmarkmiðum og svo ég verið dramatísk þá getur að við lifum það öll hér að sjá fyrir endan á ýmsu sem eru að vinna að, en þetta er framtíðarvinna og við þurfum dálítið að svona minna okkur á að vera stöðugt í henni. Þess vegna hefði ég nú kosið að senda þetta bréf áfram til nefndana og svo reyndar þá með leyfi forseta þarna vitna ég bara eitthvað sem ég sá á þeim ómerkilega miðli Facebook. En það var ekkert ómerkilegt, það var mynd af bæjarstjóra Mosfellsbæjar og myndin var tekin á fundi sem vísað inn í þessu bréfi. Það er að tala um fund varðandi sveitarfélögin og heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna og ég held að ég hafi séð mynd af bæjarstjórunum sem var tekin á þessum fundi og þar sem umfjöldunarefni var vinna heimsmarkmiðum á sveitarstjórnarstigi og það var bara eins og Lovísa nefndi hérna, þú ætti að vita hvert innlegg bæjarstjóra var á þessum fundi og hverju hann sagði frá varðandi starf Mosfellsbæjar og en ég tek það fram, ég er ekkert alveg viss þessi mynd hafi verið tekið það skiljiði, það er aldrei neina að treysta náttúrulega á þessum samfélagsmiðlum en allavega þá einhvern veginn finnst mér ég að sé þetta. En ég vil þá bara leggja það til að þetta bréf forsætisráðuneytisins verði sent til nefnda bæjarins og það má alveg vera til kynningar, ég er ekki alltaf þess að sé allir skiljið fara eitthvað að vinna en það er ekki þess eðlis þetta bréf, en ég legg til að við sendum áfram þetta bréf forsætisráðuneytisins til nefndana til þess að gefa þeim þá líka tilefni til þess að skoða hvað geta þær gert og hvað í þeirra störfum heyrir í raun og veru undir hin ýmsu markmið. Takk. Já, það er búið að beina spurningu til Haraldar. Haraldur. Forseti. Það er rætt heimsmarkmið og það er rætt SPI eða Social Progress Index. Vísitala félagslega framfara. Ef ég byrja á heimsmarkmiðunum og þessu bréfi, þá held ég nú að reyndar að bæjarráð hafi nú litið svo á að umræðan minnst var þannig þar að þetta væri hvatning til sveitarfélaga að mæta á þennan tiltekna fund sem að haldinn var af samband íslenskra sveitarfélaga og forsætisráðuneytinu innleiðingu heimsmarkmiðanna hjá Sameinuðu þjóðunum. Nei, hjá Sameinuðu þjóðunum, hjá sveitarfélögum. Það er ekki fann einlega hjá Sameinuðu þjóðunum en Mosfellsbæ. En það má alveg líka lesa bréfið með víðari skilningi. Þetta sé hvatning til sveitarfélaga til þess að hafa heimsmarkmiðin að leiðarljós og innleiða þau og ég er alls ekki mótmælið því og ég get alveg stutt það að þetta bréf verði sent til nefndana.
og það er formið tillaga þá styðji ég hana bara. Síðan hvað varðar Mosfellsbæ og heimsmarkmiðina og hennar fund, þá var það nú bara einfaldlega þannig að Mosfellsbæ var beðinn það og bæjarstjórinn þá að halda fyrirlestur sértæka innleiðingu heimsmarkmiða. Og okkur við Mosfellsbæ, jú vegna þess að Mosfellsbæ er mjög framarlega í því og hefur fengið sérstaka viðurkenningar það tiltekna verkefni. Og við erum komin lengra heldur en heldur flestir og öll önnur sveitarfélög hvað það varðar. Við erum að vinna núna umhverfisstefnu fyrir bæjarfélagið og í þeirri vinnu hefur við sérstaklega horft til heimsmarkmiða og sérstaklega og reyndar allara og ég reyndi nú að fara yfir það eins og ég hef getur til á þessum fyrirlestri mínum á þessum fundi hvernig það er gert og líka með skírskotun til annarra stefnumótunar sveitarfélagsins sem er nú töluverð, framtíðarsýnar, áherslna, gildna og svo framvegis og hvernig þetta allt saman harmónera saman og hvernig verður síðan til drög að umhverfisstefnu sem tekur mið af þessu tiltekna heimsmarkmiðum og sérstaklega með heimsmarkmið nr. 11 að leiðarljósi. Þetta var nú svona innihald fyrirlestursins en það vill nú svo til að hann var líka sýndur beint og það er líka til upptaka inn á vef sambandsins eins og held ég öllum svona ráðstefnum sem að sambandi heldur. Þannig að ég held að vera fljótlegra fyrir ykkur og skilvirkara að horfa á upptökuna og sjá hvað bæjarstjóri hafði þar fram að færa en stórum dráttum var það þetta. Þannig að fara yfir þetta með þessum hætti. Ég reyndar komin þá líka að það eru ýmsar aðrar stefnu mótanir bæði í gangi og yfirvofandi og ég sagði það þó að það hefði svo sem ekki verið teknilega sérstakar ákvarðanir um það var í mín skoðun að það ætti að hafa heimsmarkmiðin leiðarljósi hvað slíkar vinnu varðaði og nefndi sérstaklega fyrirhugað á endurskoðun á skólastefnun okkar því að það er nú beinlínis bara eitt heimsmarkmið sem skírskotar beint í menntun fyrir alla. Heimsmarkmið nr. 4 heitir menntun fyrir alla og fleiri markmið eru með ákveðna skírskotun varðandi fræðslumál og menntamál og forsætisráðherra gerði þetta tiltekna það sérstaklega sínu að vakti athygli á því í sínu inngangserindi á þessum fundi að þessari ráðstefnu og líka er fyrirhugað að gera hér lýðheilsu og forvarnastefnu og ég er alveg klár á því að heimsmarkmiðin þar eiga örugglega skírskotin inn í eitthvað sem þar gæti staðið og svo eru aðra stefnumótanir í gangi eins og stefnumótun í menningarmálum, stefnumótun í málum eldri borgara, þannig að allt þetta örugglega hlutir sem að við getum nýtt okkur heimsmarkmiðin til þess að bæta og gera svona stefnur og kannski aðgerðaráætlun tölvur þeirra bæði svona það sé aðgengilegri. Þannig að farið endilega inn á samband.is og þar er þetta horfa á upptöku af þessum fundi. Ég vona að bæjarstjórinn hafi verið Mosfellsbæ til sóma þegar hann talaði hann í cirka 25 mínútur. Hvað var það síðan Social Progress Index eða vísitölu félagslegra framfara, það er hárrétt að það var hluti af umræðinu fjárhagsáætlun, tillögu slíkt og það hefði kannski ekki endilega passað inn í það tilteknu umræðefni en því að vísa til forstöðumanns þjónustu- og samskiptadeildar til skoðunar og hann hefur verið að því og reyndar hefur nú tekið eitthvað þátt í því með honum. Við erum meðal annars fengið að fund okkar forsvarsmenn eða utanumhaldara þetta tiltekna mál og farið á fund hjá bæjarstjóra og bæjarritara í Kópavogi einmitt til þess að kynna okkur hvernig Kópavogur er að vinna með þetta. Það er mín skoðun að það sé bæði kostur og gallar við þessa hugmyndafræði en ég er ekkert hvorki að lasta eða draga úr því en það er væntanlegt minnisblað frá forstöðumanni þjónustu- og samskiptadeildar inn í bæjarráð vegna þetta tiltekna verkefni sem var valið þar sem hann svona mun fara yfir
þetta og svona kost og galla þess að hafa þetta sem hluta þessari innleiðingu heimsmarkmiða hjá Mosfellsbæ. Því að við höfum komið líka fram á þessum fund og þið getur örugglega séð það eftir horfið á fyrirlestra og líka fyrirlestur frá bæjarritara Kópavogs heimsmarkmiðin og innleiðinguna þar, að það er svona blæbrigða munur og held að það sé kannski veikt orð hvernig Kópavogur að standa að þessu og hvernig Mosfellsbær að standa að þessu. Ég er ekkert að segja og ég er ekkert að leggja einhvern á það hvort aðferðin er betri. Við erum svona meira að horfa í þetta inn í okkar stefnumótun, öllum okkar stefnum. Þeir eru meira að mynda svona sem inn í heildarstefnu sveitarfélagsins. Við horfum meira á þetta inn í einstökum stefnum viðkomandi málaflokka. En þannig að það eru svona kostur og gallar við þetta, en það er væntanlegt svar eða minnisblað frá forstöðumanni þjónustu og skemmtideildar inn í bæjarráð, það sem hann svona fer yfir það vinnu, það skoðun sem hefur átt sér stað varðandi Social Progress Index eða vísitölu félagslega framfara. Já, Lóisa, þú varst búin að beðja orðið aftur, gjörðu svo vel. Já. Ég þakka bæjarstjóra fyrir svörin. Það sem að mig langaði að biðja eða leggja til er að mér finnst mjög gott að heyra að það sé verið að vinna eða hafa heimsmarkmiðin í huga í allri stefnumótun hérna. Og heimsmarkmiðin eru mjög metnaðargjörn markmið fyrir alla veröldina að ná, en þetta er líka bara svona ákveðin skynsemi, hafandi það í huga að mannkynið er á síðustu 50 árum búin að nýta þessa jörð okkar jafn mikið og mannkyn hafi bara eitt fram að því samtals. Þannig að við þurfum sjálfsögðu bara að nota þessa skynsemi inn í allt, og þetta er eitt mælitæki, og Social Progress Index eða þessi vísitala er náttúrulega bara verkfæri, sem að eitt af verkfærunum sem að hægt er að nota þess að sjá hvort að maður sé að ná þessum markmiðum. En það sem að mér langa að biðja ef maður getur sagt það sem svo að leggja það til, að það sé, þetta sé tekið saman einhvers staðar. Þannig að þetta sé ekki svona bara inn á hverju sviði og óljóst, heldur er bara hægt að setja það myndrænt upp fyrir alla bæjarbúa að sjá að við erum, í þessu markmiði erum við að gera svona, hvernig sem það má vera, en að draga það myndrænt fram, líka fyrir bara, okkur bæjarfulltrúana, til þess að við vitum hvað það er. Þú segir stefnumótun, jú, ég meina, það er unni hérna í alls konar stefnumótun, og það er inn í þeirri stefnumótun geta verið umhverfissjónarmið, það eru fjárhagsleg sjónarmið, velferðarsjónarmið, hvað það nú er, og þetta er allt saman hluti af stefnumótunni. En hvar er heimsmarkmiðið? Ef við gerum það svoleiðis, þannig verður það meðvitað, það sem við erum að reyna að stefna af. Þannig að, já, takk fyrir það. Hafsteinn, gjörðu svo vel. Forseti, þegar að kemur að heimsmarkmiðunum þá voru þau ansi mörg. 17. Já, en undir markmiðin eru 269. Nokkuð mörg. Og sem dæmi þá verður Danmörk tekið, held ég, 15 af þessum undirmarkmiðum og skilgreint þau sem forgangsmarkmið. Og það er mikilvægt í vinnu sem þessari að ætla ekki að líta á all 269 markmiðin, undirmarkmiðin eða hvað eru mörg, sem forgangsmarkmið, heldur að taka einhverjir þeirra út fyrir sviga og skilgreina sem forgangsmarkmið, þannig að við sjáum einhvern árangur og erum einhverja mælikvarða á hvaða vegferð við erum. Við getum verið að sinna öðrum markmiðum. Það er ekki þar með sagt að það ýta þeim til hliðar, en að skilgreina einhver þeirra sem forgangsmarkmið og þar verði settir upp mælikvarðar og þannig að sjáist á hvaða vegferð við erum. Annars erum við að dreifa áherslunum
út víðan völl og skilar okkur ekki eitt né neitt að þannig laga séð. Það allavega mjög dýrt að ætla að fara að setja upp mælikvarða fyrir 269 verkefni. Það svona, ég ekki að segja hvað þið eru mörg, en við þurfum að velja einhver sem áherslan verður á og það verður aðaláherslan, en síðan hægt að hafa all hinn til hliðsjónar við gerð einstakra stefna og í vinnu fyrir bæinn, en höfum þetta í huga. Kolbrún, þú næst á valdarskrá, gjör svo vel. Já, forseti, ég kem hérna upp undir sama máli, heimsmarkmiðin. Þetta eru gríðarlega mikilvæg markmið, en ég ætlaði einmitt bara að rauninni að segja það sem Hafsteinn Pálsson, bæjarfulltrúi, var að segja einmitt þetta að við eigum og ríkisstjórn Íslands búin að setja sér markmið hvað varðar heimsmarkmiði. Þar á að leggja áherslu sem fyrir okkur Íslendinga. Og við gerum það sama hér í Mosfellsbæ, við skilgreinum okkar markmið og höfum gert það í okkar þessari nýju stefnu sem er búið að vinna að og var endurskoðuð 2017. Og þannig að þar erum við að fókusera á ákveðin markmið varðandi þessa félagslegu mælikvarða, varðandi menntunina. Þetta er náttúrulega svo gríðarlega vítt og auðvitað að fagna þessu og þetta er mikilvægt fyrir allan heiminn að fókusera á. Ég meina það er hreint vatn og olían og allt þetta sem þurfum að huga að, en svo þurfum við líka bara að hugsa hér í bæ. Hvað ætlum við að gera til að ná okkar markmiðum? Og við erum ekki að, ég líti ekki svo á að við erum bara að fara að tikka í boxin. Við ætlum raunverulega að horfa í það sem við viljum gera vel hér í þessu sveitarfélagi. Og það held ég að hafi komið fram í máli bæjarstjóra á þessari kynningu sem haldin var á sambandinu. Takk fyrir, það var ekki annað fyrsti. Já, mér langar aðeins að taka til máls þetta 7. mál á fundi bæjarráðs á 7. bæjarráðs 7. febrúar, heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna. Það kom bréf úr Reykjavík og það var forsætisráð Íslands, það er ekki tilviljun, þetta er vistað hjá forsætisráðinu. Þetta er svo víðtækt, þetta er ekki bara umhverfismál, bara menntamál. Þess vegna er þetta þar, þetta snertir bara allt okkar líf, stórt og smátt. Og það er gaman að hugsa tilbaka þannig lagað að það er ekki algjör tilviljun að það var beðið framlag fyrirlestur frá umfjöllun og Mosfellsbænum. Það hófst eiginlega hérna á síðasta kjörtímabili, þá var farið að tala þetta, en lítil hreyfing á þessu. Og við héldum hérna opinn fund sem var bara mjög skemmtilegur og fjölmennur og þar kom Andri Starr Magnússon rithöfundur og Lúðvík Gústafsson sem var einmitt að vinna að umhverfismálum fyrir Samband íslenskra sveitarfélaga sem hélt þessa ráðstefnu. Svo komum við hérna, ég gat til miður ekki setja allir þessar ráðstefnu, þetta var á síðastlega föstudaginn sem Haraldur talaði í og það var fólk allsstaðar á landinu. Það var alveg sneisafullur salur niður á Grand Hotel. Mikill stemning og þetta er sem sagt alveg ljóst að þetta er allsstaðar að fara að taka á þessu mismandi ákomið og hérna eitt markmið er að vinna saman sko. Því að þannig að við séum ekki öll að finna hjólið í öllum sveitarfélögum og þetta sveitarfélag, þetta snertir okkur öllu, svo náttúrulega líka horfir hvers sveitarfélag og hvernig getur það tekið til í sínum garði þannig að þetta sé ekki bara eitthvað hérna svona einhver slagorð eða þannig. Þetta hefur síðan verið núna á undir lok síðasta kjörtímabils hóft hérna að vinna við umhverfisstefnu, endurskoðun umhverfisstefnu Mosfellsbæjar. Og hérna þá var einmitt haldið áfram að taka mið af umhverfis heimsmarkmiðunum, þessum táknum sem eru náttúrulega orðin alþjóðleg. Og síðan tók ný bæjarstjórn, ný nefnd við. Og fannst það gott að þetta færi það 2 nefndir sem koma að þessu og hún hefur verið mjög duglegt núna bara hérna frá því í vor að vinna að þessu. Það hefur verið haldin vinnufundir sérstaklega þetta, það er komið ráðgjaf að þessu máli og það er alltaf verið að horfa til heimsmarkmiðina. Áður fyrir var það staðardagskrá 21 en nú er það heimsmarkmiðin og
Það er svona að fara að sjá til lands, ég get alveg upplýst fundarmennu það, sjá til lands með að klára þessu umhverfisstefnu, auðvitað kemur hann þá til umfjöllunar hér í bæjarráði og bæjarstjórn. Svoleiðis er hínu háttar. Þetta var mikið hugur í fólki og fólk, eins og ég sagði á alls staðar af landinu til þess að kom þarna saman á föstudaginn. En við ræðum með þá 7. mál og það er ennþá til umfjöllunar, ef einhver vill ræða það. Heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna. Stefán Ómar. Forseti ágætu bæjarfulltrúar. Já, ég tek undir eiginlega bara flesta því sem hefur komið hérna fram. Ég held að sé afar mikilvægt að við tökum þetta föstum tökum og eins og forseti nefndi hérna áðan að það er kannski ekki tilviljun að þetta heimsmarkmiðin eru vistuð í forsætisráðuneytinu vegna þess að þetta fer út allt, í alla króka og kima og kemur allstaðar við sögu. Þannig að það er ekki fagráðuneytin sem fengu þetta heldur samræmingarráðuneytið sem er bara vel. Ég held að við séum alveg réttir í braut og það var nefnt hérna áðan með umhverfisnefndina, ég fylgst með því einmitt að hún hefur verið að taka þetta núna á vinnufundum, svona bara föstum tökum svolítið og það verður mjög gaman að sjá hvað kemur út úr því og ég held líka að sko, við gleipum ekki allan fílinn í einum bita, við þurfum að afmarka okkur einhvers staðar og tek alveg heilshugar undir það að við þurfum að vinna þannig. En ég held að væri samt gott að við reyndum að búa til reglur þannig að við sjáum til dæmis á einhverjum einum stað að það er umhverfisnefndin sem er að vinna og hvað hún er að vinna og svo fleiri nefndir. Þannig að við getum svona svolítið eiginlega búið þessu sess og ég velti líka fyrir mér hvort að við ættum að efna til svona íbúafundar heimsmarkmiðin. Við gerðum það menningarmálunum daginn og var bara ágætis þáttaka og ég held að við bara hjálpa okkur og fært okkur fram í byrjunar umræðu og skoðun á þeim málum og ég held að við getum kannski gert það sama með heimsmarkmiðin, tekið íbúafund og hlerað og hlustað hvar áherslurnar liggja hjá íbúunum okkar og þá í framhaldi notað niðurstöðu þess fundar til þess að afmarka okkur og til þess að afmarka okkur þannig við ráðast ekki fílinn í einu vettvangi. Þetta var svona kannski það sem ég vildi leggja inn í þessa umræðu. Takk. Já, fleiri sem vilja taka til máls þennan lið og þá erum við að lokið aðeins að hugsa þessa hugmynd sem kom þetta fram að vísa þessum nefndir sem annars í raunum hérna áðan. Tiltekna bréfi. Það var þessu tiltekna bréfi. Já, tiltekna bréfi. Ég er svona bara ráðfær með við fundin ef það samþykkja það hér. Það verði gert eða hvernig virkar það? Ég er ekki á móti því. Já, en er það rétt að við samþykkjum það formlega sem sagt? Fundurinn er búinn. Þessi fundur er búinn. Þessi fundur er búinn? Nei, þetta bréf forsætisráðuneytis til umræðu í öllum nefndum. Bréfið er náttúrulega kynning á fundinum. Nei, þetta bréf er ekki bara það. Það var að lesa bréfið betur. Ég er búin að lesa bréfið annars mjög vel. En það hugmyndin væri þá að vísa eða senda bréfið sem var svona kristallar þetta mál í alla nefndir bæris. Er það ekki hugmyndin? Jú. Já, við þá væntanlega greiða bara atkvæði það og þá var það samþykkt bærisstjórn. Er það ekki rétt svona fundarstjórn frá ég? Það var til kynningar, sko. Til kynningar, já. Já, þeir sem eru samþykkt í því þá verður bara rétt upp hönd. Það er samþykkt og það er það bókað að þetta ágæta bréf frá forsætisráðherra fari þá í allar nefndir bæjarins. Nú, þá höldum við áfram með þess að fundargerð. Það er bara 2 mál en já, það hefur verið aðeins undan koppulega. Ég ætla bara að heimsmarka Nú, fyrir ég, já. Hérna, koppulega. Nei, alltaf búið. Já, dröðum tilbaka, ok. Þá er það... Ætla ekki nefndur að vita. Það er mál 1.8. 1.8. Afgreiðsla af láni upp á 500 milljónir. Undirritaður, eða þá sem hér stendur, hann greiddi atkvæði gegn fjárhagsáætlun bæjarins fyrir áramót og satt hjá undir þessari afgreiðslu á 500 milljón króna, eða hálfra milljarða króna láni sem á að endurfjármagna önnur væntanlega dýrari lán. Hér rétt fyrir þennan fund var
golfklúbbur Mosfellsbæjar að fjalla sín fjármál og mér skilst að fjárhæðin sem þar var til umræðu, bæði núverandi skuldir og framtíðar uppgreiðslur á ýmsum málum og jafnvel hugmyndir upp það að jafnvel að kaupa klúbbhúsið og alls kyns annars slíkar hugmyndir eru svipað á þessi fjárhæð sem stendur hérna upp á 500 milljón. Og það ekkert skrítið að maður sitji hjá í svona málu á þessum bæ þegar á stöðugt að fara að greiða upp hluti sem ekki kjarnastarfsemi bæjarins. Ég var að tala fjálglega heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna í síðasta dagskrárlið. Það er vellíðan. Það er vellíðan barna. Og það er vellíðan annar staðar heldur endilega í golfklúbbi Mosfellsbæjar. Og þetta lán gat ég ekki afgreitt með góðri samvisku. Sérstaklega það undirstrikað þegar svona mál bera upp á borðum bæjarráðs og bæjarstjórnar sem varðar þau mál sem við munum ræða hérna eftir. Það er skýring mín á því að ég sit hjá undir slíku afgreiðslu, lána, þó að það vissulega fari í skólamannvirki eins og ágætt eru hér í bænum, eins og Helgafellsskóla, og uppgreiðslu annarra lána, og jafnvel yfirdráttar einhvers staðar út í bæ, eða annarra skammtíma skulda. En við verðum að líta á þessi fjármál í heildarsamhengi, og það er ekkert grín að taka slík lán. Það er árétta það að ég satt hjá afgreiðslu þessa máls og óskaði eftir þetta við greitt sérstaklega atkvæði þennan lið í dagskránni. Já, Haraldur, þú með málið. Gjörðu svo vel. Forseti, ég vildi fá að taka til máls undir þessum áttundalið í þessari ágætu fundargerð þar sem að orðið áskiptir heimild til þess að fara eftir fjárhagsáætlun fjármögnun bæjarins í tilefni af þessari ræðu bæjarfulltrúa Miðflokksins. Þá vil ég bara geta þess að í fjárhagsáætlun bæjarins gert ráð fyrir því að bæjarinn taki 1500 milljónir að láni. Þær 1500 milljónir verið notaðar annars vegar til afborganra til lána og sem og að standa undir þeim miklu fjárfestingum sem að bæjarinn stendur í þessar mundir og ber þar hæst Helgafellsskóli sem að stendur núna í 2 milljóna kostnaði og svo íþróttahúsið eða knatthúsið sem hefur verið að reisa niður á Varmá sem að kosta 600 milljónir. En samkvæmt fjárhagsáætlun bæjarins gert ráð fyrir 1800 milljón króna fjárfestingum á árinu 2019. Þannig að í raun og veru þessi lántaka var hluti af því sem afgreitt var þegar fjárhagsáætlunin var afgreitt. Það er öllum frjálst að greiða atkvæði gegn eða sitja hjá eða greiða atkvæði með svona hlutum en ég veit svo sem ekki hvernig þá Miðflokkurinn hugsa sér að fjármagna framkvæmdir bæjarins. Þarna lán sem er á sögulega lágum vöxtum. Það sé 2,45% pluss verðtrygging. Það er lægsti vaxtaprósenta, lægsti fjármagnskostnaður sem bærinn hefur nokkurn tímann þurft að borga og þannig að það er mínum huga liggur nú alveg hlutarins eðli að taka þessa fjárhæð að láni á þessum kjörum. Bærinn mun þurfa að taka fleiri lán á þessu ári eins og fram kom í fjárhagsáætlun þá er gert ráð fyrir 1,5 milljarði eða 1500 milljónum eða 1500 milljónum því að bæjarfulltrúi vildi tala í slíkum tölum. Það er ekkert endilega víst að það þurfi allt þetta fjármagn. Það fer svolítið eftir í hvernig reksturinn gengur fyrir að til að mynda þurftu ekki að nýta þá heimild sem var í fjárhagsáætlun til lántöku vegna þess að rekstur bæjarfélags gekk bara betur heldur áætlanir gerðu ráð fyrir. En ég vildi nú bara ítreka það og koma því hér á framfæri að hér að ræða sögulega lága vexti og það er náttúrulega meðal annars snýr að því að lánveitendur treysta Mosfellsbæ við sínu fé. Fleiri sem vilja ræða þetta mál, Sjöld Óskar, gjörðu svo vel. Forseti,
vissulega þetta lágir vextir. Það er almennt lægra vextir í landinu. Það er vegna þess að stýritæki Seðlabankans hafa virkað undanfarin ár. En þetta er verðtryggð lán. Og ég vil binda það að ef við erum með verðtryggð lán og koma verkföll og verðbólga, hugsanlega við fylgjandi kaupmáttarbreytingum sem geta verið áframhaldandi og svo hugsanlega verðbólgu vegna of mikillar launahækkana. En ég satt hjá. Ég hleypti máluna áfram. Sjálfsagt mál. En hvers vegna situr maður hjá? Maður situr hjá svo að kjósendur geta átt að segja á því að það er fleira undir þessum steini. Eins og máli sem ég nefndi hérna á. Og fjölmörg önnur. Og þarna skiptir máli að fjármögnun sem þessi er fyrir allt bæjarfélagið. Og fjármagnið fer á marga staði. Og það er pólitísk ákvörðun hvert fjármagnið fer. Margt er lögbundið, en í þessu er þetta mikið pólitísk ákvörðun hvort það eigi að byggja íþróttahús eða ekki. Eða kaupa golfskála tilbaka eða ekki. Eða setja meiri fjármagn í skálatún eða ekki. Eða að endurbyggja varmáskóla eða ekki. Allt er þetta pólitíska ákvarðanir. Og með þessu fé sem tekið á láni eru að taka lán með veði í tekjustreymi skattgreiðenda. Það tekið lán í tekjustreyminu, það er bara skilyrði í lánasamningum. Það tekið lán í útsvarsgreiðslunum, eða veð, meina ég. Láni byggist á því og það er grunnforsenda. Það er lánasjóður sveitarfélaganna er annars vegar fyrir lánveiting. Það er ekkert skrítið ef að þetta eru nánast í tryggðar, ríkistryggðar greiðslu því að maður mann þegar erfiðlega gekk hjá Reykjanesbæ þá sagði lögmaður Samtaka íslenskra sveitarfélaga að sveitarfélög fari ekki í gjaldþrot. Og það er ekkert óeðlilegt að slíkir aðilar sem eiga alltaf undir ríkið kemur og hleypur undir þegar erfitt er að þá veit lánasjóðurinn að þetta er nánast í áhættulaus vextir vegna þess að þetta er vel tryggt. En ég árétti það þó að bænum sé treyst fyrir láni af þessu tagi þá er það vegna þess að það er tryggt á ríkissjóði ef allt fer til fjanda. Það er bara þannig. Og við sjáum það bara frá jöfnunarsjóði hvað mikið fjármuni streyma núna og síðustu ár í sum sveitarfélög en önnur. Út af málum varða alvarlegar og illa ígrundaðar ákvarðanir. Það er ekkert búið í svona málum. Þetta getur allt komið aftur. Og ég segi forgangsröðun með slíka peninga þegar teknir af láni. Og það er því að sitja hjá, er því að hleypa málinu áfram með mínu atkvæði eða atkvæðaleysi að veita því ekki brautargengi nema með hjásetu. Það þýðir það að ég er ósáttur við fjármálastjórn bæjarins. Og það kemur í ljós að ég man ekki eftir því umræðum fjárhagsáætlun að málið til golfklúbbsins hafi komið upp. Þetta sem er núna í umræðu. En ég bara bendi skattgreiðendum á það og öðrum hérna í salnum og þeir sem eru að hlusta hér í netheimum að þessi fjárhæð sem tekið var á láni og er undir þessum dagskrárlið hljóðar ekkert ósvipað á þau tölur sem ég var að heyra í dag að heildarstaða golfklúbbsins væri. Ef allt er tekið með. Og mér finnst það bara ábyrgðarhluti, það er mín og annarra, að láta fólk vita af þessu. Hvaða fjárhæðir að ræða. Þannig að ég satt hjá, ekki af því að mér er illa við framkvæmdir skólabyggingar, ekki af því að mér er ekki annt sveitarfélagi. Heldur einmitt, ég er að benda á það að þetta eru háa fjárhæðir og það er illa að fara með þær í bæinn.
og það að reka sig aftur og aftur. Þó að bærinn sé að skattleggja þetta fólk með frekar háum hætti síðustu ár, þó að hefur eitthvað lækkað fasteignagjöldin og þá hefur þetta verið í toppi nokkuð lengi, þó að það hafi lækkað síðustu ári. En það breytir því ekki. Við ætlumst til þess að nýting fjármunanna sé betur en hún hefur verið. Þið eru með skattaheimildir, þið eru með skattavald. Og ég segi bara enn og aftur, íhugðu vel hvað er gert við þessa fjármuni og ég vildi benda á það að þarna satt ég hjá en ég gæti ekki atkvæða á móti. Haraldur hefur bumorð, gjörðu vel. Ég svo sem ekki bara er ástæða til þess að vera í lengi umræðan þetta tiltekna mál. Ég bara átta mig voðalega illa á málflutningunum svona yfirleitt. En bara því ég gleymdi því hérna áðan, þegar ég kom hérna í fyrraskipti, þá var ástæðan fyrir ég baði orðið aftur. Bara því að hér er nefnd í tengslu við þessa lántöku sem er í hluti af fjármögnun bæjarsjóðs í gegnum fjárhagsáætlun tiltekið íþróttafélagi í bænum. Ég vil bara segja að mér finnst það ósmekklegt. Þessi lántaka kemur þessu íþróttafélagi bara ekkert við. Ekki nokkuð skapaðan hlut, ekki öðruvísi en það. Að í fjárhagsáætlun bæjarins er gert ráð fyrir fjármunum til þess íþróttafélags, bæði í formi þáttöku í byggingu íþróttamannvirkja sem og styrkja til barna- og unglingastarfs þess félags. Og þannig að það er hluti af bæði fjárfestingaráætlun bæjarins sem og rekstraráætlun bæjarins. En mér finnst þetta ósmekklegt, mér finnst þetta svona og bara kemur þessu máli bara ekkert við. Og ef ég væri í stjórn þess félags þá myndi mér þykja það miður að svona væri talað íþróttafélög í tengslu við svona hluti sem eru algjörlega óviðkomandi. Þeirra með ámæli. Það var engin ámæli þessu. Forseti, það var engin ámæli þessu. Ég tel ekki að það verið borin ámæli, það vísu að bæjarfundur og Haraldur. Já, hann var að segja að þetta voru ósmekklegt og mér finnst það, ég vil fá svara því. Það er örstudd svar þá, bara þetta sem þú nefndir hér, örstudd. Að bæjarstjóri tala það sé ósmekklegt að tala fjármál bæjarins er alveg nýtt fyrir mér. Ég árétta það að ég er að geta meðferð á fjármálum og forgangsröðun, ekkert annað. Nú, þetta mál sem er númer 8 er enn til umræðu, ef einhverju vilja ræða það frekar. Svo er ekki við greiðum sérstaklega atkvæði það á eftir, það er óskað eftir því. En þarna erum við búin að ræða 3 mál, það voru 9 mál á þessum fundi, 7. febrúar í bæjarráði. Eitthvað sem er... Ertu komin í næsta bæjarráð? Nei. Það er 7. febrúar, fundur númer 1385, orðið laust öll mál nema 4, 7 og 8. Sveinn Óskar, þú beðin orðið ekki svo vel. Forseti, það er 9. mál á dagskrá hérna sem varðar áform varðandi samningu Kolku og Þorpu. Við fengum mjög góða kynningu í bæjarráði frá fulltrúum Þorpu og það er óhætt að segja að þetta er virkilega áhugavert verkefni að þessi sameining eigi sér stað. Það er greinilega ekki bara fjárhagslegur ávinningur heldur líka áhættustigið minnkar í heildarekstrinum. Það er hægt að sinna brennslu á 2 stöðum og hugsanlega í framtíðinni að nýta þetta á víxl. Það er brennsla á Suðurnesjum og hægt að nýta það strax og svo þegar kemur brennsla eða önnur úrvinnsla hér þá er hægt að nýta þetta og stýra áhættunni með reksturinn. Nú, einhverja fréttir hef ég heyrt brennsluna frá Reykjanesbæ þar sem hefur verið talað reyndar það að það er svona, hvað ég segja, fréttaefni sem sást að sem væri
ekki alveg sáttu við það að verið að brenna sorpi Reykvíkinga á Suðurnesjum. En það verður að leysa svona mál til lengri tíma. Ég er sammála því og sammála stjórn Sorpu og forstjóra og fulltrúum þeirra sem komu hérna áður á fund. En mér sýnist að þetta sé mjög gott mál. Þetta hagræðir í rekstri, þetta er samlegðaráhrifin jákvæð og ég er virkilega ánægður með þessa kynningu sem við fengum og er mjög þetta verkefni. Þeirra manndagskrá Hafsteinn næstur. Málið ber þennan titil viðræður Korku og Sorpu hugsanlega sameiningu. Forseti, sem fyrrverandi stjórnarmaður í Sorpu þá vil ég bara fagna því að þetta sé komið á þennan rekspöl og að þetta verði og þetta er mikil tækifæri sem felast í því að þetta verði að veruleika en harma það á sama tíma að það skulle ekki hafa gengið upp samstarfið við Sunnlendingana og þarna eru tækifæri og það þarf að fara að horfa á þetta mun heildstæðara heldur en gert hefur verið í úrlausnir í þessu málum okkar og sem að hefur verið samkvæmt þeirri stefnumótun sem er búið að vera að vinna eftir núna árum saman og þetta er fagnaðarefni að þetta skulle vera á þessari leið. Haraldur, gjör svo vel. Við erum bara nýjunda mál viðræður Korku og Sorpu hugsanlega sameiningu. Ég vildi bara sketta ákveðins misskilnings hjá bæjarfulltrúa Miðflokksins varðandi brennslumálin, sko. Það er engin áform það og engar ákvörðun teknar það að reisa sorpbrennslu hér á þessu svæði. Það hefur tekin ákvörðun það að reisa og í byggingu gas- og jarðgerðarstöð. Það er hins vegar, það er sorpbrennsla á Suðurnesjunum undir handajaðri Korku og það er heimildir bæði skipulagslega og starfsleyfislega til þess að stækka þá sorpbrennslu helming. Gerir ráð fyrir að misskilningur liggi þar. Þannig að það er engin áform eru uppi hvorki hér á höfuðborgarsvæðinu né annars staðar að reisa sorpbrennslu. En ástæðan fyrir því ég nefni þetta er vegna þess að þetta á nú alls saman held ég upphaf sitt í eigendasamkomulagi sem var gert árið 2013 sem að Mosfellsbær hafði nú reyndar frumkvæði af og gert vegna sífelldra ábendinga og kvartana hér ástandið í Álfsnesi þegar tekin var ákvörðun það að reisa gas- og jarðgerðarstöð og að líka sett var fram stefnumörkun það samvinnu og sameiningu sorpsvæða hér á suðvesturhorninu, Suðurlands, Vesturlands, höfuðborgarsvæðisins og Suðurnesja og þá var horft til þess að höfuðborgarsvæði geti lagt inn í þetta gas- og jarðgerðarstöð, Vesturland og Suðurland, urðunarstaði fyrir óvirkan úrgang og Suðurnes sorpbrennsluna. Og ef einhverju Suðurnesjamenn hafa áhyggjur af því að það sé verið að brenna rusl frá höfuðborgarsvæðinu sem örugglega verður ef þetta verður með þeim hætti, þá get ég alveg huggað á með því að í staðinn verður allur lífrænn úrgangur af Suðurnesjunum fluttur í gas- og jarðgerðarstöð og ég sé hallir dálítið á þegar það varðar. En þannig er einmitt hugsunin í þessu og þessar stefnumörkun að það sé verið að nýta hagkvæmni þessara svæða og hagkvæmni þeirra innviða og þeirra sem á hverjum stað til þess bæði að gera þetta ódýrar en fyrst og fremst til þess að vera með meðhöndlun úrgangs sem er sómir að samkvæmt þeim ákvörðunum sem verður teknar stefnumörkun og það varðar. Hafsteinn við morðið, svo Sveinn Óskar. Forseti, það er að vísu brennsla sem fer fram í Álfsnesi og kannski er ástæði fyrir þessu misskilningi og það er náttúrulega verið að brenna það gas sem ekki fæst að markaðssetja og er því ekki selt og þannig að það kannski er það sem er að ræða en það er unnið að því stöðugt að fá heimildir til þess að vinna að sölu metansins, þannig að það þurfi ekki að brenna því en það verður vonandi að það þurfi ekki að stækka brennarann mikið. Sveinn Óskar, gjörðu svo vel.
Forseti, ég þakka Hafstein að taka mig ómakið. Þetta var akkurat það sem ég átti við, að forstjórinn ræddi þetta sérstaklega á þessum fundi og leitt að bæjarstjórinn hafi misskilið það ef ekki heyrt hvað forstjórinn sagði. En það er einfaldlega þannig að það hann nefndi það líka að það er bara sumt sem þarf að brenna og þetta, hann ræddi það sérstaklega að það skipti máli að geta þá gert við hinn ofnin á meðan þetta er svona, vegna þess að ruslið er bara að aukast. Og við þurfum meira af stöðum meðal annars til að leysa mál sem Sunnlendingar höfnuðu. Það er óvirki úrgangurinn. En enn og aftur þá bara finnst mér málefnið brýnt og áhugavert. Takk. Kolbrún, þú ert með orðið, gjörðu sæl. Já, forseti, nú ætla ég að fá að tjá mig þetta sammála því ég sit nú í stjórn Sorpu. Nú margir búin að tjá sig hérna sem að kannski ekki með, kannski með allara öruggustu heimildir, heyrist mér, einhverjir sem ekki hafa það. Það er engin brennsla að fara í gang hér á okkar svæði. Að sjálfsögðu verður nýtt etangasið, það sem Hafsteinn Pálsson nefndi áðan, en að sé að fara einhver brennsla og einhver urðun varðandi hér á okkar svæði er bara ekki rétt. Brennslan verður á Suðurnesjunum, gas- og jarðgerastöðin fer í gang hérna á Álfsnesi. Það sem við erum úrgangur þar er þetta metangas sem við vitum ekki ennþá hvað verður og hvað við gerum við það. Hafsteinn hefur ákveðna skoðun því enda hefur hann mikla þekkingu á þessu máli, treystum til þess. Síðan er þetta með að finna urðunarstaði fyrir óvirkan úrgang. Þetta eru svona 3 póstar. Það er lífræna, það er brennslan og það er síðan óvirkur úrgangur. Við okkur er að takast að loka hringnum leið og við fáum landsvæði sem er náttúrulega stóra vandamáli í dag er það að Suðurlandi skildi rauninni bregðast svona við eftir kosningar að við varum bara komin á 0 punkt þar eftir miklar viðræður. Þannig að brennslan verður allir líkindum þá ef allt verður samþykkt, Suður með sjó, gas- og jarðgerastöðin hér að taka á móti lífrænu og við vonandi bara leysum hitt sem fyrst og það er náttúrulega stóra verkefnið er að finna urðunarstað og ég held að það sé ekkert eitthvað sem við sem stjórn Sorpu getum barið hausnum ekki lengur við bara höfðinu við steinin hvað það varðar. Nú verður bara þetta fara þá í einhvern starra samhengi til að finna einhvern starri umræðahóp til að finna lausnina á því máli. Því það finnst mér vera alvarlegasta staðan af öllu, það er að finna stað til að urða óvirkan úrgang. Hitt er alltaf að lenda, að mér sýnist. En hver dagur telur, þetta er viðkvæmt mál og mér finnst mjög mikilvægt í svona viðkvæmu máli að íbúa fái rétt skilaboð og svona réttar upplýsingar það hver staðan er á málinu. Takk fyrir. Það er ekki hvart þessi frekar hljóðs þetta mál. Orðið þá hlustum fundargerðina. Ef svo er ekki þá förum við að ganga til atkvæða og getum bæjarfulltrúar. Greiðum atkvæða, rétt að greiða þá sérstaklega óska eftir því að greiða sérstaklega atkvæði 8. mál sem ber titill til fjármögnun samkvæmt fjárhagsáætlun 2019. Við greiðum atkvæði núna bara það mál, þeir sem samþykkja það mál eins og það fundargerðin ber með sér. Það er 8 atkvæði, einhver á móti. Það er 8 atkvæði og 1 situr hjá. Þá greiðum við atkvæði allir málin eins og einstök mál bara með sér og þeir sem samþykkja hana eins og einstök mál bera með sér. Það er Óskar, greiðið það atkvæði með áttökju. Það er 9 atkvæði. Gott og vel, þá vorum við búin með fundargerð bæjarráðs hérna fyrri frá 7. febrúar. Svo leið ein vika og þá kom aftur bæjarráðsfundur og það var 14. febrúar. Og þar voru líka 9 mál á dagskrá og Anna Sigríður hefði beðmálið. Gjörðu svo vel. Forseti, ég er komin hér upp til að ráða, helst til að ráða, en til að ræða mál nr. 4, Okkar Mósson heitir það.
og á þessum bæjarráðsfundi þá komu forstöðumaður þjónustu og samskiptadeildar og verkefnastjóri skjalamála og ráðum þjónustu og þeir kynntu minnisblað þar sem var farið yfir áætlun framkvæmd okkar Mosó að þessu sinni. Og ég nú sérstök áhugakona verkefni okkar Mosó enda flutti Samfylkingin upphaflegu tillögunum að Mosfellsbær færi í slíkt verkefni sem samþykkt var samhljóða og að ég held að miklum áhuga af allri bæjarstjórn. Okkar Mosó er sérstaklega áhugavert lýðræðisverkefni og það er mikilvægt að við búum því í góðan ramma og til að það fá að þroskast og dafna og taka þeim breytingum sem öllum verkefnum í raun og veru nauðsynlegt að gera í tímans rás. Verkefni átti sinn samastað hjá bæjarráði í upphafi og þegar það var keyrt í fyrsta sinn og ég held að það hefði verið alveg eðlileg ráðstöfun en síðan þá erum við búin að stofna sérstaka nefnd, svokallaða lýðræðis- og mannréttindanefnd sem samkvæmt samþykkt hefur meðal annars það hlutverk og að sinna okkar Mosó og með leyfi forseta ég fá að lesa bara smá klaus úr hvað heitir þetta? Samþykkt nefndina. Að nefndin hefur það hlutverk að gera tillögur til bæjarstjórnar ný verkefni sem stuðla að þróun og umbótum á sviði lýðræðis- og mannréttindamála. Það þurfti að laga stafsningavilla þarna. Að þróa og útfæra lýðræðisverkefnið okkar Mosó í samvinnu við starfsmenn og íbúa. Þetta kemur fram í samþykkt nefndina. Nú við kusum í þessa nefnd. Mér minnir nú hafi ekki verið fyrir í haust, það hafi ekki verið sumarkosningin, heldur hefum við kosið í haust í nefndina, minnir það. Og þess vegna verð ég bara að nefna það hér, mér finnst að skjóta þetta skökku við að þegar við erum búin að stofna nefnd sem ber ábyrgð á þessu verkefni, að þetta verkefni og í raun og veru verklýsingin þá hvernig á að standa hlutunum núna þegar að þetta fer fram, skuli vera tekin fyrir í bæjarráði og bæjarráð skuli ákveða að fara í þau verkefni sem koma fram í minnisblaðinu sem að lá fyrir fundinum. Bæjarstjórn hefur tekið ákvörðun þá fjármuni sem þetta verkefni hefur úr að spila á þessu ári. Mér minnir að séu 35 milljónir og þegar sú ákvörðun liggur fyrir þá á að treysta nefndinni til þess að hafa alla umsjón með verkefninu. Bæjarráð á ekki að mínum að taka slíkar ákvarðanir eins og þá sem að tekin var á fundinu síðasta. Þarna finnst mér vera að taka fram fyrir hendurnar á nefndinni og þessi nefnd, þetta er glæný nefnd, þetta er nefnd sem að þarf að kannski að finna fjölina sína, finna stöðu sína innan kerfisins, móta sín verkefni, sína vinnuferla og ég held að sé okkar að gæta þess að styrkja nefndarmenn og nefndinni í sínu starfi og efla eins og frekast upp. Þetta er bara sem sagt, nú veit ég að þetta minnisblaði líka fór svo inn til nefndarinnar, mér er kunnugt það var á fundi í gær minni mig og ég er ekkert að gera neina athugasemdir þetta minnisblað, en ég er bara að segja að þarna finnst mér aðeins, mér finnst þetta ekki alveg nógu vel af stað farið með þess að nefndir sem þetta er eitthvað höfuðverkefnum hennar og við erum frekar að losa heldur en að halda of miklu verkefnum hjá okkur vegna eins og ég bara endurtek, það er búið að samþykkja fjárveitingu í þetta, það er búið að setja í samþykktina að þessi nefndir ábyrgð á þessu verkefni og þar á að taka náttúrulega ákvarðanirnar. Það var svona meira athugasemd. Já, Haraldur beðinn orðið, gjörðu svo vel, Haraldur. Til að bregðast við þessu er að segja ákvæði nr. 4 okkar Mosó tek undir það með bæjarfulltrúa og Samfylkingarinnar Önnu Sigríði að þetta er gott verkefni, tókst afskaplega vel til þegar það var pröfukert í fyrsta skipti fyrir 2 árum síðan og ánægjulegt að það sé að endurtaka það. Það er örugglega ágætis pæling og ágætis ábending að bæjarráð hætti að skipta sér af þessu tiltekna verkefni og gætu ættum bara að velta því fyrir okkur þá þegar það er gert næst og að það sé með þeim hættin. En ég vil þó bara
benda á það eins og reyndar annars kom inn á. Þetta var til umfjöllunar í lýðræðis- og mannréttindanefnd í gær og með leyfi forseta langar mér að lesa upp bókun nefndarinnar. Gjörðu svo vel. Óskar Þór Þráinsson, verkefnisstjóri skjalamála og rafrænnar þjónustu, kynnti framkvæmd okkar Mosó 2019. Lýðræðis- og mannréttindanefnd fagnar þeim skrefum sem tekin hafa verið við undirbúning lýðræðisverkefnis okkar Mosó 2019 og hlakkar til að taka þátt í þróun þess. Nefndin hvetur til þess að ungmennaráð verði virkjað sérstaklega í hugmyndafasa okkar Mosó 2019. Og ég legg nú bara til að við tökum þá bara nefndinni á orðinu og felum henni í framtíðinni meiri og betra hlutverki í þessum tiltöknu verkefnum. Já, vill einhver ræða þetta mál? Settu óskar, gjörðu svo vel, mál nr. 2, okkar Mosó. Gjörðu svo vel. Forseti, ég tek undir að þetta áhugavert verkefni og hefur tekið vel. Það sem að ég hef einhver síður í huga varðandi þetta er einmitt það sem að fulltrúi Samfylkingarinnar nefndi hérna áðan það að auka þessa virkni nefnda og einnig það að þessi ákvörðunartaka og þessi samstarfsvettvangur sé ekki einungis embættismenn. Ég held að vinnuhópurinn ætti að vera skipaður fulltrúum úr pólitíkinni. Og ég held að þessi rétt að skoða það. Svo ein spurning varðandi fjárframlögin að mér skilst að hafi verið fyrst ákvarðað 25 milljónir fyrir eitt árið og nú held ég 30-35 milljónir sem á að tosast jafnvel aðeins lengra í tíma. Þannig að ég var að velta fyrir mér áformað, þetta er náttúrulega sjálfsagt í fjárhagsáætlun en ég þarf að rifja það upp en kannski við bæjarstjóri það hvort það verði annað slíkt á næsta ári. Orðið laust fjórðamál, Haraldur. Ég til við að breyta spurningu, ég er ekki alveg viss um að skilja hana en bara svona það sem sagt í fjárhagsáætlun ársins í ár gert ráð fyrir 35 milljónum í þetta verkefni. Það voru 25 milljónir þegar það var gert síðast, þannig að það verið að bæta í verkefnið. Það í minnisblaðinu tiltekið sérstaklega að það sé ekki að það sé gert ráð fyrir því að eitthvað af þessum framkvæmdum og þeim verkefnum sem að valin verða íbúunum til þess að ráðast í gæti tekst yfir á árið 2020 vegna þess að náist ekki að framkvæma þau öll árinu 2019 og við höfum gengið út frá því að þetta sé keyrt á 2 ára fresti. Það er þá ákvörðunum að breyta því eitthvað, hvort þá að lengi því að stytta. Mér finnst þetta reyndar ágætt svona og líka sko að því að það var kannski svona helsta vandamálið með framkvæmd verkefnisins síðast að það var að ná að framkvæma öll verkefnin yfir sumartímann sem þetta er svona sumarverkefni eins og þær tillögur voru og það snýrist ekki fjármagni, heldur snýrist það að fá fólk eða menn eða konur þar sé að verktaka í verkefnin til þess að klára þau og þess vegna er þessi þetta nefnt og ef að það náttúrulega gerist að það næstu ekki að eyða allum 35 milljónum vegna þess að næstu ekki að fara í öll verkefnin í sumar að þá þarf alltaf að taka tillit til þess í fjárhagsáætlun ársins 2020 með þeim hætti að þá myndi ekki allir peningarnir klárast árinu í ár þetta þyrfti þá að setja þá á fjárhagsáætlun 2020 ef að það fer að við sjáum það nú fyrir næstu fjárhagsáætlun hversu vel muni ganga að framkvæma þessi verkefni sem verða valin en það var þessi fyrirvari settur að það gæti bara af praktískum ástæðum orðið að framkvæma þetta 2 sumrum. Vonandi, það er þess ekki en mér finnst nú líklegt að þess eru bæði að þetta eru verður fleiri verkefni vegna hærri fjárhæðar og bara vegna þess að það er ekkert voðalega auðvelt að fá alls konar verktaka í vinnu þessar mundir. Og það er líka svona, það er líka utanumhald það þarf að stýra því og fylgjast með því og við þurfum þá að gera það í svona miðað við það afkastagetu sem við höfum hér á umhverfissviðinu og í þjónustustofunni. Stefán Ómar, þú ert næstur, gjörðu svo vel.
Forseti ágætu bæjarfulltrúar. Ég kem upp undir þessum 4. liði líka og og það kemur nú skýrt fram einmitt eins og hérna var bent á að það er hlutverk nefndarinnar að þróa þetta lýðræðisverkefni okkar Mosó og ég held að við hefum bara að setja kraft í það og nefndin er ný og við þurfum svolítið að styðja hana og styrkja og koma henni svona á brautina. Þannig að ég fagna því bara að það virðist vera bara hljómgrunni fyrir því að nefndin taki þetta meira til sín í næstu atriðinu og það er bara vel og við bara stöndum við bakið á nefndinni og styðjum hana í því verki og ég held að megi einmitt vinna með þetta verkefni alveg heilmikið. Það fór ágætlega á stað og það getur alveg klárlega dafnað og vaxið og orðið svona ákveðin leiðavísir fyrir okkur í því að virkja íbúana með okkur í ákvarðanatökum. Já, Kolbrún, þú næst, Já, forseti, ég kem hér upp undir sama máli okkar Mosó. Þetta er ákaflega gott verkefni og sem ég held einmitt að sé svona þessi mikli lýðræðis vinkill að aðkoma bæjarbúa þetta fá þau svona tækifæri til að láta ljósið skína og koma með hugmyndir um framkvæmdir í bænum sem er bara frábær vettvangur til þess. Vissulega við erum að gera þetta í annað sinn núna, að bærinn er að framkvæma þetta í annað sinn og mér finnst svona einhvern veginn að við þurfum að ýta þessu svolítið vel úr hlaði, þetta er náttúrulega háar upphæðir en eins og kemur fram þarna í minnisblaðinu að þá er nú einmitt lagt til að aðkoma þessara nefnda verði meiri og ekki til fyrirstöðu að lýðræðis- og mannréttindanefndin fái þetta verkefni ef að það er vilji til þess að þetta fari bara undir hatt þeirra nefndar en mér finnst samt sem áður ég held að bæjarráð verði nú samt alltaf að eiga sína aðkomu að þessu verkefni þannig að við skulum bara skoða það vandlega að við séum að hvort við ætlum með hvað hætti við ætlum að þá breyta þannig að það er mjög það sem ástæðan fyrir því ég kem hérna upp ég styð það algjörlega að nefndirnar eigi að fá meiri verkefni og hafa betri aðkomu að öllum málum en í rauninni kannski ekki að bæjarráð sleppi algjörlega hendinni af því þannig að það er svona mín orð þetta verkefni. Já, ég hef nú sett sjálf mig hérna á mælendaskrá bara örstutt þetta mál, það er búið að segja margt gott hérna og ég get bara tekið undir það. Fyrsta lagi með okkar Mosó sem er að fara af stað í annað skiptið, þetta tókst alveg einstaklega vel í fyrsta skiptið og þarna komu skilgreint fjármagn og síðan áttu íbúar leikinn með kosningu sína atkvæði. Svo aðeins með lýðræðis- og mannréttindanefndina, það er bara sjálfsagt að hún kom aðeins og hún bara nefna það, hún er ný og hún fór seint af stað, það eru ákveðnar skýringar af því að þetta er ný nefnd, hún heitir lýðræðis- og mannréttindanefnd, þá þurfti að samþykktin að fara hér yfir ellegarnar og í ákveði ráðuneyti og það til samþykktar og það bróst nú meðal annars þess vegna þannig að nefndin hélt ekki sín fyrsta fundi fyrir rétt fyrir jól og það var ákoma á dagskrá en ég bara svona segja það hér í heyranda hljóði að bara allir að virka þessa nefnd sem mest þess sem að senda erindi eða þess sem gegnum sína fulltrúa hvernig sem það þessi nýja nefnd. Þetta eru alltaf til stærri hugtaköldur lýðræði og mannréttindi en það er sem sagt hvernig þetta kristallist í þessari nýju nefnd sem að er sem sagt nýhafin störf. Þetta er nú okkar Mosó. Er einhvern sem vill ræða það frekar? Ef svo er ekki, þá lít ég svo að umræða það mál sé lokið. Það var nr. 4, en orðið er laust öll hin málin og 9 mál á dagskrá á þessum ágæta fundi, 14. febrúar. Og það kveður svo engi hljóðs. Jú, Lóisa, getur merkið gjör svo vel, Lóisa. Ágætu bæjarfulltrúar. Heyrðu, ég er að koma upp undir máli
2.1 sem að er golfskálinn okkar. Ég ætla að byrja á því að þakka fulltrúum úr stjórn Golfklúbbs Mosfellsbæjar og skýrsluhöfundi frá Capacent fyrir að mæta hérna til okkar áðan á fund og fara aðeins yfir stöðu mála í þessu máli sem að er núna að koma hérna inn á fund bæjarstjórnar að nýju. Það var nauðsynlegt að fá stjórnina hérna til okkar og ég sé svona fyrir mér að við þurfum nú jafnvel að hitta þau aftur. En það var virkilega gott að heyra að stjórn Mosfellsbæjar stjórn Golfklúbbs Mosfellsbæjar. Þetta er svona þegar Ragnheiður Ríka sér þarna í forsvari, þá rennur þetta svolítið saman. En sem sagt, skulum halda því aðskildu. Stjórn Golfklúbbs Mosfellsbæjar sé opin fyrir öllum tillögum og svöruðu okkur hérna mjög skýrt og skilmerkilega öllum þeim spurningum sem upp voru bornar, þó sumum hefði þóttu hart að þeim sótt, en þau höfðu fullan skilning á því sjálf að það sé algjörlega nauðsynlegt að kryfja þetta mál til mergjar. Nú er staðan þannig að staðan er slæm hjá golfklúbbnum, það liggur fyrir og við þurfum að skoða það hvort og hvernig Mosfellsbær getur komið að málum hjá golfklúbbnum. Við eigum hennan glæsilega skála, við eigum þetta flotta félag sem golfklúbbur Mosfellsbæjar virkilega er og hefur alla tíð verið og þetta hefur verið mjög sterkt svona afl hérna í sveitinni og ég bara man eftir frá því að maður var pínu lítill þegar maður byrjaði að slá kúlurnar liggur við bara út í holóttum móunum. En það er mjög leiðinlegt að upplifa það að svona stuttu eftir að það er farið af stað í þessar miklu framkvæmdir að staðan sé jafn slæm og raun ber vitni. Og það er gríðarlega margt sem að við þurfum að fá upplýsingar í viðbót áður en hægt er að móta sér upplýsta afstöðu í málinu. Það sem að ég vil byrja á því að fara yfir, það er viðauki við samning framkvæmdir við uppbyggingu leikvanga á Valla GM sem dagsettur er 27. mars 2018 er handskrifað hérna inn á sem er nú nokkuð undarlegt með við aðrar dagsningar í samningnum. Sko, í fyrsta lagi það er ekki inn í gögnum málsins upphaflegi samningur sem þessi samningur er viðauki við. Það ger ég mjög alvarlegar athugasemdir við að það sé ekki fyrirliggjandi í gögnum málsins fyrir bæjarfulltrúa að kynna sér. Númer 2. Bréf dagsett 31. maí 2017 þar sem GM óskar eftir frekari fjárframlagi frá Mosfellsbæ er heldur ekki aðgengilegt inn á gögnum málsins. Í fyrstu grein þessa samnings segir að Mosfellsbær muni leggja golfklúbbi Mosfellsbæjar til fjárframlaga fjárhæð 60 milljónir til viðbótar fyrra fjárframlagi sem kveðið var á í samningi frá 18. maí 2015. Var annar samningur gerður 18. maí 2015 en samningur sem er gerður 18. febrúar 2015. Og ef svo er þá vantar þann samning líka inn á gögn málsins. Ég ætla hins vegar að giska á að þetta sé villa í samningnum en þetta er samt sem áður alvarlegt atriði í samning svona háar fjárhæðir. Í sömu grein þessa samnings segir gegn framlagi þessu skal Mosfellsbær eignast hlut í íþróttamiðstöðinni með sama hætti og kveðið er á í 2. málsgrein 4. greinar samningsaðila frá 18. febrúar 2015. Aftur, samningurinn frá 18. febrúar 2015 var ekki aðgengilegur. Þess vegna spyr ég, gekk þetta eftir? Hefur Mosfellsbær verið skráður eigandi að hlut í íþróttamiðstöðinni í samræmi við þegar greidd fjárframlög og hefur slíkum eignarhlut verið þinglýst? Ég myndi vilja fá gögn það inn á gögnum málsins.
Í 5. grein samningsins segir: viðauki þessi og fjárframlag sem felst í honum er gerður með fyrirvara að GM hafi tekist að endurfjármagna skuldir sínar með viðunandi hætti að mati Mosfellsbæjar. Þessir fyrirvarar eru listaðir og segir: fyrsti, annars vegar að GM endurfjármagni skuldir sínar þannig að leitt verði í endurgreiðslutíma þeirra og lán beri við lægri vexti en nú er. Í áætlun Capacent er miðað við að lán beri ekki hærri en 5% vexti endurgreitt á 25 árum. Til komi auki framlag frá bænum og til viðbótar við fyrra framlag. Þetta er ein af forsendunum fyrir því að samkvæmt þessu að þeir geti lifað af og að rekstraráætlun og fjármögnun Golfklúbbs Mosfellsbæjar standist. Þetta eru þau skilyrði sem eru sett í samningnum sjálfum fyrir því að þessar 60 milljónir til viðbótar séu greiddar út. Nú vitum við það af skýrslu Capacent sem við vorum að fá í hendur að það var ekki staðið við þessar forsendur. Þess vegna spyr ég, hvernig stendur á því að 22. mars 2018, ef að sú dagsetning sem uppgefin er í samningunum standist, að 25 milljónir af fé bæjarbúa sé greitt til félagsins þegar forsendur eru ekki uppfylltar. Og ég óska eftir upplýsingur heimild bæjarstjóra til þess að greiða þessa peninga út. Ég held ég láti þetta duga í fyrstu umferð. Já. Haraldur, þú ert búin orðið og svo Sveinn Óskar. Skal ég að leyfa honum kannski fyrst eða? Heldur bara dagskránni? Ha, Heldur bara dagskránni? Haraldur er vel. Forseti. Aðeins hérna þau gögn sem að talin eru vanta. Þau eru náttúrulega sjálfsögðu öll aðgengileg. Hvort sem að samningurinn hefur nú verið undirritaður í febrúar eða maí, ég man það ekki. Örugglega rétt hjá þeim sem hér talaði hér á undan varabæjarfulltrúa Viðreisnar að önnur hvort dagsetningin er röng. En ég held að það sé nú ekki stóratriði. En ástæðan fyrir því þetta er ekki undir þessu máli, þetta eru 2 mál. Bókuð í skjalakerfi bæjarins. Það er að segja samningurinn sem var gerður hér árið 2015 og þessi samningur. En ef að bæjarfulltrúinn hefði nú óskað eftir því að fá þessi gögn, ég reyndar að þessu aðgengilega á netinu, það er að segja undir málinu þegar það var afgreitt á sínum tíma, undir fundargerð bæjarins þá. Þannig að ég gerir ráð fyrir því að samningurinn sé þar. En þá er það alltaf minnsta málið að afhenda hann. Sem og þetta bréf sem kom er dagsett í júní og er bókað hér inn í ódagsett frá Golfklúbbnum, nei það er frá 31. maí 2017, það var skrifað, undirritað en bókað hérna í skjalakerfi bæjarins 7. júní. Með það hérna í höndunum og þú fengið það sjálfsögðu frá mér að þú vilt, það er völdlega. En ég held að sé kannski ágætt ég farið aðeins yfir svona söguna í þessu tiltekna máli, en það er einmitt upphafið af því að upplýsa bæinn þessa sögu eða þessa stöðu þessara framkvæmda er einmitt þetta bréf sem bókað er hér inn í bæinn 7. júní og er tekið fyrir í bæjarráði þann 15. júní á fundi númer 1310 og þá var bæjarstjóra falið að ræða við bréfritara og afla frekari gagna. Það var þetta tiltekna bréf. Þetta er 15. júní, þann 20. júní þá sendir bæjarstjóri skeyti til Golfklúbbsins eða framkvæmdastjóra Golfklúbbsins og með leyfi forseta langar mig að fá að lesa það hér. Þetta er 2017 ekki sett? Þetta er 2017, sagði ég 18? Já, mér heyrist það mjög. Ef ég hef sagt 18 þá er það mismæli, þetta er 2017. Og þetta skeyti er svo hljóðandi Sæll Gunnar Ingi sem er semst framkvæmdastjóri Golfklúbbsins
Á síðasta bæjarráðsfundi var tekið fyrir erindi GM framlengingu og samningu og stuðningu við byggingu íþróttamiðstöðvar við Hlíðarvöll. Þar var bæjarstjóra falið að afla frekari gagna og upplýsinga frá GM. Vegna þessa óskað eftir eftirfarandi upplýsingum. 1. Rekstraráætlun GM fyrir 2017 og næstu 3 ára þar á eftir. 2. Ársreikningar fyrir árið 2015 og 16. 3. Greiningu á vaxtabrendi skuldum GM og vaxtabyrði. 4. Upplýsingar stöðu byggingaframkvæmda á íþróttamiðstöðvum og áfallin byggingarkostnað. 5. Áætlun byggingarkostnað sem eftir að ljúka framkvæmdum. 6. Upphaflegar áætlanir byggingarkostnað íþróttamiðstöðvarinnar. 7. Áætlun byggingu æfingaflata á nýjum stað og annarra nauðsynlegra framkvæmda því tengdu. Á síðari stigum, segir bæjarstjóri svo, á síðari stigum gæti komið óskir frekar upplýsingar. Með bestu kveðju Haraldur Sverrisson bæjarstjóri. Við þessu það voru að berast upplýsingar á þessum grunni, svona sumarið, og framhaldinu, þegar þær voru svona tínast inn og komnar, þá óskaði eftir því að Capacent færi aðeins yfir fjárhagslega stöðu klúbbsins á grundvelli þessar upplýsingar til stuðnings ákvarðanatöku það hvort það ætti að verða við þessu erindi eða eitthvað ætti að verða við þessu erindi sem kom þarna í júní 2017. Og það var títtnefndur Þröstur Sigurðsson hjá frá Capacent sem var fengið í það verkefni. Hann skilaði inn svona minnisblaði eða greinargerð eða hvað við getum kallað það sem hann kynnti á bæjarráðsfundi þann 2.11.2017. Og þar bókað Þröstur Sigurðsson Capacent mætti á fundinn undir þessum lið og kynnti samantekt á fjárhagslegu stöðu golfklúbbs Mosfellsbæjar. Samþykkt með 3 atkvæðum að fela bæjarstjóra framhald málsins. Og þetta heitir samantekt fjármál golfklúbbs Mosfellsbæjar. 1, 2, 3, 4 blaðsíður. Í framhaldi af þessu, þegar þessi samantekt var lögð fram og þeirra ákvörðunar bæjarráðs að fela bæjarstjóra framhald málsins þá ritaði bæjarstjóri minnisblað sem að hann lagði fyrir bæjarráð þar sem hann leggur til ágreiðslu á þessu máli, það er að segja í samræmi við það sem kom fram í þessari greinargerð Capacent og með þeim forsendum sem þar eru. Og þetta tiltekna minnisblað var tekið fyrir í bæjarráði eins og ég sagði 16.11. og þar var samþykkt með 3 atkvæðum að fela bæjarstjóra að gera drög að samkomulagi við golfklúbb Mosfellsbæjar og viðbótarframlag á grundvelli fyrirliggjandi minnisblaðs. Drögin verður lögð fyrir bæjarráð til samþykktar þegar það liggur fyrir. Það var gert og þann 15.3. málið aftur á dagskrá bæjarráðs. Þar sem nú erum við komin árið 2018, svo það sé öllum ljóst. Og þar mál viðauki við samning Mosfellsbæjar og golfklúbbs Mosfellsbæjar í samræmi við ákvarðanir bæjarráðs. Samþykkt með 3 atkvæðum að heimila bæjarstjóra að undirrita viðauka við samning Mosfellsbæjar og golfklúbbs Mosfellsbæjar. Þetta 15. mars. Þann 27. mars undirritaði bæjarstjóri þennan tiltekna viðauka. Það sem kveðið á greiðslur meðal annars til golfklúbbsins, samtals upp á 60 milljóna sem greiðast skuli út á 4 árum. Fyrsta greiðslan 25 milljónir og síðan 8 milljónir ef ég man rétt árinu 2019 og síðan restin man ekki skiptinguna árinu 2020 og 2021 af þessum þá milljónum sem þar eftir. Jú, það stendur 15 milljónum 1. mars 2020 og 12 milljónum 1. mars 2021. Það er semst búið að greiða út 25 milljónir en þær 25 milljónir voru ekki greiddar út þann 22. mars eins og þessi viðauki kveður á vegna þess að það hefði ekki borist upplýsingar frá golfklúbbnum endurfjármögnun skulda hans. Þær bárust síðan í lok apríl og þá kom fram að það hefði
náðst fjármögnun á 255 milljónum til 25 ára með 4,9% vöxtum. Það í raun og veru í samræmi við það sem kom fram í forsendum Capacent og í minnisblaði bæjarstjóra. Það að segja þau kjör og sá lánstími sem þarf að geta þá reyndar kom ekki fram hvorki minnisblaði bæjarstjóra né í greinargerð Capacent sérstaklega upphæðina en þó getum hana í töflu í greinargerðinni hvað varðar fjármögnun á þeim framkvæmdum sem þá voru tilteknar, kom hérna fram á fundi áðan með golfklúbbnum og höfundi skýrslunnar ákveðnar forsendur á framkvæmdum og síðan endur fjármögnun eða uppgreiðslu þeirra skulda fyrir öðru. Og bæjarráð tók síðan fyrir í maí beiðni golfklúbbsins að bæjarstjóra væri falið að fengi heimild til að undirrita tryggingabréf heimild golfklúbbs Mosfellsbæjar til veðsetningar ávalda geymslu íþróttahúsnæðar. Þetta heiti málsins og viðaukasamningur sem undirritað var við golfklúbbinn 27. mars fól í sér að golfklúbbinn skyldi endurfjármagna óvarstæðar skammtímaskuldir og veðsetningi til komin í tengslu við endurfjármögnun þessa. Á þessum bæjarráðsfundi í maí 2018 var samið með 3 atkvæðum að heimila bæjarstjóra að undirrita tryggingabréf varðar endurfjármögnun lána golfklúbbs Mosfellsbæjar. Í þessum maímánuði var síðan greitt út þessar 25 milljónir samkvæmt þessum viðaukasamningi og af því að Mosfellsbær taldi skilyrði samningsins uppfyllt. Endurfjármögnun hefði átt sér stað á þeim kjörum og til þess tíma sem var talað, bæði í minnisblaði bæjarstjóra og í skýrslu eða greinargerðar úttekt Capacent. Þannig að staðan sú núna að það búið að borga 25 milljónir, það var gert í maí 2018, til greiðslu á að vera 1. mars 8 milljónir og svo þessar 15 og 12 árum 2020 og 2021. Síðan málið í þeim farvegi eins og þetta tiltekna málsnúmer, þetta tiltekna erindi sem kemur í september 2018 hefði alveg verið hægt að færa rök fyrir því að það hefði verið sama málsnúmer og hitt. Það hefur örugglega auðveldað gagnaflæðið, en stundum skjalamálin með þessum hætti að menn búa til nýtt málsnúmer þegar nýtt erindi kemur. Það má örugglega velta því fyrir sig hvort að það átti að gera það ekki. Það hefði til að mynda komið veg fyrir þetta vandamál að bæjarfulltrúinn hefði ekki séð þennan upphaflega samning eða þetta upphaflega bréf, en þau eru held í aðgengilega annar staðar og sjálfsögðu þetta afhenda þau hvernig sem ég reynda með eitthvað þessu hérna hjá mér. Staðan sú að þrátt fyrir þessa fyrirgreiðslu bæjarins að þá telur golfklúbburinn og reyndar Capacent líka eftir að bæjarráð fól Capacent að gera frekar úttekt á þessari stöðu að klúbburinn sé ekki sjálfbær, mun ekki ráða við þessar fjárfestingar nema með frekari aðstoð og það málið stað. Og það búið að taka það fyrir í bæjarráði einu sinni, það að segja úttektina sem slíka, málið hefur verið áður alltaf umfjölluna með bréfinu og öllu því fylgir og ákvörðun þess að fara í þessu úttekt sem ég heldur reyndar að hafi algjörlega verið bráðnauðsynleg og hafi ekki verið allir bæjarráðsmenn sammála því þegar hún var tekin fyrir. En ég held að hljótum allir að sjá það dag að það var bráðnauðsynlegt að fara í að greina þessa stöðu, þessa fjárhagsstöðu þessa ágæta íþróttafélags til þess að meta það hver fjárþörfin væri og hvernig væri hægt að með einhverjum hægt að leysa út úr því og það liggur þarna fyrir ákveðin tillaga frá ráðgjafafyrirtækinu Capacent sem að í þessari skýrslu. Málið til umfjöllunar á morgun bæjarráði. En ég get alveg upplýst bæjarstjórn það að bæjarstjóri mun ekki leggja til að kaupa upp eignir Mosfellsbæjar, haldi það einhver, nei að kaupa upp eignir golfklúbbsins, haldi það einhver. Það mínum að algjörlega fráleitt leið. Fyrsta lagi allt og dýr og hefði hugsanlega verið
skynsamlegt verið til umræðu og bærinn hefði viljað eiga þetta mannvirki að taka þá ákvörðun þegar það var byggt og hanna það þó miðað við eitthvað sem hefði betur bænum. Það var nefnt þetta á hann á fundinu og stjórnarmenn Góðbúnum sem nefndu það hér áðan að Akranesbær til að mynda var að byggja svona hús á sinn kostnað og á sinn reikning. Það er líka hanna og utan það haldið að hálfu bæjarins og það er líka til annara nota, fleiri nota heldur en bara fyrir golfstarfsemi. Þannig að bærinn á eitthvað hús og reka það, þá þarf bærinn að vera í forsvari fyrir slíkum framkvæmdum sem hann var ekki í þessu tiltekna tilfelli. Og þannig að það er mínum huga algjörlega fráleitt að bærinn fara að eignast þessi mannvirki, tala ekki að fara að reka þau síðan í framhaldinu. Það er ekki skynsamleg nýting á almannafé í mínum huga. Og ég get líka alveg upplýst að í mínum huga heldur ekki búið að gera ekki neitt. Þannig að það er einhver konar útfærsla af því hvað helst í tillögu Capacent sem að þarf þá að horfa til við afgreiðslu málsins í mínum huga, en auðvitað á að afgreiða það og það til umræðu á morgun í bæjarráði. Ég er bara að segja svona mínar svona skoðanir á því eftir að hafa legið yfir þessu ásamt starfsmönnum bæjarins og fleirum núna síðustu vikunar. Þannig að ég vil láta þetta duga í bili. Já, Sveinn Óskar, gjörðu svo vel. Forseti, á síðasta bæjarráðsfundi, fimmtudaginn var, bókaði þá sem hér stendur með eftirfarandi hætti með leyfi forseta. Gjörðu svo vel. Í úttekt Capacent og í kynningu frá 2. nóvember 2017 kom eftirfarandi fram. Og það byggir þá væntanlega á öllum gögnum viðaukinn sem er rætt. Nauðsynleg forsenda þess að klúbburinn nái að standa undir áætluðum framkvæmdum er í fyrsta lagi áætluð fjármögnun lána til 25 ára og 5% vöxtum nái fram að ganga. Það er ný fjármögnun. Viðbótarframlög vegna framkvæmda hjá bænum verði ekki lægri en ofangreind rekstraráætlun gerir ráð fyrir og að bærinn útvegi fjármagn til handa klúbbnum. Í samþykki bæjarráðs var bæjarstjóra falin afgreiðsla málsins, eins og hann hefur rakið hér. Bæjarstjóri hefur greinilega lagt fram styrk frá Mosfellsbæ til golfklúbbs Mosfellsbæjar án þess að fyrir lagi staðfesting fjármálafyrirtækis og vilyrði fjármögnun sem var önnur forsendan í málinu og ófrávíkjanleg. Samhliða þeirri forsendu að veita styrk frá bænum. Þessi afgreiðsla er alfarið á ábyrgð bæjarstjóra og því virðist staða golfklúbbsins Mosfellsbæjar í þeirri alvarlegu fjárhagsstöðu sem nú er raunin. Það er miður og þess vegna er meiri áhættu nú velt yfir á skattgreiðendur Mosfellsbæjar. Í grunninn er það sem ég heyrist á bæjarstjóra núna að hann sé að reyna að víkja sig frá ábyrgð. Hann kemur hérna með gögn og segir, herru, ég er stikkfrí í málum. Svo er ekki. Bæjarstjórinn verður að líta til samningsins eins og hann er og þeirra gagna sem lágu fyrir þegar ákvörðun var tekin af hálfu bæjarráðs. Burtséð frá samþykki á tryggingabréfi og veðsetningu og öðru slíku, þá er algjör grunn forsenda að fá ekki 10 krónur, heldur allt samt sem þurfti þegar reksturinn gengi. Það að fá 250 milljónir þegar þarf 450 er ekki nóg. Þess vegna erum við í stöðunni eins og núna. Menn hafa rætt braggamál. Menn hafa margt ýmis önnur slík mál. Og þessi mál
eru vegna þess að það er óráðsía í gangi. Og það eru skyndi ákvarðanir. Og munum eitt, að hann er hagsmunaaðili í málinu. Hann er klúbbfélagi. Og það skiptir líka máli. Þetta skiptir allt máli. Við erum líka að tala um forgangsröðun eins og ég kom á varðandi lánsfjármögnunina fyrir sveitarfélagið og fólki hérna í bænum. Þetta er pólitík. Á ég að borga inn í þennan klúbb eða inn í skóla? Þetta er pólitík. Á ég að reisa fjölnota og íþróttahús eða gera eitthvað annað? Allt þetta eru skattfé borgarana. Að svo komum málið þar sem málið er núna í frestun. Það verður tekið aftur fyrir í fyrramálið. Það mun koma aftur fyrir bæjarstjórn. Þá vil ég ekki fjölyrða meira um stöðu málsins. Hvaða þarf að gera í þessu máli. Ég líta mjög alvarlegum augum. Meðal annars vegna þess að grunnforsendan var það að fá fjármagnun upp á 450 milljónir. Ekki upp á 250. Þó að hafi verið dregið úr framkvæmdum, forseti, getur óskað þess að bæjarstjóri og formaður fræðslunefndar hætti að hvíslast á. Já, við þurfum að hafa alveg hljóð í fundarsálnum. Takk fyrir þér. Nú, það skiptir máli í þessu efni að við erum að tala að það er möguleiki á því að það þurfa að rannsaka þetta mál. Allt fjármála afgreiðsluna, alla fjármála afgreiðsluna eins og hún leggur sig. Hvers vegna? Vegna þess að skattgreiðendur eiga ekki að þola svona meðferð á fjármunum sínum. Það eiga ekki að þola það. Og það er umboðsvandi í málunum. Ef einhver veit hvað það er. Það er umboðsvandi í málunum. Það hefði horfið öðruvísi við ef að bæjarstjóri hafi þarna vikið á fundi enda er hann klúbbmeðlumur og ekki verið á fundum þegar þetta var afgreitt. Þetta skiptir máli vanhæfi manna í svona mál. Annað sem skiptir máli í þessu. Hvernig ætlum við að leysa vandamálið sem er núna komið? Það liggur ekkert fyrir. Bæði gerist bæjarstjórinn eitt. Hann afgreiðir fjármuni út á þess að lægi fyrir fullnaðar fjármögnum frá fjármálafyrirtæki. Hann afgreiðir 25 milljónir út. Á þess að liggi fyrir einn forsenda í málum. Það gerir hann vitandi vits að þetta mun koma aftur hingað. Hann titlar sig sem viðskiptafræðing og hefur sett á netið langa hríð. En hvar er viðskiptafræðin í þessum málum? Hvaða viðskiptafræði það að afgreiða 25 milljónir þegar vitað að það vanti 450 í fjármögnun frá banka, samhliða. Og það sem skiptir máli þarna er, jafnframt, að ég býð fjármálastjórann velkomin í salinn. Það sem að skiptir jafnframt í þessu er að við erum að tala að þetta var fyrir séð að þeir kæmu hérna á fund og biðu meira. Það hefði betur verið tekið á þessu máli strax, en það var líka mjög freistandi fyrir bæjarstjórann að afgreiða svona rétt fyrir kosningar. Það er einn af mælda skrá, það er Arna Hagalinsdóttir. Gjörðu svo vel, Arna. Forseti og ágætu bæjarfulltrúar. Ég kom undir til að ræða málefni, málefni golfklúbbsins. Uppbygging íþróttamiðstöðvar og æfingasvæðis við Hlíðarvöll. Mosfellsbæ. Mosfellsbæ, já. Það búið tekið. Mér langar bara áður en ég held áfram. Ég get ekki tekið undir orð bæjarfulltrúa Miðflokksins Sveins Óskar og ef við höldum okkur í málunum en ekki persónum og hvar við eigum hlutdeild og þess og þar. Mér finnst það bara virðingavert og mér finnst það málefnalegra að við höldum okkur í málunum. En hér á undanfundi þá kom stjórn Golfklúbbs Mosfellsbæjar
og var með ágæta kynningu. Það er ekki komið fram að því við ræðum eingöngu krónur og peninga og skattborgarana, en þessi ágæta stjórn fól yfir meðal annars að íþrótta- og félagsstarfið, það gengur mjög vel í golfklúbbnum. Það hefur verið fjölgun í klúbbnum. Þetta er atriði sem við megum ekki alveg sleppa í umræðinni og okkur ber skylda að koma hér að til að auka þessa fjölgun. Hún er að byrja núna að aukast, klúbburinn er ekki gamall. Þannig að hér þurfum við kannski að spýta svolítið í lófana og hjálpa þeim. Það var líka komið inn í það að það var frábært barna- og unglingastarf. Þetta hefur heldur ekki komið fram í umræðinni og þetta tók stjórn golfklúbbsins fram. Þetta er atriði sem við verðum líka að horfa á. Ég veit að þetta kostar peninga en börnin og unglingastarfi sem er þetta í gangi verður að fá að halda áfram að blómstra. Hingað til kom líka fram að golfklúbbinn hefur alla tíð átt í góða samstarfi við bæinn alveg frá upphafi. Ég tel það skyldu mína og okkar hér í borðið að halda því þannig hvaða leið sem við veljum á faglegum nótum. Skipulagið hefur hins vegar ekki verið eins og það var lagt upp með, en mér var einu sinni sagt að frá því að getnar á sér stað þangað til barn fæðist, það tekur 9 mánuði, síðan tekur 3 til 5 ár að koma barninu á legg. Og við megum ekki vanmeta þennan tíma. Það þurfti að færa til ákveðin svæði sem var ef til vill stór biti, hún Ragnhildur Ríkharðsdóttir kom inn á það áðan, og það var ekki gert ráð fyrir þessu svæði, en það þurfti engu að síður að rjúka í það. Þannig að þarna var verið að bregðast við ákveðin þætti sem kannski var til þess að þessi aukning í klúbbnum var. Við taka fram, ég er ekki meðlim í klúbbnum og spila ekki golf. Þannig að við séum að það á hreinu. Húsið, Kolbrún kom inn á það líka á kynningunni, húsið er byggt fyrir lítið fjármagn, það er líka hluti sem við hefum að horfa á. Ok, planið kemur aftur inn á það, þetta gekk ekki eftir og áætlanir er alltaf bara áætlanir, en áætlanir geta líka verið breytilegar. Húsið fékk góða fjármögnun, upphaflega fékk klúbburinn ágæta fjármögnun sem hefur kannski ekki skilað sér eins og gert var ráð fyrir. Staðan, ok, hún er slæm, en Kappasamt leggur til ákveðnar tillögur. Þær eru þetta misdýrar. Ég vil bara lýsa yfir minni skoðun á því að ég tek undir með bæjarstjóra. Ég tek undir það að dýrasti kosturinn er að leysa til okkar eignir. Ég held að þá sé enn verð farið með fé skattborgara og þannig að við verðum bara að finna leið til að auka enn frekar í klúbbnum og ýta undir þetta starf sem er nú þegar gott. Og svo langar við bara aftur ítreka ef við höldum okkur í málunum en ekki persónunum. Takk. Haraldur er næstur og síðan Sveinn Óskar. Gjörðu svo vel, Haraldur. Forseti, ég legg til að þeir sem telja, mér heyrist einhverju telja það hérna, að bæjarstjóri hafi brotið af sér með því að bærinn skyldi greiða út fyrstu greiðslu þessa samnings, kæri þá þann gjörning sveitarfélagsins til sveitarstjórnarráðsins. Ég legg það til. Ég ætla ekki að bera fram þá tillögu, en það mun ekki standa henni, en það getur hver og einn bæjarfulltrúi gert það, sem það vill. Þannig að ef einhver telur að bæjarstjóri sem æðsti yfirmaður bæjarins, starfsmanna bæjarins hafi brotið af sér, þá legg ég til að hann kæra. Ég er vanur því, það er svona hálfu ákveðna, ég er vanur því, skulum við bara segja, að það sem snýr að þessu tiltekna íþróttafélagi í gegnum tíðina, allar þær fyrirgreiðslur, allar þær styrkveitingar, allt þar sem það gerist sé í boði Haraldar Sverrissonar. Ég er vanur því og það mun ekkert breytast greinilega. Ég er ekkert hræddur við það og ég er stoltur af því, bæði sem bæjarfulltrúi, sem einstaklingur og sem bæjarstjóri,
hvað þessu íþróttafélagi, svo uppbygging og svo breyting sem orðið á þessu íþróttafélagi og aðstöðu þess í gegnum árin og áratugina. Það var talað hér að ég var í vanhæfur, af því að ég var í félagi í þessu tiltekna félagi. Það er rétt að ég er félagið, ég er líka verið í stjórn þess, var verið síðan formaður þessa félags fyrir nokkrum áratugum síðan. Ég hef vísað því á bug, ég er líka félagi í Aftureldingu. Ég er líka félagi í vinnafélagi Glúðrasteins, ég er félagi í vinnafélagi Reykjalundar og svo framvegis og framvegis. Ég er ráð fyrir því að fleiri hér séu félagar í Aftureldingu, kannski einhverju golfklúbbum líka, ég veit það ekki. Það má vera, ég held minnst kosti einn til viðbótar við þetta borð sé í golfklúbbum. Þannig vantilega vanhæfur líka á sömu forsendum, ég er hins vegar ekki sammála því. Ég bendi líka á það að hér á þetta borð eru mjög margir sem hafa sinnt félagsmálum, sinnt þau á kostgæfni í gegnum tíðina. Bæjarfulltrúi Ásgeir Sveinsson sem situr fyrir Sjálfstæðisflokkinn í bæjarstjórn, reyndar ekki við þessu fundi, hann var til að mynda formaður hagnaðardeildar Aftureldingar nokkur ár, með góðan ástýr. Kolbrún Þorsteinsdóttir sem situr hér á þetta borð núna, bæjarfulltrúi, var nú formaður barna- og unglingaráðs knattspyrnunnar í mörg ár og örugglega tekið þátt í fleiri stjórnum í Aftureldingu á sínum tíma. Hafsteinn Pálsson sem er hér varabæjarfulltrúi og situr hann á fund. Ég held að það sé nú alltaf til sú deil sem hann hefur ekki verið formaður fyrir í Aftureldingu eða verið í stjórn fyrir. Anna Sigríður Guðnadóttir satt lengi vel með góðan ástýr í aðstjórn Aftureldingar. Ég nefndi á hann að það eru fleiri hér meðlimir í þessum golfklúbb. En þess utan hefur bæjarfulltrúi Miðflokksins Sveinn Óskar Sigurðsson verið formaður foreldrafélags í Varmárskóla og verið talsmaður félags grunnskóla félag í bænum. Hann er vantarlega líka vanhæfur í því að ræða málefni foreldrafélagsins og málefni Varmárskóla og kannski skóla almennt í bænum. Ég held við erum bara átt okkur á því að við erum bæjarfélag með 12.000 manns það bil. Og sem betur fer, við höfum öll sögur komið hér að alls konar málum, samfélagslegum málum í þessum bæ og höfum þá reynslu sem þarf til að bera og þekkjum þau og sitjum hér í bæjarstjórn. En ég get með engum hætti tekið undir það að hér sem ég nefndi sem hafa, og örugglega fleiri sem hafa komið að félagsmálum, ég bara þekki það ekki nákvæmlega, séu þá vanhæf til þess að fjalla hér málefni þeirra. Það var væntanlega enginn hér við þetta borð hæfur til þess að fjalla málefni Aftureldingar eða íþróttamála bara yfirleitt. Því að allir hafa komið að þeim málum með öðrum hætti. Og öll erum við foreldrar, höfum verið foreldrar og væntanlega getur það ekki heldur talað um skólana og sumir hafa með þess að gengið lengra og tekið að sér formennsku í foreldrafélögum og samtökum þeirra og svo framvegis og framvegis. Þannig að það stendur lítið eftir að þeim verkefnum sem við getum sinnt hérna í ágæta bæjarstjórn ef það er túlkað við þessum hætti. Ég vil bara nefna í því sambandi að áskil með rétti þess að hugsanlega bókuð þá eftir, ég ætla kannski að fá fundarhlé forseti til þess að ræða það að eins og kom fram í minnisblaði bæjarstjóra sem ég nefndi hér í yfirferðinni hér áðan og ítreka það að fólk hefur þar ásakanir á hendur bæjarstjóra hann er brotið af sér í starfi þá er leiðir til þess að láta skera úr það. Ég skora á það að viðkomandi á fara þar leiðir. Að þá kemur fram í þessu minnisblaði að Kappa sem telur að golfklúbburinn geti staðið undir skuldbindingum sínum á ákveðnum skilyrðum uppfylltum. Eitt þessara skilyrða var og er að GM endurfjármagnir skuldir sínar þannig að lengt verði í endurgreiðslutíma herra og að lán beri lægri vexti en var, þar að segja þeim skuldum sem fyrir voru. Og áætlun Capacent var miðað við það að lán bæri ekki hærri vexti en 5% og að þau verið endurgreidd á 25 árum. Framhaldi þessu gerð þessara viðauka þá fékk, sem var undirritað eins og framöður komin 27. mars, fékk GM endurfjármögnun á
frá Landsbankanum, frá fjármálastofnun, ég held að Landsbankinn teljist nú fjármálastofnun, held ég bara með stærstu, ekki stærsta fjármálastofnun landsins, kann nú ekki alveg efnahagsreikninga bankana, en grunar að Landsbankinn sé með stærsta efnahagsreikningin, en ég kann nú ekki hengja mig fyrir það. 255 milljónar láni til 25 ára með 4,9% vöxtum og bæjar og samþykkti síðan fundi sínum í maí að heimila bæjarstjóra að undirrita tryggingabréf eða varðaði þessa endurfjármögnun til þess að greiða önnur lán Golfklúbbsins og þá var þessi greiðsla greidd. Þannig að ég vísi því bara algjörlega á bug að ég eða aðrir starfsmenn bæjarins sem að þessu máli komur, ég reyndi að skrifa ekki upp á þennan reikning og það skiptir nokkru máli en tek á mig fulla ábyrgð á því ef það hefur verið rangt sem ég vísa bara algjörlega á bug að það hef ekki verið einhverjar heimildir eða skilir hef ekki verið uppfyllt og þeir sem telja það gera svolítið kæri mig og bæinn. Já, einn að mælaská, Sveinn Óskar, takk svo vel. Fundarstjóri. Fyrst innlegg Önnu Bjarkar Alinsdóttur. Örnu. Varðandi að þetta sé persónulegt, er það ekki. Bæjarstjóri, framkvæmdastjóri sveitarfélags. Bara samkvæmt lögum, sveitarstjóri. Og þegar maður ræðir bæjarstjóra, þá maður að tala til framkvæmdastjórans. Og ábyrgðar sem eru á hann lögum samkvæmt. Þannig ég vildi bara benda á þetta þannig að þegar við stöndum hérna upp og segjum að þetta sé allt persónulegt og hálfgerð gerum gys að því hver í félögum, hinum og þessum félögum og að þá sem stendur hér hafa verið í foreldrafélaginu í sjálfboðavinnu að þá var að ræða fjárveitingu þá var verið að ræða fjárveitingu og þá oft álitamál og það matsatriði hjá þeim sem á fundinum hvort að við þessa gerð, hvort hann að sitja á fundinu ekki. Það matsatriði. Það aðeins það sem ég var að benda á. Þetta nú komið fyrir meðal annars þegar var að vera framselja lóðir hérna á Hulduhólum á sínum tíma og ýmislegt í gangi þar sem að mætti ræða lengi en það ótengt. Það vill svo til að vissulega erum við í félögum en þessi tímapunktur af afgreiðslunni annars eðlis. Og það eru ábyrgðir sem fylgja því bara samkvæmt stjórnsýslu. Nú, ég ætla ekki að fara meira út í þetta en þakka Örnu fyrir ábendingarnar og varðandi það sem að bæjarstjóri nú að ræða að þetta kæra hann. Það væri ekki ráð nema að rannsaka þetta til þess að læra því. Það var gert í Hulduhólamálinu. Það var farið rannsókn og skoðað og breytti verklagi í tengslu við það. Og ég held að sé ekkert undarlegt þó að við skoðum verklagi þessu efni. Sko að banki, fjármálastofnun eins og bæjarstjóri nefndi að Landsbankinn væri, sem ég held að við öll vitum að sé. Þakka þér bæjarstjóri fyrir að minnast á það. Það skiptir mjög miklu máli. Hvort að uppfyllt skilyrðin séu með áætlanir sem samþykkt var á sínu tíma fyrir rétt rúmu ári. Ekki. Annað eða kasta ryki í augu almennings og jafnvel samstarfsfólksins í bæjarstjórn. Þó að tryggingabréfið hafi verið samþykkt, þá það ekki fullnægjandi með þessa áætlun. Og þess vegna golfklúbbinn að koma aftur. Ég spila golf, ég í svona
öðru hverju í hinum og þessum íþróttum, en aldrei fest mig við ákveðna grein og verið beint í klúbbin, nema fyrir austan. Og þar á ég ágæta að sem reka klúbba. Og þessir aðilar sem hafa rekið þessa klúbba segja að grundvallar atriði að gera klúbbana sjálfbæra. Og enn og aftur á heimsmarkmiðinu. Við viljum vera sjálfbæri samfélagi. Þessi klúbbur er ekki sjálfbær, þrátt fyrir bankastjóra fyrrverandi stjórn og fyrrverandi bæjarstjóra, Mosfellsbæjarstjórn. Hann er ekki sjálfbær. Og ekki nóg með það, þá hefa reistir hurðarafs öxl. Og mér er annt golfíþróttir. Og mér þykir leitt að þetta fólk sem að þessu hafa staðið hér inni í stjórnmálum hafi komið þessum málum með þessum hætti. Það hefði verið skynsamlegra að taka þetta í hægari skrefum. Og ég fór með dætur mínar á golfnámskeið hjá golfklúbbi Kjalar sínum tíma. Og það var bara fínt hús þar, þessi skáli. En nú er búið að reisa höll. Og þegar höllin er komin og prinsessur og prinsar komum borð, þá vantar pening. Og það sem skiptir máli er einfaldlega þannig að við verðum að vera ábyrg fyrir gjörðum okkar. Og það eru pólitískar ákvarðanir sem eru þarna baki, jafnt sem félagslegar í samfélaginu. Af því að ef það er byggt og mikið á einu stað og peningarnir þurfa að streyma þangað og allt súrefnið, þá er ekki hægt að gera eitthvað annars staðar. Þetta er ekki flókið. Þetta er ekki mjög flókið. Og mann gantast ekki í þessu. Þetta er alvörumál. Mann gantast ekki félagsstarfsemi og annað slíkt. Þetta er allt alvörumál. Og ég vil bara meina það að þessi 80 börn sem stunda þessa íþrótt í Mosfellsbæ af 1100 félagsmönnum eigi einmitt að fá fókusinn. Hvað fékk fókusinn? Hvað var fókusinn? Það var veitingahús. Það var byrjað á veitingastað í staðan fyrir að byrja á æfingaðarstöð. Og ég spyr býtu, hvað er forsendan? Hver er markmið? Jú, það er að afla tekna. Bærinn setur fjármagn í þetta og meðan aðrir veitingahús er að fara á hausinn í bænum og loka. Við erum að tala um kaffihús í Álafosskosinu og við erum að tala um veitingahús hér og þá er bærinn bara að styrkja starfsemi sem er í samkeppni við einkaaðila og sjálfur sjálfstæðisflokkurinn þar í Fossvogi. Er þetta í lagi? Nei, þetta er ekki í lagi. Þetta er bara tóm vitleysa. Og það sem skiptir máli þarna er það. Auðvitað viljum við að 80 börnin fái frábæra þjónustu og geti æft sig í golfi. En það eru þessi stjórnmálumenn hér í meirihlutanum sem er nánast í að eyðileggja það starf með tómri vitleysu. Svo spurði ég hérna fulltrúa golfklúbbsins hvað eru margir með lögheimili í Mosfellsbæ í klúbb. Þær tölur voru ekki á reiðum höndum og ég vænti þess að fá þær. Vegna þess að við erum líka að hugsa krakka sem eru hérna í bænum og hvort að við eigum ekki að eyða pening í annað íþróttastarf eins og unglingastarfið og eins og til dæmis meiri peningum hérna í þá sem að minna mega sín. Auðvitað erum við að setja pening í það. En þetta dregur súrefni annars staðar frá. Ég held að börnin hafi ekki pælt mikið í því hérna í Mosfellsbæ. Hvort það væri þessi skáli gamli og timbri á frábærum útsýnisstað eða þessi skáli með veitingahúsi og engri aðstöðu fyrir að æfa golf. Forgangsröðunin er tóm vitleysa. Bærinn er búinn að standa í þessu með þeim. Og ég segi, þetta er pólitískt atriði. Þetta er ekkert persónulegt. Þetta er bara hvert eiga peningarna að fara. Það er pólitík. Og ég segi, það hefur verið betra að gera skilyrði á fjármálunum í hvaða færi þegar fóru þarna á. Að gera þá skilyrði
það færi í unglingastarfið eða barnastarfið. En þetta fólk kemur hérna upp og segir, þetta er allt fyrir börnin. Það er nákvæmlega eins og þegar maður er að tala um varmaskóla. Þegar ég er að gagnrýna pólitíkina varðandi varmaskóla eða hvað sem er í bænum, þá er ég alltaf vondur við börnin. Þá er ég alltaf að gera eitthvað gegn börnunum. Ég er ekkert að því. Það er einmitt þetta lið sem er ekkert að gera fyrir börnin. Það er engin aðstæða fyrir æfingasvæði, heldur það er stórt veitingahús. Það er stórt veitingahús. Sko þetta er bara, þetta er sko sárgrætilegt að hugsa til þess að forgangsröðinni sé svona hjá bænum. Ef að ég hefði verið þarna í þessum stól, þá hefði ég sagt, heyrðu, kláraði fyrst æfingaaðstöðuna fyrir krakkann. Nei, það var ekki gert. Það þarf að fylgja skilyrði ef á að gera þetta. Og auðvitað vill maður byggja þetta upp. En við erum með annan gólfvöll, bakkavöll. Ekki bara hlíðavöll. Við erum með bakkavöll líka. Það sem að forseti býr, réttar Steinsnar. Bakkakotsvöll, já. Steinsnar frá bænum, bæ forseta. Ég hefði keyrt börnum mín þangað alveg eins og bara upp í Skálafell og skíði til að fara í golf. Ég segi, það reisti hurðarás öxl. Og það verður að sýna þetta eins og þetta er. Og fyrir börnin, þessi 80 börn sem eru í klúbbnum, þá vil ég auðvitað hafa bestu aðstöðu sem kostur er. En ég efast það að það sé þessi veitingastaður á efri hæð. Og ég segi bara einfaldlega, við verðum að tryggja það. Ég skal ekki tala endalaust Kolbrún mín. En það sem skiptir máli, við erum að tryggja það að þegar við ætlum núna, sem ég efast ég styði reyndar með óbreyttu sniði, ef við ætlum að fara að senda meiri pening þarna inn, þá verður þessi 80 börn sem ganga fyrir. Ekki neitt annar, hugsanlega eldri borgarar eitthvað. Það verður aðstæða fyrir þetta fólk. Og það að vera það að bærin sé að styrkja hérna þessa starfsemi verður að vera einhverjum almennilegum grunni en ekki bara þannig að fjármunir fara út og suður. Við erum með 38 milljónir sem þessi klúbbur fari tekjur á því að slá hérna blettin í bænum. Auðvitað slítir þetta tækjum. En hvað fór að þessu 38 milljónum í endurnýja tæki? Ég segi bara, við þurfum að skoða þetta ofan í kjölinn. Og varðandi fjármunina og ráðstöðun þessa fjár, þá finnst mér ekkert af því að við sameinumst hérna þverpólitískt og förum yfir þetta mál, hvernig þetta var greitt. Og það sé sett á stað einhver rannsóknar starf varðandi það. Því að það er ekki nóg að taka 250 milljónir þegar vantar 450 að lána. Það bara vita allir. Og nú er beiðnin upp á 90 milljónir pluss 10. Og yfirdrátturinn er, ég held að yfirdrátturinn sé 25 milljónir. Núna í dag. Og ég segi bara, við skulum ekki gera kýsa þessu máli. Þetta er grafalvarlegt mál. Og ég bið meirihlutann að hugsa til þess að skoða verklagsreglur varðandi þetta í framtíðinni og það verður sett einhver heildar starfshópur sem ræði við þetta mál og við þar sem að bæjarstjórinn situr ekki, þessi óháðir aðilar, ekki aðilar sem eru með hagsmuna að gæta, heldur aðrir aðilar sem ræða við golfklúbbinn. Ekki það maður treysti ekki fólki, heldur þetta er umboðsvandamál, þetta er vel þekkt. Það er líka til bara að hlífa þeim mönnum og þeim fólki fyrir því að spurningar vakni sem er óþægilegar. En fyrir börnin, já, golf.
Já, það eru tveir á mælskrá, það er Anna Sigur, svo næst og svo síðan Kolbrún. Forseti, ég er komin upp undir sama máli. Það er mjög margt í þessu máli. Ég veit ekki alveg hvar ég á að byrja. Og ég vil bara minna á að því hérna hefur umræðan dregist á langinn, en þetta mál er ekki afgreitt, hvorki bæjarráði og bæjarstjórn. Ég held að sé ýmislegt, eins og hér er komið fram, sem þarf að skoða. Og það er bara eðlilegt. Hér hafa komið fram óskir ítarlegri gögn sem verða sett inn á fundagáttina. Ég skildi bæjarstjórn þar, myndi sjá til þess að Þau eru reyndar að opinbera en það er alveg svona að senda ykkur þau. Já, kannski bara þannig að þessi þægilega fyrir fólk að vera alltaf á einu stað. Það er bara þannig að þurfa að fara á milli funda og safna saman gögnum. Hér er búið að, náttúrulega erum við mikið að, einhver hafa talað um fund með stjórn golfklúbbsins sem var haldinn hér á fyrir þennan bæjarstjórnarfund. Mér finnst alltaf pínulítið óþægilegt þegar við erum að ræða hvað fer fram á fundi sem er í raun og veru lokaður upplýsingafundur í miðri afgreiðslu málsins á bæjarstjórnarfundi. Ég reyndar gat ekki, sóttum fundi, ég náði bara endanum á honum, en mér heyrði svona að þarna hafi bara fólk hafi skipst á skoðunum og stjórnar hafi svarað þeim spurningum sem fyrir þau voru lagðar. En það eru eflaust fleiri spurningar sem á eftir að svara, vegna þess að við þurfum að hafa betri tíma til þess að leggjast yfir þetta mál, því þetta er náttúrulega, þetta er flókið mál og þetta er mjög mikilvægt mál. Til dæmis það að það er gert þetta samkomulag á síðasta kjörtímabili og ég sem stend hér, ég var aðili að því, ég samþykkti í bæjarráði að fara í þessa ferð og skorast ekkert undan því. Þar var ég alltaf að hugsa ég var ekki að hugsa veitingarekstur. Og ég held að flest allir allavega, ég skildi þannig að við vorum að hugsa barnastarfið í golfklúbbnum. Það var tilgangurinn með þessu að gera klúbbnum kleift að útbúa aðstöðu til þess að geta sinnt uppbyggingu barna- og unglingastarfs. Mér heyrist líka allir vera á því að veitingarekstur og rekstur golfklúbbs það fari ekki endilega saman. Það er ekki sama þekking sem býr að baki, eða hvernig ég að segja þetta, það þarf ekki endilega að þú sért góður og mikill áhugamæður golf og þú sért góður í að reka veitingahús. Það er kannski ekki sama sem merkir þar á milli. Þetta held ég verðum að skoða ef við ætlum að koma áfram að þessu máli. Því að núna er stjórnin að koma til bæjarins, hún er að óska eftir fyrirgreiðslu. Það er alveg óljóst á þessari stundu hver sú fyrirgreiðsla verður, á hvaða formi. Það liggja fyrir tillögur 3 leiðir. Það getur vel, ég ætla ekki að sverja fyrir það getur vel að koma einhver 4. leið. Við erum með 3 leiðir núna sem er verið að ræða. Ég fyrir mína parta, vegna sem ég setja líka flókið eins og þetta þessar 25 milljónir tryggingabréfið og þetta allt saman. Ég vil fá að setjast yfir það og bara þannig ég skilji fullkomlega hvað þar átti sér stað. Og með því að segja það er ég ekki að saka nokkurn einasta mann sviksamlegt athæfi. Ég vil bara fá að skilja þetta vegna þess að ábyrgðin er mín á endanum. Og hvað ég ætlaði að segja fleira? Já, við erum bara, þetta er málur komin til bæjarráðs á morgun. Ég á ekki sæti þar, ég á ekki vona því að það verði eitthvað afgreitt. Ég trúi því bara ekki vegna þess að þetta mál er bara í vinnslufasa og kannski náum við öll saman á leiðarenda með einhverja lausn, en það er alveg ljóst að það þarf einhverja lausn. Það verður ég held að sé mjög erfitt að sjá fyrir sér að bærinn geti þvegið hendur sínar á golfklúbbi Mosfellsbæjar og þau framkvæmdir sem þar eru hér eftir. Ég held að það bara, ég held að það þýði, hvernig ég á að orða þetta, ég held að það þýði bara þá fer illa fyrir golfklúbbnum. En á hvaða formið það verður og með hvaða skilyrðum, og því ég segi skilyrðir, það er bara eitt sem ég er alveg ákveðin í núna. Og það er að ef bærinn
ætlar að koma áfram inn með einhvers konar fyrirgreiðslu, hvort það verður til langs tíma eða hvernig það verður, þá er alveg ljóst að bærinn þarf að hafa mjög vakandi auga með öllum rekstri golfklúbbs Mosfellsbæjar. Formið á því, ég ætla ekki að ræða það neitt eitthvað sérstaklega, ég hef ekki mótað mér endanlega skoðun því hvernig þetta vera, en það er alveg ljóst vegna þess að við getum heldur ekki, hvorki með golfklúbbin né önnur frjáls félagasamtök, haft hlutina þannig að það sé bara alltaf komið aftur og aftur til þess að sækja aðstoð við sömu hlutina. Því mér finnst alltaf oft, sko, barnastarfið, mér finnst alltaf oft við hafa rætt að við séum núna að gera hluti fyrir golfklúbbinn til þess að efla barnastarfið. Ég ætla ekki að segja fleira núna, en ég held að við ætlum bara að gefa okkur dálítið góðan tíma í að fara yfir þetta, þannig að við séum öll sátt, hvað ég að segja, að við séum öll sátt við það að þær upplýsingar sem við höfum á borðinu til þess að byggja okkar ákvörðun á séu bestu fáanlegu upplýsingar á þeim tíma og flas er aldrei til fagnaðar og já, ég held ég segi bara ekki meira þetta, en ég gerir ráð fyrir því að ef við viljum aftur hitta stjórn golfklúbbsins, þá gerir ég ráð fyrir því að það sé ekki því til fyrirstöðu að þau vilji hitta okkur ef við höfum einhverjar frekari spurningar. En það eru miklu peningar í húfi, en það er líka mikilvægt starf í húfi og við þurfum að nálgast þetta af yfirvegun og með allar upplýsingar upp á borði. Já, þá er það Kolbrún Þorsteinsdóttir, kjörðar. Já, takk forseti. Við bæjarfulltrúar, við ræðum hér málefni golfklúbbs Mosfellsbæjar og þann rekstrarvanda sem þar við blasir. Bæjarstjórnir víða land fá ýmiss konar verkefni upp í hendurnar og ég held bara allstaðar. Við höfum glímt við alls konar verkefni hér í okkar sveitarfélagi og yfirleitt tekist að leysa það með ágætum. Þetta er eitt af þessum verkefnum sem er að koma aftur inn á borð okkar, kom mér ekki á óvart, eins og ég hef margítrekað með við svona umfangið og það er margt hér í málflutningi fulltrúa M-lista og fulltrúa S-lista sem vert er að gera athugasemdir við, en ég hefði viljað heyra fulltrúa M-lista koma með þessa ræðu og bara horfa í augun á þeim aðilum sem sátu hér áðan á mót okkur sem við boðum á fund stjórn golfklúbbsins og sagt þetta bara beint framan í þau. Það hefði verið heiðarlegt að gera það. Þetta er bara í gegnum netið, þetta er ekkert í beint, ekki beint í augun á þeim, það er allt annað. Það er gott að geta setið heima og hamrað á eitthvað og látið vaða á netinu, en þetta er bara það sama, þannig að það er allt annað en að tala við á móti fólki. Það er líka margt í þessu málflutningi sem ég bara hreinlega skil ekki. Annarkvort erum við að setja á lítinn pening eða á mikinn pening. Það er ekki, já, ég eiginlega botna ekkert í þessu málflutningi. Eina sem ég veit er að við stöndum frammi fyrir vanda. Við fáum hérna sem bæjarstjórn verkefni. Við ætlum að leysa þetta verkefni. Hér er náttúrulega bara geimið alveg hafið og mér sýnist þetta alltaf vera í boði Haraldar Sverrissonar. Ekki einu sinni bæjarstjóra, heldur bara hreinlega golfara. Mesti glæpurinn er að vera golfari í dag. Ég vil líka taka fram að við erum öll sprottin upp úr einhverju. Það hefur verið komið fram og meira sem gerða á því rannsóknir á fólki sem býður sér fram til bæjarstjórna. Það er yfirleitt fólk sem hefur sprettur upp úr einhverju grasrót, hefur starfað í einhverjum félögum. Það er alveg þekkt. Þannig að öll held ég að við eigum meira og minna einhverja sögur þaðan. Þannig að það er ekki nýtt. Hvað varðar súrefni og annað slíkt, ég held að öll okkar félag hafi bara gott súrefni og
Svo annað sem ég vil líka benda á að það er kraftur í starfi þessa golfklúbbs, það er kraftur í þessu fólki. Það þurfti að færa, og ef þau vildu, óskin var að byggja nýjan golfskála á nýjum stað og miklu metnaður í því starfi. Og það er ekki hlutverk bæjarstjórnanna að segja, heyrðu nei, það er bara ekki hægt, það er bara ekki í boði. Að sjálfsögðu viljum við, og við gerum það ekki ein sem bæjarstjórn, jafnvel ekki þó að Sveinu Óskari langar óbáslega mikið til að verða bæjarstjóri og hann myndi stjórna þetta öllu einn eins og einhvern veginn virtist vera í hans málflutningi. Hann myndi bara einn ráða hér öllu og þá held ég að það væri nú væri þetta nú ósköp farsælt hérna hjá okkur allt þetta starf en bæjarstjóri einn ræður engu, bara svo að vitið það. Það er ekki okkar hlutverk bæjarstjórnarinnar að stíga á tær stórhuga hér í bæ. En við veitum að okkar algjörlega að bera ábyrgð eða meðan ég verð hér í bæjarstjórn, þá þvæ ég ekki hendur mínar af einu en einu og mun aldrei gera það. Ég bið fulltrúa S-lista að fá sér sæti, það truflaði mig þetta tal. Bara fulltrúa S-lista að fá að standa? Já, viltu þá ekki tala? Ég ætla að ræða við bæja fulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Ég geti gert það kannski bara eftir. Þögn í salnum. Það var mjög truflandi, ég tek undir það sem við komum hérna fram á það, það er truflandi að tala þegar fólk er að tala í salnum. Takk. Það sem ég vildi segja er að við getum ekki stoppa fólk af en við höfum vissilega að leiða áfram þegar kemur að því að fjármagn frá bænum berist til tómstundafélagana eins og er gert hér við öll tómstundafélög. Golfklúbburinn hefur ekki kannski fengið mest en ég hef aldrei upplifað aðra eins orðræðu, aðra eins umræðu eins og núna. Og ég held að Arna Hagalinsdóttir hafi nú haft svolítið rétt fyrir sér þegar hún talaði um það að þetta væri nú örlítið á persónulegu nótum. Að glæpurinn væri nú helst að þetta sé nú allt þessi bæjarstjóri sem spilar golf. Og það var nú orðað hér á síðasta kjörtímabili að þegar golfklúbburinn barst í tal að sólbrúnir miðaldra karlmenn sem spiluðu golf væri nú eiginlega bara stórhættulegir. Þannig að það er ýmislegt sem að kemur hér fram. Ég vil takast á við verkefnið eins og það er. Ég veit að fjármagnið var lítið. Ég veit að, það kom mér ekki óvart eins og ég sagt að þau séu að koma hingað aftur og biðja þennan frekari fjárstuðning til að koma sér úr vör til að geta farið ítt skipinu á flot. Við þurfum að vera, og ég treysti því með við hvaða fólk er þetta stjórn og að þau viti hvað þau að segja. Ég ætla ekki að fara að rekja úr þeim garnirnar frekar það hvernig þau ætla að gera þetta, hvort þau ætla að hafa veitingarekstur eða hvernig þau vilja gera það. Það er bara ekki okkar að ákveða það fyrir þau. Veist þetta fólk bara algjörlega, ég ber fullt traust til þeirra að hvernig á endanum þau ákveða að reka þennan golfskála. Mér finnst það bara, það er allavega mín skoðun hvað það varðar. En ég tek líka undir orð Örnu það að við skulum halda okkur málefnið, við skulum finna lausn. Ég veit að hér er stöðugt að leita sökudólgi og meiri sé að bæjarstjóri bent á það að ef að fólki finnst hann hafa, eða bæjarfulltrúum finnst hann hafa brotið af sig í starfi að þá er ákveðin leið til að skera úr það. Það er ágætt að hafa það líka í huga. En ég gerir ráð fyrir því og að við verðum hér fram á miðnætti að tala þetta því að hér liggur mörgum margt á hjarta hvað þetta varðar. Mér finnst, og við rættum það hér í meirihluta, að handritið hér sem hefur birst hér fyrir fram á nokkur var nokkuð fyrirfram skrifað. Þannig að ég held við ættum að horfum á og reynum að leysa verkefnið. Golfskálinn og þetta starf í golfklúbbnum er okkur til mikilla sóma, þess bæ og til framdráttar og það er kannski það sem að fólki finnst kannski svolítið erfitt að horfast í augu við. En ég legg mig alla fram og við veit að mínir samstarfsmenn í meirihluta vilja gera það líka. Við leysum þetta mál. Þetta er ekki, við höfum staðið frammi fyrir stærri verkefnum og leyst þau. Ég er ekki að gera lítið úr einu en einu, þetta eru háar upphæðir og það er alltaf varðandi alla okkar styrki til tómstundafélagana að auðvitað eigum við að fylgjast vel með og við fáum upplýsingar, við eigum formleg samtöl og ég kannski sé það bara fyrir mér að þessi formlegu samtöl verða líka við stjórn golfklúbbsins eins og annarra stjórna, stjórn Samós, stjórn Aftureldingar, þannig að þá bætist það bara í að við tölum við stjórn golfklúbbsins til að fá kannski stöðuna skýra, þannig að við fáum það kannski að vita það fyrir hvernig staðan er. Þó ég veit það líka að það var líka þegar að mönnum var ljóst hver staðan var, þá var strax farið að leita bjarga.
En ég held að, og mér segir svo hugur að hér allir minnihlutin að reyna að tefja málið og fæfa það eins og mögulegt er. Það er eðli minnihluta, það er bara fínt. En mitt markmið er að við siglum þessu máli í höfn þannig að sjómi sé að. Þannig mun ég allavega standa að þessu máli. Takk fyrir. Já, það er þeirra mældaskráð. Það er Stefán Ómar Gjörsson og síðan Hafsteinn Pálsson. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Það er búið að segja mörg orð um golfklúbbinn og þessa heimsókn sem var fyrir þennan fund. Þá fengum við heimsókn, þeir koma á okkar fund, fulltrúar GM, til þess að upplýsa okkur og ræða við okkur og allt gott það að segja. Bara svona aðeins sem inngang í það sem ég ætla að segja hér, sem verður ekkert langt eða djúpt, vegna þess að þá var eftir að taka umræðina áfram í fyrramálið í bæjarráði eins og hér hefur komið fram og það er búið að biðja gögn og það verður að bíða eftir þeim, þannig við skulum bara taka þetta allt í réttri röð. Þannig að ég vil samt segja þetta. Ég vil tala í víðu samhengi. Það kom fram í máli mínu hérna áðan þegar að við vorum að ræða við fulltrúa GM að ég horfi náttúrulega á þetta svæði þarna niður frá sem allsherjar útivistarsvæði. Ég sé það aldrei fyrir mér fara undir neitt annað. Ég sé það bara einhvern veginn ekki í mínum huga. Þetta verður útivistarsvæði, þetta verður golfsvæði, þetta verður reiðleiðir hérna í gegn og gönguleiðir og hjólaleiðir og allt sem við þekkjum í dag og núna seinast voru skíðabrautir hérna í snjónum daginn. Og sem betur fer þá hafa allir getað lifað í ágætri sátt við þetta. Hestamenn fara hérna og þeir fara með þessi í gegnum brautirnar á leiðinni til Reykjavíkur eða frá Reykjavík og upp að Hesthúsahverfi og svo framvegis. Ég hjóla hérna mjög mikið, hjóla hérna í gegn og þegar hún aldrei reynt að slá mig neitt niður á hjólinu. Þannig að það er bara ágætur friður þetta svæði og ég vil halda því þannig og ég segi bara að þetta svæði og starfsemin sem þarna fer fram og auðvitað unglingastarfsemin, það er það sem við erum að einblína á fyrst og fremst með golfklúbbinn. Þetta eru gildi Mosfellsbæjar. Mosfellsbæjar fær eitt prik í hattinn með þessu fallega og góða útivistarsvæði og geta boðið bara upp á þetta eins og svo margt annað í þessu bæjarfélagi sem betur fer að við getum boðið upp á. Þannig að þetta er í mínum huga eitt svona stórt mengi sem vinnur saman og þetta svæði þarna og starfsemin er eitt prik í þessu stóra mengi. Það kom fram hjá fulltrúum GM að þeir eru opnir fyrir því. Ég leyndi því ekkert að ég sé það bara þannig að svona íþróttafélag eins og golfklúbburinn og hvort sem það væri Afturelding eða einhverjir aðrir niður á Varmá, þeir eiga ekki að standa í veitingarekstri. Þeir eiga að vera að rækta íþróttina og hlúa henni og setja alla sína krafta í það. Númer 1, 2 og 3. Þeir voru alveg opnir fyrir þessu þó að þetta hafi byrjað þannig núna að þeir væru með þennan veitingarekstur. Hann er bara að mínu viti bara og brokkgengur og kannski áhættusamur fyrir slíkt félag. Það kom líka fram að 90 milljónir dygðu ekki. Það er fara langlegin í verktaka skuldir sem bíða og yfirdrátt. Þannig að þær duga þannig en þær duga ekki til þess að halda áfram og klára áætlanirnar húsið og starfsemina. Það kom líka fram að vélar og tæki eru farin að lýjast og ef ég man rétt að fulltrúi GM sagði að það má lítið út að bera. Það þarf ekki annað en að bila tækið eitthvað lítils háttar út að bera og þá er GM aftur í ákveðnum vandræðum. Þannig ég segi bara að þetta að lokum fáum öll gögn upp á borðið. Við skulum rýna þau gögn, við skulum rýna þau til gagns og við skulum gera það saman og ég legg það til að við finnum lausn saman. Við setjumst niður með GM, ég treysti þessu fólki og ég algjörlega hef það á tilfinninguna að þau vilja vel og ég fann í raun og veru bara til með þeim áðan að þurfa að sitja hérna í þessari stöðu
og fara yfir þetta með okkur. Það var alveg klárlega ekki óskastaðan. En ég spurði þau líka, og þið heyrðu það, ég spurði þessum 3 tillögum sem koma fram í skýrslunni, hvað hugnast ykkur best, og við fengum náttúrulega snöggt svar hjá manneskju sem er röggsöm og hún svaraði því. En hvað sem því líður, ég vil ekki taka neina afstöðu til þess núna hvað mig varðar, en ég sem sagt bara vil segja ykkur þetta núna strax. Ég sé þetta í stóru, víðu samhengi, við höfum áður staðið frammi fyrir því að fá íþróttafélag inn á golf. Ég get aldrei gleymt því, og það lá mikið við og það voru vandræði, virkileg vandræði, og það var brugðist við sem betur fer. Og ég veit ekki annað en að hafi gengið bara alltaf óskum hjá þessu íþróttafélagi síðan, að ég best veit. En þetta var það sem ég vildi segja að þessu sinni. Takk fyrir. Já. Hafsteinn, gjörðu svo vel. Forseti, varðandi afgreiðslu mála hér síðastliðið vor, að þá var gengið frá hlutunum í kjölfar afgreiðslu í bæjarráði þegar að bæjarstjóri gekk frá þessum málum, og það byggði á afgreiðslu bæjarráðs, og ég kem hér upp sem að hafa verið þá formaður bæjarráðs, og það er alveg skýrt að afgreiðslan fór fyrir bæjarráð, eins og annars eru rifið upp líka áðan, og á þeim grundvelli var gengið frá málinu. Nú, ég er náttúrulega sem stjórnarmaður í framkvæmdastjórn ISÍ, þá er ég náttúrulega með ákveðna sýn á stuðning við íþróttastarfið, sem fyrrverandi varaformaður Aftureldingar, sem fyrrverandi gjaldkeri Aftureldingar, sem fyrrverandi formaður knattspyrnudeildar, fyrrverandi stjórnarmaður í sunddeild. Sagði að hefur verið stjórnarmaður öllum deildum. Og ég hef ekki verið í öllum deildum, en ég hef kannski komið á málum margra íþrótta innan Aftureldingar, oft verið fundarstjóri. En þá er það náttúrulega mín sýn á hlutina að við erum með frjáls og sjálfstæð félagasamtök, og það ber að virða það sjálfstæði, og það þarf að vera í samskiptum þegar að sveitarfélög er að styðja við starfsemina, að þá þarf að horfa til þess að frjáls og samtök og félagasamtök er að ræða, en vissulega er hægt að skilyrða stuðning með ákveðnum hætti, og það er ekkert óeðlilegt við það. En sjálfstæði ber alltaf að virða, og það að fara alveg lið fyrir lið, ég ætla að segja mönnum fyrir hvernig þeir eigi að vinna sína sjálfboðavinnu, þá held ég að enginn fáist í slík störf. Ef að það á að vera að þeir eiga að ganga inn hægra megin og út vinstra megin og svo framvegis þegar þeir eru að sinna sjálfboðavinnu. Það kemur enginn að slíku starfi. Og það er mikilvægt að við höfum það í huga. En eflum allt félagsstarf í Mosfellsbæ sem við mestu megum og styðjum við það sem best. Og Stefán Ómar kom inn á það að þarna er mikið og gott svæði þar sem að margir þrífa saman í sátt og samlyndi, og okkur ber að stuðla að því að svo verði áfram. Nú, það hefur engin, Lóisa, gjörðu svo vel. Já, skal ég funda líka umræðan nú ekki. Ég er smá tíma að komast. Já, tíma. Ágætu bæjarfulltrúar. Þá er búið að koma ýmislegt fram sem ég myndi vilja bregðast við.
Nú kannski í fyrsta lagi byrja á því að segja hér að svolítið langt síðan að Haraldur bæjarstjóri svaraði mér þar sem ég hóf þetta mál allt saman. En sko, ég verður bara að vera svolítið heiðarleg með það og nota það orð sem komum fyrst upp í hugan á mér. En mér finnst það bara útúrsnúningur þegar aðalsamningurinn ekki inn á sama málanúmeri vegna þess að það fullt af öðrum gömlum skjölum. Þannig að það virðist nú bara að vera svona svolítið hipsum haps, sko, hvað á gamla málanúmerinu og hvað á nýja málanúmerinu. Ég held að þetta ekki fyrsta skipti sem ég að lenda í þessu með málanúmerin hérna í skjalastjórnunarkerfinu en ég held að það sé alveg tímabært að fara aðeins að skoða hvort það sé ekki að koma ykkur betri skikk á þetta. Þannig að við þurfum ekki að vera sko leita að einhverju, við fáum ekki það langan tíma til undirbúnings fyrir fundina að maður geti sko verið að eyða margum klukkutímum í að opna alls konar mál til þess að finna eitt og eitt skjal. Finnst eðlilegt og sérstaklega í svona máli finnst mér eðlilegt að skjöl sem klárlega hanga saman eins og aðalsamningurinn og viðaukinn við hann séu undir sama málanúmer í skjalastjórnunarkerfinu. Þá langar mér líka að benda á að það ekki rétt sem kom hérna fram áðan í máli Haraldar Sverrissonar bæjarstjóra að bæjarráðsmenn hafi ekki verið sammála nauðsyn þess að fara í þessa úttekt. Það spunnust miklar umræður þetta á sínum tíma. Það voru allir sammála að það þyrfti að fara í úttektina. Við vorum ósammála aðferðafræðina í þessari úttekt. Og ferjum til hvers ætti að skila úttektinni. Það var eitt af því sem að fór mjög fyrir brjóstið á bæjarstjóra ef ég man rétt að það hafi verið í tillögu minnihlutans lagt fram að skýrslunni yrði skilað beint til bæjarráðs en ekki bæjarstjóra. Síðan vil ég benda á það að hvað ertu að rétta mér, fyrst þú getur... Bókun bæjarráðs, bókun memlista í bæjarráð þegar úttektin var gert. Ég ætla bara að spara mér ómakið að fara í pontu og lesa þau. Vildu fundar á húnu? Veitu, ok, ég veit ekki alveg hvað þetta er. Nei. Nákvæmlega, að því, þú veist, þetta skýta svolítið skokku við bæjarstjóri Haraldur, að þegar ég í pontu nú var mönnum tíðrættu að konu áðan að vera truflaðir í miðri ræðu og finnst mikill dónaskapur, þá þetta mikill dónaskapur. Mjög mikill. Heyrðu, svo ég komist nú aftur inn á þá braut sem að ég var í minni ræðu og þú getur síðan brugðist við eins og þú vilt á eftir. Og ég skal lofa þér því ég rétti þér enga pappíra, frekar en ég gerði á hann. Þú fórst yfir áðan og ég skildi það sem svo að þú værir að svara þessari spurningu minni heimildina til þess að greiða út og hvenær var greitt út vegna þess að það ósamræmi milli skjala og þeirra upplýsingar sem ég svo fékk í svörum frá þér. Hins vegar sú upptalning sem að þú hélst hér, kæri bæjarstjóri, í pontu, ekki tæmandi. Capacent gerði fyrir bæinn í nóvember 2017 samantekt fjármál Klórklúbbs Mosfellsbæjar. Hér áðan sagðir þú, Haraldur bæjarstjóri, að ekki hefði komið fram neinar tölur í skýrslu Capacent og þess vegna hefði þetta lán að upphæð 255 milljónir sem að ég fekk upplýsingar þá núna í þinni ræðu að þú hefði fengið upplýsingar í lok apríl 2018.
þær hefðu verið að mati bæjarins fullnægjandi. Með leyfi forseta, þá ætla ég að leysa hér upp úr skýrslu eða samantekt Capacent fjármál Golfklúbbs Mosfellsbæjar dagsett 1. nóvember 2017. Samkvæmt útkomuspá sem Capacent byggir á grundvelli áætlana rekstur GM, stendur fyrir Golfklúbbi Mosfellsbæjar, voru framkvæmdir ársins 2017 247,6 milljónir og heildarskuldir 378,5 að meðtöldum ógreiddum reikningum við verktaka yfirdráttarlán hjá banka. Árið 2018 er svo gert ráð fyrir að fjárfesting í aðstöðunni verða mestu lokið með 135 milljón króna framkvæmdum. Til þess að hægt verði að standa undir skuldbindingum GM og ljúka þeim framkvæmdum sem hafnar eru, þarf að endurfjármagna þau lán sem hvíla á félaginu, lengja endurgreiðslutíma þeirra og vinna að því að lækka vexti. Samkomulag framlög Mosfellsbæjar eru þar mikilvægt innlegg. Með bættri aðstöðu munu tekjumöguleikar Golfklúbbs Mosfellsbæjar aukast verulega. Áætlanir klúbbsins gera ráð fyrir því að svo verði, en þrátt fyrir það er ólíklegt að skuldbreytingin og bættur rekstur nægi til að standa undir skuldbindingum en frekari framkvæmdir þarf til að raungera tekjuaukninguna samkvæmt áætlunum. Í samantekt sem láðist að taka með mér, afsakið, ég verð að stíga hér og ná í hana, sem er skjal frá desember 2017, Golfklúbbur Mosfellsbæjar, fjármögnun íþróttamiðstöðvar. Fyrstu blaðsíðu stendur: Í meðfylgjandi rekstrar- og sjóðstreymis áætlunum er gert ráð fyrir láni að fjárhæð 450 milljónir til 25 ára og er gert ráð fyrir að láni beri 5% vexti. Þannig að ég spyr, fyrsta spurning til bæjarstjóra, hvernig getur 255 milljón króna lán fullnægt því skilyrði sem sett í samning viðauka við samning framkvæmdir við uppbyggingu leikvanga, hvernig getur 255 milljón króna lán fullnægt því skilyrði þegar að skýrt kemur fram í samantektum og úttektum Capacent frá nóvember og desember 2017, Capacent nóvember 2017 og úttekt Golfklúbbsins sjálfs hérna desember 2017, ég er að gera ráð fyrir að þetta sé frá þeim, þetta er ómerkt að öðru leyti, hvernig getur 255 milljónir fullnægt 400 milljón króna endurfjármagnunar þörf, sem kemur endurtekið hérna fram í öllum skjölum og var staðfest á fundi hérna áðan með fulltrúum frá stjórn Golfklúbbs Mosfellsbæjar og skýrsluhöfundi frá Capacent. Annað sem að ég vil benda á er það að í þessari sömu fyrstu málsgrein viðaukans við samninginn er greiðslan frá Mosfellsbæ sem að greidd var samkvæmt því sem að bæjarstjóri Haraldur sagði hér áðan í maí 2018 skilyrt því að byggja aðstöðu á neðri hæð íþróttamiðstöðvar við Hlíðavöll og gera aðstöðu sem er ætluð til að þjóna barna- og unglingastarfi. Þannig að greiðslan er skilyrt í samningnum. Við þessu skilyrði samningsins hefur ekki verið fylgt. Ég verð að segja það að mér finnst það verulega ámælisvert að ekki sé staðið við þau skilyrði sem samið er í þessum samningum. Mér finnst það ámælisvert að Haraldur sem bæjarstjóri þessa bæjarfélags, framkvæmdastjóri okkar sameiginlegu sjóða,
gangi ekki úr skugga að þessum skilyrðum öllum sé fylgt. Og ég verð að nefna það að ef að maður vill stýra málefnum bæjarins þá fylgir því ábyrgð. Og þó svo að aðrir bæjarfulltrúar komi hér í pontu og haldi því fram að nú séum við minni hlutinn að halda því fram að hér sé eitthvað klúður í boði bæjarstjóra, sko það verður ekki bæði haldið og sleppt. Ef þú vilt bera þessa ábyrgð, stattu þá undir henni. Vegna þess að ég hef séð mun meiri, sko, viðurkenningu á ábyrgð og auðmýkt í orðum stjórnar golfklúbbs Mosfellsbæjar heldur en ég er að heyra frá stjórn bæjarins. Og stjórn bæjarins er að fara með okkar peninga. Hér komu auðmjúkir fulltrúar stjórnar golfklúbbs Mosfellsbæjar og ég finnst það bara virðingavert af þessu fólki. Það kom hér, mætti okkur þar sem við dundruðum á þeim spurningum og þeim fannst eðlilegt að við værum að grilla þau eins og einhver annar talaði að við værum að gera. Þeim fannst það eðlilegt. Þau gerðu sér grein fyrir því að þau væru að biðja pening úr almannasjóðum og þeim fannst bara eðlilegt að við værum að fara algjörlega niður í smáatriði. Þá vil ég líka benda á það að þetta er okkar ábyrgð sem kjörnum fulltrúum. Og það kemur verulega á óvart að heyra bæjarfulltrúa Kolbrúnu segja það hér í pontu áðan að það hafi komið henni ekki á óvart að stjórn golfklúbbs Mosfellsbæjar sé komin aftur að biðja meiri pening. Hvers vegna samþykktu þið 60 milljónir í maí í fyrra, í mars í fyrra og greidduð út í maí, þessa 21.25, ég verð að spyrja, ef að þetta kemur ekki á óvart, sko, hvað er ábyrgðarsamhengi þarna? Mér finnst eðlilegt að ef maður hefur af því áhyggjur að samningar verði ekki uppfylltir, að þá samþykkir maður ekki að þessi skrifað undir þá. Þannig að ég verð bara að viðurkenna það, ég er bara mjög hissa að þessi komi hérna upp í pontu núna og sagði, nei, ég held, ég bara bjóst eða alltaf við þessu. Þú veist, ég gat ekki skilja orð bæjarfulltrúa Kolbrúnar öðruvísi áðan, þannig að ef að þau bar að skilja öðruvísi, þá fagna ég því að það verði útskýrt. Þá vil ég árétta það að þegar það er komið fram með að mínu mati, og ég tek það fram þetta mitt persónulega mat, dramatískum hætti og lagt til að maður verði kærður. Þá finnst mér rétt að staldra við og hafa það í huga hvaða ábyrgð maður ber sem framkvæmdastjóri sveitarfélags. Og að það að bregðast við spurningum ráðstöfun almannafés með þessum hætti þegar við erum í fyrstu skrefum þess að kanna málið og hvers vegna það varð svona mikill forsendubrestur, þá finnst mér það undarleg viðbrögð. Mér finnst bara eðlilegt að fá að rannsaka þetta í kjölinn. Ég hefði talið að framkvæmdastjóri sveitarfélags myndi fagna því og taka sko fullan þátt í að komast til botns í hlutunum frekar en að kalla eftir því hann sé kærður. Við erum bara ekki komin þangað. Þetta bara vekur upp spurningar hjá mér, er einhver ástæða til þess? Það er nauðsynlegt að við krifjum þetta mál til mergjar. Við skulum átta okkur á því að í skýrslu Capacent sem er dagsett núna í febrúar og við vorum að fá í hendur, kemur skýrt fram að bærinn er búinn að leggja golfklúbbnum til 195 milljónir. Ég hef ekki heyrt nokkurn mann, hvorki í minnihluta né meirihluta, haldaði fram að við viljum ekki vera með golfklúbb eða við eitthvað séum nöp við golfklúbbinn eða eitt né neitt. Í þá veru. Þetta er fallegt svæði, við erum stolt af þessu svæði,
en okkur er verulega brugðið yfir því að áætlanagerð forsvarsmanna golfklúbbsins bresti svona gjörsamlega þannig að hann sé gjaldþrota ef að við komum ekki til bjargar. Og að heyra varnar og viðbrögð frá bæjaryfirvöldum en auðmýkt og viðurkenningu hjá klúbbnum sjálfum. Ég skil þetta bara ekki. Það er nauðsynlegt þegar við erum búin að ráðstafa 200 milljónum tæpum af almannafé með þeim hætti sem við höfum gert, að við kryfjum það til mergjar og á gagnsæjan hátt. Og við erum vissulega ekki búin að afgreiða þetta mál og þetta mál er aftur á dagskrá bæjarráðs í fyrramálið og það verður vonandi bara á dagskrá hér þangað til við erum komin til botns í málinu. Því að ef það á að greiða út núna hér 1. mars samkvæmt þessum samning sem kveður á það að 8 milljónir skuli greiddar til golfklúbbs Mosfellsbæjar 1. mars og það er gert með fullri vitneskju það að það er algjör forsendubrestur fyrir þessum samning, þá erum við kannski komin inn á þetta svæði sem bæjarstjóri var að tala um áðan. Þannig að ég ætla nú að vona það að við stöndrum við áður en við setjum fleiri milljónir þarna inn. Og ég vil líka taka það fram að þegar að við erum að setja almannafé inn í íþróttafélög, rétt eins og bæjarfulltrúi Hafsteinn Pálsson nefndi hérna áðan, þá er það fullkomlega eðlilegt að skilyrða þá peninga. Við gerðum það í síðasta samningi. En að halda því fram að við getum ekki sett mönnum til í smáatriðum í máli sem er komið á þetta stig, það finnst mér líka undarlegt. Vegna þess að það liggur fyrir að félagið, kennitalan golfklúbbur Mosfellsbæjar verður gjaldþrota ef við hjálpum þeim ekki. Og það er vissulega gott og þessi nýji völlur á sinn þátt í því að félögum hefur fjölgað í golfklúbbnum. Það er bara sem er frábært mál og ég skil það vel. Ég spila sjálf ekki golf, ég er gift golfara og það er nóg álag á eitt heimili á mínu mati. En ég skil rosalega vel að það verði fjölgun á þessu fallega svæði. En þetta ég verð að fá að leiðrétta það þó að það sé svona smáatriði. En golfklúbbur Mosfellsbæjar er ekki nýr. Hann verður til við sameiningu tveggja, kennitalan er frá 1981. Þannig að þetta er bara kennitala golfklúbbsins skjalar. Þannig að það er ekki. Það hefur komið hérna fram hjá öðrum að við erum að tala mikinn áhætturekstur sem felst í rekstri veitingastaðar og mér finnst mikilvægt líka að benda á það að það er ekkert eðlilegt að mínu mati við það að nýta skattfé til þess að styrkja samkeppnisrekstur sem að veitingasalan vissulega er. Og eftir því sem ég hef kynnt mér í golfklúbbunum hér í kring, þá er þessi veitingarekstur, hann er úthýstur. Og aftur, mér finnst fullkomlega eðlilegt að við setjum slík skilyrði ef við erum að setja peningi í þetta. Þetta er peningar skattborgaranna og við getum bara skilyrt þá eins og okkur dettur í hug. Það er bara þannig. Þá vil ég benda líka á það að ég mótmæli orðalagi eins og því að þessi eðli minnihluta að tefja málið og þæfa. Ég tel slíkan málflutning ómálefnalegan. Það er skylda okkar, hvort sem við erum bæjarfulltrúar í minnihluta eða meirihluta, að kryfja mál og greina. Og ég vil benda á það að í sveitarstjórnarlögum er ekki greint á milli minnihluta og meirihluta. Það er talað bæjarfulltrúa. Og það er skylda okkar, allra, hvort sem að við myndum meirihluta eða ekki, að kryfja málið og greina.
Ég vil að lokum fá að lesa hérna upp með leyfi forseta. Framkvæmdir, þetta er ég að lesa á nýju skýrslu Capacent. Framkvæmdir ársins 2018 voru minni en gert hafði ráð fyrir og lántaka einnig minni. Gert hafði verið ráð fyrir í áætlun sem kynntar voru í bæjarstjórn í minnisblaði Capacent frá 21. janúar 2018 að tekin yrðu lán og lán um 113 milljónir og framkvæmdir yrðu um 135 milljónir. Þess í stað voru fjárfestingar 55 milljónir og ekki fengust lán umfram greiðslu eldri lána. Það veldur klúbbnum augljóslega greiðsluvanda þar sem reksturinn skilaði ekki nægilega veltufé til að standa undir fjárfestingu. Þá vil ég benda líka á að í sama plaggi frá Capacent, hér stendur í samantektum fjármál Golfklúbbs Mosfellsbæjar sem kynnt var í bæjarstjórn 2. nóvember 2017 og ég er að ítreka raunverulega það sem ég var að segja á það að það er gert ráð fyrir að framkvæmdir sem væru líklegar til þess að efla tekjustræmi og þær sem eru til þess fallnar að efla félagsstarfi verði látnar ganga fyrir öðrum framkvæmdum. Svo segir hér í nýju skýrslunni, hér má nefna frágang neðri hæðar, íþróttamiðstöðina þannig að koma mætti upp gólfhermum, gert ráð fyrir því í fyrra áætlunum að slík aðstæða geti skila alltaf 21 milljón króna árlega í tekjur til klúbbsins. Við skoðun á aðstöðunni er ekki að sjá að þessi áætlun hafi gengið eftir á árinu 2018. Þetta er ein af þeim framkvæmdum sem voru forsendur fyrir því að það voru teknar ákvörðun að veita 60 milljónir til viðbótar til golfklúbbsins. Öll þessi atriði sem ég hef búin að nefna þarf að greina og ég krefst þess fyrir að hönd allra bæjarbúa að því verði svarað með skýrum og skilmerkilegum hætti hvers vegna yfirstjórn bæjarins, það er að segja framkvæmdastjóri, hafi ekki fylgt því eftir að þessum frumskilyrðum væri fullnægt. Og hvers vegna þetta er ekki að koma hér inn aftur fyrir en núna. Korter í gjaldþrot, 5 mínútur í gjaldþrot. Ég ætla að árétta það sem ég sagði hérna áðan. Því fylgir ábyrgð að stýra bæjarfélagi, stýra fjármagni og hafa ákvörðunarvaldið nýtingu þessara fjármuna. Það er ekki bara hægt að taka ábyrgðina þegar vel gengur. Maður verður líka að kunna auðmýkt og geta sagt, afsakið, við brugðumst, við erum að gera þetta hérna til þess að tryggja að þetta gerist ekki aftur. Mikið vildi ég óska að maður heyrði einhver tímann slík viðbrögð frekar en þjóstugheit og kenna öðrum að drepa málinu á dreif eða segja að maður verði bara að vera kærður. Temjum okkur málefnalega umræður þar sem að almannahagsmunir eru látnir ganga fram fyrir sérhagsmunir. Takk fyrir. Já, það er tveir máldaskar núna, það er Haraldur og síðan Kolbrún. Haraldur, þú byrja bara. Kolbrún. Forseti, er bæjarfulltrúinn ekki búinn að tala tvisvar? Hann er búinn að tala tvisvar. Ekki Kolbrún. Ég er bara búinn að koma þessu. Takk fyrir að fylgjast með. Kolbrún. Forseti, ég þakka vara bæjarfulltrúa Viðreisnar, lögfræðingnum Lovísu Jónsdóttur kærlega fyrir þessa þrjusu ræðu. Aldeilis fengi brýningu á öllum þessum lögfræði þáttum sem að framkomu. Mjög gott og gilt. Ég er sökuð að sýna ekki auðmýkt. Það finnst mér miður. Ég kannski fæ að útskýra það hér í stuttum. Ég ætla að hafa mjög stutt. Það hafa verið fluttar langar ræður hér. Ég vil kannski bara byrja á því. Ég ætla kannski líka aðeins bara að fá að rekja söguna fyrir ykkur sem að kannski hafið ekki setið svo lengi við þetta borð. Hvað það er að sýna ábyrgð í rekstri bæjarfélags þegar illa gengur. Takk fyrir. Já. Þið vitið ekki
að hvaða borði þið eruð að koma núna. Frá því ég kom inn í bæjarstjórn 2010, þá hefur þessi rekstur á þessu bæjarfélagi, þessi flutt hefur inn ógrynni á barnafjölskyldum vegna þess að hér er vinsælt að búa. Það hefur þessi rekstur verið í miklum járnum, en að því að við erum samstillt bæjarstjórn og að því að við sýnum ábyrgð í rekstri og að því að við erum auðmjúk og að því að við erum mjög ábyrgðarfull, að þá erum við einmitt akkurat hér ennþá í dag við stjórnmölin í þessu bæjarfélagi. Það er ástæðan fyrir því. Svo ég reki nú þess söguna, golfklúbbana, að það held ég að vera á þar síðasta kjörtímabili, bara svo þið vitið, þið sem eru hérna ný og þið sem mæti þessu varabæjarfulltrúar í hlutverki lögfræðinga til að koma þrusu ræður hérna yfir bæjarfulltrúar. Eins og maður situr hér í dómsal undir einhverjum ótrúlegustu ræðum sem ég hef heyrt flutt hérna við bæjarstjórnarborðið, þá er það eiginlega með ólíkindum. Þá langar mig til að líka segja að á þar síðasta kjörtímabili, eflaust rekur eitthvað til minni til þess, sem að sitja hér, sem sátu þá, hvort sem voru starfsmenn bæjarins eða sátu hér sem bæjarfulltrúar, að þá gerðu þið þá kröfu sem bæjarstjórn að þessi golfklúbbar myndi sameinast í einn. Að því við rákum hér 2 golfklúbba og það var ansi viljulegt, því er ekki stærra sveitarfélag en þetta. Við gerðum þá kröfu að þeir eru sameinaðir. Við héldum eftir styrkjum vegna þess að við áttum bara ekki hreinlega fyrir því að greiða golfklúbbnum sem satt alltaf á hakanum, alveg sama hvað. Þá héldum við aftur 20 milljóna styrkjum til þeirra vegna þess að það var hreinlega ekki til peningu fyrir því. Og við sátum líka á þeim vegna þess að við gerðum kröfu að þeir myndu sameinast, því það var ódýrara að reka 1 golfklúbb heldur 2, eins og gefur að skilja. Og að varabæjarfulltrúi Viðreisnar kom hér upp og vogi sér að segja við okkur sem bæjarfulltrúa að það sé ekki sýnt ábyrgð eða auðmýkt eða hvað það er, að þá heldur hann átti sig ekki á því að hvaða rjómi er í boði hér uppi, eins og var hér á fyrsta bæjarstjórnarfundinum, þegar þessi bæjarfulltrúar komu hér að og báðu meiri rjóma hér uppi við matarborðið hérna upp á 4. hæð. Og ég vissi ekki hvað námst á veðrið, að því við höfum ávallt setið, og það var kannski pínu tákgrænt, að því við höfum ávallt sem bæjarstjórn hort í hverja einustu krónu, hort á öll okkar tómstundafélög, við höfum talað við allar stjórnir og það er ekki eins og við höfum bara hallað okkur aftur í stjórnum og í stólunum og sagt bara, heyrðu, við bara látum þetta bara róa. Ég bið þig, varabæjarfulltrúi Viðreisnar, Lovísa Jónsdóttir, að skilja það að við höfum sýnt mikla ábyrgð, við höfum stjórnað hér stórum stofnunum vegna mikilla fólksflutninga inn í bæinn og við höfum sýnt mikla ábyrgð og það kemur bara illa við mig, þessi málflutningur lögfræðingsins hérna úr svo þrusu ræði hér úr pontu eins og við sætum hér í dómsal. Þetta er með ólíkindum að hlusta á þetta. Þú ert mjög dónaleg. Engin frammíköll. Er ég dónaleg? Engin frammíköll. Ég veit ekki hver er búinn að vera dónalegur að tala prinsa og prinsessur og tala einhverja golfara og tala hérna niður til fólks. Það er ótrúlegt að hlusta þetta að fara heim sjálf og hlusta á einhver ræður þegar komið heim. Ég skora okkar að gera það. Ekki tala niður til mín, Lovísa Jónsdóttir. Þannig að ef ég á þá að skýra mál mitt með það af hverju ég sagði að mér finnst ég er ekki hissa á því að stjórn golfklúbbsins sé komin ekki aftur. Vegna þess að þessi golfskáli hefur verið byggður fyrir svo lítið fé að því nú er ég nefnilega byggingafélag og ég veit hvað hlutirnir kosta og ég veit hvurslags basl það er að byggja golfskála og þessar tölur sem þarna voru á borðinu, það voru mjög lágar en þarna voru sjálfboðaliðar, þarna voru stórhugar, þarna fólk sem brennur fyrir tómstundinni, fyrir golfinu og ekki er það okkar hlutverk að stíga þessar tær á þessu fólki og segja bara já nei, þetta kemur bara ekki til greina, það er bara ekki hægt. En auðvitað, það sem þið talið náttúrulega mikið skattfé og auðvitað er það okkar verkefni hér sem bæjarstjórnar allrar að hugsa og huga fyrir einustu krónu sem er skipt hér út til þjónustu við bæjarbúa. Það er okkar hlutverk. Ég ætlaði ekkert að koma í pont aftur, en þessi málflutningur sem fór fram hérna áðan, ég varð eiginlega að koma fram aftur, eða upp aftur og útskýra mál mitt. Að hafi Valdimar Birgisson til dæmis verið hérna, þá veit hann hvað ég var að tala. Þegar ég sagði að það ekki komið óvart, því að þau varu komin inn aftur. Hann hefur hlustað á minn málflutning, hann hefur hlustað á málið, hann hefur kynnt sér málið og
þá held ég að hann myndi skilja það, hvað það var. Af hverju ég sagði þetta? Af því að upphæðin var lág. Af því að við erum að horfa í hverja einustu krónu. Og af því að við erum ekki að segja bara hér er til endalaustu peningum. Það er ekki til endalaustu peningum. Og við segjum að þetta er upphæðin. Að það bara gangi ykkur vel að reyna að koma áfram verkinu. Við höfum fengið dómstendafélög hingað til okkar áður sem hafa beðið meira. Við erum víst aldrei að gera nógu vel. Við gerum ekki nógu vel við afturöldingu. Við gerum ekki nógu vel við hestamannafélagið. Ég minnist nú ræðuna sem var flutt hér í Hlégarði á þessum fundi íþróttamálin rétt fyrir kosningar. Þegar einmitt varabæjarfulltrúi Viðreisnar hélt þar þrösu ræðu að við gerðum ekki nógu mikið. Við gerðum ekki nógu vel. Vegna þess að við erum alltaf að spá í og spara hver einustu krónu sem við getum. Hvernig getum við nýtt krónuna sem allra best? En kröfurnar eru miklar, við vitum það. Þannig er það bara. Í öllum okkur dómstendafélögum, það vilja allir meira. Og það er bara eðlilegt. Við erum að stækka, við erum stækkað ótrúlega mikið. Það er alls staðar þröngt, það er alls staðar aðstöðuleysi og við erum að vinda ofan á okkur með þetta af því að við vorum að fara gegnum gríðarlega mikla kreppu. Þessi bæjarstjórn sat ekki hér við borðið í gegnum alla kreppuna. Ég sat hér. Og þessi bæjarstjórn sat ekki hér þegar við sögðum við Golfklúbbinn nei, við getum ekki borgað krónu. Og þessi bæjarstjórn sat ekki hér þegar við sögðum við afturöldingu nei, við getum ekki byggt stærra hús en þetta. En við sátum hér, þessi meirihluti, og við erum að vinda hér ofan ákveðnum málum. Við erum að sigla hérna málum í höfn. Og það kannski skýrir það af hverju ég sagði að það kæmi ekki óvart að stjórn Golfklúbbsins hefði komið hérna aftur. Af því að upphæðin var lág. Við vissum það. En á þessum tíma var þetta vilji bæjarráðs og þessara bæjarstjórnar að gera þetta svona. Bara smá söguútskýring. Takk fyrir. Ég fá að bera mér ámæli í þessari ræðu, forseti bæjarstjórn. Ég get nú ekki tekið undir þessi ámæli þó að þessi ósammáliður, en við höldum áfram með eldaskrá. Er það ekki ámæli að segja að ég sé að niðurlægja fólk? Þetta er úrskurður forseti. Er þetta úrskurður fyrir forseti? Ég er að tala við herra forseta. Já, ég held að það sé rétt að við gerum bara fundar hér núna. Herra forseti, þú hlýtur að stýra fundi. Má ég ekki tala? Nei, ég ætla að gera fundalíð. Ég veist ótrúlega að má ekki tala. Forseti stýrir fundi. Við hefjum þá fund að nýju og ræðum hér ennþá fyrsta mál á dagskrá bæjarráðs frá 14. febrúar við uppbyggingu íþróttamiðstöðvar og æfingasvæðis við Hlíðavöll í Mosfellsbæ og það er Haraldur Sverrisson bæjarstjóri sem er ofurgjörð svo vel. Takk fyrir það, forseti. Það er búið að halda hér mjög langar ræður, bara með þeim lengri sem hafa verið haldnar hér í þessum stól og ég ætla að reyndar, ég svona lengi lifa við það að svona haldi lengstu ræðurnar hérna í þessum ræðustóla en ég er búinn að tapa því þeirri keppni og ég ætla ekki að reyna að vinna þá keppni aftur, ég ætla ekki að halda neitt mjög langar ræður að reyna það. Ég langaði nú bara aðeins að rétt sem snöggvast að koma inn á það sem hér hefur tæft á. Fyrst ef að bæjarfulltrúi eða varabæjarfulltrúi Lofis hefur upplifað það sem dónaskap að í réttinni hér upp í pontu afgreiðslu bæjarráðs frá því 8. nóvember síðastliðinn á pappirsformið þá bið ég hann afsökunar á því, það var ekki meiningin að vera dónarleg eða móðga neitt, það var bara því að hún hélt í fram að sagði það að ég hefði ekki sagt rétt frá, að ég vildi nú bara strax veitinni gagnið sem upplýsti það að svo er ekki. Þannig að það var nú engin annar tilgangur í því. Heldur en að þakkja hana fram í það snýrist það að hún sagði að það verið rangt hjá mér að það hefði ekki verið
hljómur í bæjarráði að gera fjárhagslega úttekt á fjárhagsstöðu golfklúbbs Mosfellsbæjar. Það var það ekki. Það kemur fram í fundargerð bæjarráðs frá því 8. nóvember. Þar kom fram tillaga M-lista bæjar það að vísa málinu frá, enda ekki rétt að Mosfellsbær hlutist til með þessum hættum innra starf íþróttafélagi í bænum. Þannig að það var ljóst að það var ekki einhugur í bæjarráði það að gera þessa fjárhagslega úttekt. Þannig að þá kom tillaga það að vísa málinu til bæjarstjórnar, þar sem málið hefði hvort sem er ekki náð fram að ganga í bæjarráði, þar sem að það var augljóslega mótækvæði þar að lútandi. Ég ger engar athugasemdir við það að fólk hafi verið í andstöðu að greitt atkvæði gegn þessu. Ég bara segja að það var þannig. Og þannig fór málið til bæjarstjórnar. Ég held nú reyndar að ég minni rétt að í bæjarstjórn hafi nú síðan orðið samstaða það að fara í þessa fjárhagslegu úttekt. Þannig það er gott. Þannig það er kannski misskilningurinn. Þannig að það sé sagt. Hvað varðar auðmýkt og allt slíkt, sko, já, ég tek bara undir það að fólk sýni auðmýkt, bara almennt. Ég hef nú reynt að tefja með það, við erum örugglega tekið misjafnlega með það verkefni, enda er það mjög vandlega farið að sýna auðmýkt. En ég reyni að gera það eins vel og ég get. Ef það hefur mistekist að einhverjum hætti, þá biðst ég afsökunar á því. En það snýr ekki að því að ég vilji það ekki. Síðan, sko, hvað varðar þessa afgreiðslu málsins, það hefur verið sagt að það vanti einhver gögn eða vanti einhverju upplýsingar. Ég bara sé ekki hvað upplýsingar hvað það eru. Það liggur minnst alveg ljóst fyrir hvernig afgreiðslu þetta mál hefur fengið í bæjarráði og bæjarstjórn, og ég fór svo sem yfir það hér áðan. Það er skoðun Mosfellsbæjar og þar á meðal bæjarstjórans að á þeim tíma sem þetta var gert hafi skilyrði verið þessum tilteknu ákvörðunum það eða uppáskrift á reikningi í kjölfar á þessum samningi verið uppfyllt. Ég heyri að það eru skiptar skoðanir það og það er bara ágætt, það hafa allir leyfi til að hafa aðrar skoðanir. Og ég mótmæli því reyndar að það sé einhver dónaskapur fólginn í því að segja að það sé hægt að leita þú úrskurðar. Það má kannski nota það sé kannski faglegra orð, úrskurðar ánsins það hvort það hefur rétt ákvörðun eða ekki, heldur að nota orðið kæri, geta alveg fallist á það að kannski kæra of sterkt orð, leita álits eða úrskurðar áns á því hvort það er rétt að málum staðið, og það á þá við þá starfsmenn Mosfellsbæjar sem að því máli komu, nokkrir, og bæjarstjórinn ber þá ábyrgð á sem æðsti embættismaður bæjarins á þeirri ákvörðun. En svo bendi ég líka það að því að það eru miskunnir tveir hér bæjarfulltrúar búin að taka mjög sterkt til orða hvað þetta varðar og segja að það sé forsendubrestur í samkomulagi. Það er ekki búið að fullnusta samkomulagið, það er bara búið að borga 25 milljónir af 60, svo á að borga 8 milljónir til 1. mars. Það er öllum frjálst og ég geri þá ráð fyrir því að þeir bæjarfulltrúar sem að telja að forsendubrestur sé samkomulaginu komið það með tillögum það að það verði ekki fullnusta. Þetta tiltekna samkomulag sem var gert 27. mars árið 2018. Það hlýtur að liggja þá í hlutarins eðli að þeir bæjarfulltrúar sem telja að það sé algjör forsendubrestur fyrir því að virða þetta samkomulag komið þá með tillögum það að svo verði. Ég vil ekki koma með þá tillögu því ég tel að svo sé ekki. En þá bara metur bæjar og bæjarstjórnar hvort að svo sé. En ég segi við ykkur líka, þá öll hérna, að ef það verður tekið svo ákvörðun, bæjar og bæjarstjórn, að annúlega þetta samkomulag frá 27. mars 2018, það var engin golfklúbbur rekinn hér meir. Það eru 10 síðustu naglarnir í kistu þess ágæta félags. Þá er alveg tilgangslagt fyrir okkur að vera að ræða hér einhverja frekari fyrirgreiðslu. Þannig að menn verður þá að átta sig á afleiðingu þess. En sjálfsagt að komið þá til og að ræða hana, ef einhver kemur með hana, ég mun ekki koma með hana, af því að mér finnst hún algjörlega fyrsta lagi ekki rétt og aðferðarfræðilegar. En endilega ef einhverju telja það að hér hafi verið rangt að málum staðið, þá er þetta bara rétt að leita til þeirra aðeila sem það úrskurða að meta. Og kæra er kannski
get alveg tekið undir það, kannski orð sem hefur betra að nota leita álits og úrskurðar. En það er svo sem líka þetta í framhaldinu, kæringu, persónulega fyrir einhverja vanrækslu starfi eða eitthvað slíkt. Ef það kemur síðan í ljós að það hefur ekki verið rétt að málum staðið. Ég tel mig að hafa algjörlega hreina samvisku því og ég sýni auðmýkt með því að ég tel. Ég tel mig ekki að hafa gert þetta rám. Ég held ég líka sagt í auðmýkt að ég tel mig vera mjög ábyrgðarfullan mann, svona yfirleitt. Og að gera hér hluti eins vel og hægt er. Og ég tel að ég hef gert það í þessu tilfelli. Fleiri hafi ekki hvað sér hljóðs þetta mál. Þetta er mál nr. 1 á fundargerð bæjarráðs. Við erum búin að ræða það fleiri og lengi. Þannig ég lít svo á að umræðum með þetta mál sé lokið. En fundargerðin inniheldur 9 mál, þannig orðið er laust önnur mál. Við erum búin að ræða okkar mósó. En fundarmenn vilja ræða einhver önnur mál þarna. Heldur er nr. 1 og hefði nr. 4. Áður göngu til atkvæða. Já. Já. Það kveður sig engin hljóðs, þá göngum við til atkvæða. Þetta er fundargerð bæjarráðs númer 1386 frá 14. febrúar síðastliðinn. Þessi samþykkja þessa fundargerð einstök mál bera með sér, bera rétt upp hönd, hún er samþykkt með 9 atkvæði. Þá erum við komin að nefndunum, það voru reynda bara 3 nefndir sem er með fundargerðir þessu sinni. Við byrjum á fræðslunefnd, þar voru 3 mál, 13. febrúar. Og sáfundur haldinn hann var nr. 358. Og ég gef orðið laust. Sveinn Óskar hefur beðið málið, gjörðu svo vel, Sveinn Óskar. Forseti, örlítið varðandi leikskólavistun sem er þetta fyrsta mál á dagskrá. Það er að spyrja formann nefndarinnar hvernig hefði gengið að dekka þörfina fyrir yngstu kynslóðina, þessi allra yngstu, þarna í Hlíð sem dæmi. Spurningin er þessi, hvernig gengur að uppfylla óskir foreldra varðandi yngstu börnin. Ég spyr vegna þess að ég fekk bara hringingu frá fólki sem vantaði pláss. Ég vildi bara skoða hvort að þið hefði náð að dekka þetta. Ég sé þetta ekki þarna inni og myndi bara vilja spyrja er því fullsetið eða var meiri eftirspurn framboð á plássum? Það er bara þessi spurning. Kolbrún, Kolbrún. Já, takk forseti. Það varðandi fyrsta mál á dagskrá fræðslunefndar, varðandi leikskólaplássin og ungbarnadeildirnar. Spurningin var bara hvort að plássin séu full nýtt og hvort að það sé óskir fleiri pláss. Já, við plássin okkar eru öll orðin full nýtt og við gerum ráð fyrir því að eins og kemur þarna fram í minnisblaðinu að seinni hluta árs frá ágúst til desember er gert ráð fyrir að það fjölgi í 68 ungbarnapláss. Þannig að við gerum ráð fyrir að fjölga plássum, við vitum að þörfin er til staðar og þessar ungbarnadeildir sem að nú þegar eru komnar á laggirnar, að þær eru algjörlega fullar eins og er. En við verðum svolítið að skoða og sjá hvernig þetta ármunni þróast, af því að það eru möguleikar á fjölga plássunum enn frekar, við erum með fjármagn til þess, við erum ákveðin lykil til þess að við sjáum að þörfin verður meiri, að hafa einhvern sveigjanleika til þess að bregðast við. Og það er rauninni það sem að starfsfólk sviðsins er stöðugt að vinna að, sjá hverjar umsóknirnar eru og hvort við þurfum að bregðast meira við. Þannig að eins og þá eru allar okkar pláss í ungbarnadeildum full. En við vitum að það er óskir meira, þannig að það er stöðugt í skoðun.
Og það er laust fræðslunefnd 13. febrúar 358. Má ég kannski, ef enginn ætlar að segja neitt? Já, kannski vill einhver ræða þetta mál frekar sem að Sveinn Óskar og Kolbrún voru að ræða. Það er annað þarna í sundi saman. Hvað segirðu? Þetta er líka þetta í 1-4-2 sko. Kolbrún, vilt þú ræða eitthvað það? Já, annað, það er annað. Já, það er enginn sem vil ræða fyrsta mál frekar. Þá er umræðan lokið það og Kolbrún, þú getur valið hvort þú vilt það. Já, það er 2 mál eftir. Annarkvort kynning á ungbarnaðurinn með Hlíð eða kynning á starfsemi dagforeldra. Það er ekkert meira í boði. Það er ekkert meira í boði, ok. Þetta voru aðeins 3 mál á dagskrá. Já. Aðeins, þetta er allt stór og mikið mál. Sko, takk forseti. Ég vil ræða málið kynninguna á leikskólanum Hlíð, ungbarnadeildina, eða sem sagt kynning á starfi ungbarnadeildarinnar. Og kynningin fylgir ekki með, af því að þarna er undir sem sagt kynning á starfinu og þar í þeirri kynningu voru margar myndir á litlum börnum. Og það er inn í fundagáttinni, já, það fór ekki inn á vefinn, það er rétt hjá okkur, þetta er hérna allt saman, þetta fór ekki út á vefinn, það er það sem ég ætla áður en einhver myndi spyrja mig að því, að það fór það ekki út á vefinn, það fór inn á okkar fundagátt, það er rétt. En mér langar bara að segja að þessi kynning frá leikskólastjóra Hlíðar, hún eiginlega var svo frábær og svo ótrúlega gott starf sem þarna fer fram. Og talandi áhyggjur af þessari tengslamyndun barna, að þau séu að fara svona unginn á leikskóladeildir og annað slíkt, að þá sannfærðist ég algjörlega eftir þessa kynningu að hvað við erum með stórkostlegt starfsfólk og hvað fer fram gott starf á þessum viðkvæma aldri. Við erum að færa neðar í aldri núna, taka inn svona lítil börn. Og í allir þessari umræðu langa leikskóladvöl og hvaða áhrif það getur haft á börn og allt slíkt, að þá var ég eiginlega bara róleg eftir ég var búin að heyra þessa kynningu og ég myndi vilja einhvern veginn bara sjá það að fleiri leikskólakennarar og bara leikskólastarfsfólk fái að sjá þessa kynningu hjá henni Ragnheiði. Hún var algjörlega frábær og ég er ekki að segja að það sé eitthvað verra annar staðar en þetta var góð kynning og hún svona sannfærði okkur og róaði okkur bara svolítið með það að eru lítil börn langan dag. Nei, þau eru yfirleitt sótt fyrr en önnur börn. Þau eru ekki alveg 8 tímana, það er reynt að sækja þau fyrr. Þarna er mikil áhersla lögð á þessa tengslamyndun, á þessa samveru, klæða sig út, fara að borða, fara að sofa, hlusta á sögu og þetta er allt ótrúlega virtist vera svona frekar bara streitulaust og gott. Þannig að ef starfið er svona á öllum okkur leikskólum og sérstaklega ungbarnadeildunum, þá er ég tiltölulega róleg í mínu hjarta. Þannig að ég vildi bara segja ykkur frá því hvernig þessi kynning svona snart mannskapinn og þannig við getum bara verið ánægð og stolt af okkar starfsfólki og þessu starfi og við erum svolítið að fá bara kynningu og reynslu af þessum ungbarnadeildum. Þetta er nýtt, þetta hefur ekki verið áður svona mikið mörg börn á einu ungbarnadeildum, þannig að það er gaman að heyra að það gangi vel á allavega þarna á Hlíð þar sem við fengum kynninguna. Þannig það var nú bara það sem ég vildi segja hérna, forseti. Já, einhver sem vil ræða þetta, kynning frá Hlíð sem Kolbrún var að ræðum. Einhver sem vil ræða þriðja mál, svo virðist ekki vera, þá göngum við til atkvæða. Þeir sem samþykkja þessa fundargerð eins og einstaklega búið að vera með sér upp en réttir pönd, hún er samþykkt með nýja atkvæðinu. Þá er það menning- og nýsköpunarnefnd, hélt fund 5. febrúar, þar voru líka 3 mál, ég ekki voru laust. Aðkveður sé engil, Lóis ekki var svo vel. Fulltrúar, mér langaði bara að spyrja hver sé tímaáætlunin í stefnumótunarvinnunni. Hvenær við megum vænta þess að það liggi fyrir niðurstöður úr þessari vinnu. Takk. Já, þetta er sem sagt annað mál, endurskoðun menningarstefnu Mosfellsbæjar.
Já, ég gera það. Já, ég held að sé nú rétt að bæjarstjóri gerir það. Gjörðu svo vel, Haraldur. Ég er nú ekki alveg með í kollinu nákvæmlega tímaáætlunina en það er sem sagt sko núna er í gangi hérna svona úttekt á rekstrarfyrirkomulaginu sem slíku sem er bara svona aðeins tekin út til svega frá stefnumótuninni. Hlekaris. Hlekars, já, fyrirgefðu, sjálfsögðu Hlekars. Og það er áætlunin það að það liggi fyrir raun og veru í næsta mánuði einhver tillaga það hvernig rekstrarfyrirkomulagi Hlekars getur verið háttað. En menningarstefnunni sem slíkri, hún tekur örugglega eitthvað lengri tíma en ég gera ráð fyrir því að svona fyrir vorið vonandi verði komin hér inn á borð bæjarstjórnar til áfram menningarmálnefnd endurskoðun stefnumótunar í menningarmál. Þannig að hérna, það eru nú ýmsar stefnumótanir í gangi. Stefnumótun í málefnum aldraða, stefnumótun í umhverfismálum og þessu liggur fyrir að, sem nefndi hér fyrir ræðu minni að hérna áðan á bæjarstjórnarfundinum að endurskoða skólastefnu og búa til lýðheilsu og forvarnastefnu, þannig að það er nóg að gera í stefnumótunarmálum. Já, Lóa Sækjarsson. Ég verði að koma aftur að ég glemdi hinum hlutunum. Samningur við núverandi rekstraraðila Hlekars. Hvað var hann framlengdur og þá til hversu langs tíma var hann framlengdur? Var honum framlengt? Ásækið. Bæjarstjóri, gjörðu svo vel. Nei, hann hefur ekki verið framlengdur og ástæðan fyrir því að menn vilja svona sjá fyrir endan á því hvernig tillagan rekstrarfyrirkomulagi verður. En hann er bara praktíseraður án þess að hann hafi verið framlengdur. Það er síðan ákvörðunaratriði eftir að niðurstaða liggur fyrir í því hvað menn vilja gera í því. En það er ástæðan fyrir því að menn vilja hraða því að ná einhverjum niðurstöðum það hvernig rekstrarfyrirkomulag lagt er til að hvaða rekstrarfyrirkomulag verði á Hlekarði. Og þegar það liggur fyrir innan ekki langs tíma, eitthvað tillaga það, þá verður þetta að taka ákvörðun það hvort og svo til hvers langs tíma menn vilja framlengja þennan samning. Einhver sem vil ræða annað mál frekar menningarstefnuna og ekki en nummer 1 og 3. Við göngum til atkvæða ágætu bæjarfulltrúar. Það er menningar- og nýsköpunarnefnd 15. febrúar. Á fundur nummer 4, en samþykkja hana. Það voru 9 hendur á lofti. Það var fundur nummer 4 af því að hún fekk nýtt nafn þessi nefnd. Þannig er svona sinna menningamálum og reynda nýsköpunarmálum líka. Þá kemur nú fundargerð, þá kemur ekki óvart að það sé nú fleiri mál þar á dagskrá. Það voru 15 mál á dagskrá. Það er skipulagsnefnd Mosfellsbæjar. Hélt fund á Valstíns á daginn. Fundur nummer 478. Orðulaust Haraldur. Kem hér upp undir máli númer 3. Vesturlandsvegur frá Skarhólabraut að Bjargsvegi, deiliskipulag vegna tvöföldunar vegarins. Þar var samþykkt að auglýsa deiliskipulagstillagana samkvæmt 41. grein skipulagslaga og það er nú gott, já, þetta er mjög bráðnauðsynleg framkvæmd fyrir okkur í Mosfellinga að laga þennan veg og það er ekki bara fyrir okkur Mosfellinga, heldur sjálfsagt landsmenn alla því að það keyra nú fleiri Mosfellingar veginn. En ég var að fá hérna ábendingu frá framkvæmdastjóra umhverfissviðs að það væri betra og þess vegna legg ég það til að þetta verði samþykkt með þeim fyrirvara þannig að við séum þá með samningsstöðuna á hreinu gagnvart vegagerðinni sem er ekkert sérstaklega vel við að kosta hljóðvarnir að þetta verði staðið með þeim fyrirvara að tryggt verði að hljóðvarnir meðfram veginum verði í samræmi við áður útgefna aðgerðaáætlun sveitarfélagsins Mosfellsbæjar hljóðvarnir. Þannig að það komi fram í samþykkt bæjarstjórnar að við séum þá að samþykkja þetta til auglýsingar með þessum fyrirvara. Ég
held að framkvæmdastjóri umhverfisins hafi rétt fyrir sér í þessu að það sé sterkara að setja hana fyrirvara fram, þannig að ég legg það til og bæjarstjórinn sammála því að þessu verið bætt inn í bókun sveitarfélagsins til að senda ritara fundarins þetta. Já, það er sem sagt komin ábending um það að bæta við, eða sem sagt að bæta við þarna lausu sem að bæjarstjórinn var að lesa upp ákveðin fyrirvara hljóðvarnir í mál nr. 3, eitthvað sem vil ræða það hérna í pontunni. Búin að senda þetta. Viljið þið heyra þetta aftur? Já, það var ágætt að... Já. Og ég kom að, vil bara reynda að lesa? Það var að lesa, já. Þú kom með það, fundaritunni. Það snýst þess að málefni 3. Ég sýtti hvað mér að þú ert. Þá myndi bætast við þarna sem bókun þá. Deiliskipulag Vesturlandsvegar samþykkt með þeim fyrirvara að tryggt verði að hljóðvarnir meðfram veginum verði í samræmi áður útgefna aðgerðaráætlun sveitarfélagsins Mosfellsbæjar hljóðvarnir. Þetta myndi bætast þarna við og ef við erum samþykkt þess og eftir þegar við verum með fundargerðinni í heild sinni þá fylgir þetta með. Einhver sem vil ræða þetta hér í pontunni og við segjum skilið við þetta mál. Þetta var nr. 3 sem sagt. Svo vil þetta ekki vera? Jú, já, ég bara, þegar það kom sér viðbót. Ég var þá eiginlega bara að spyrja, er ástæða til þess að ætla að það verði ekki staðið við þessi skilyrði? Bæjarstjóri, gjörðu svo vel. Forseti, ég ætla ekki að ætla neinum neitt, sérstaklega ekki neitt illt, en sko eins og ég sagði hérna áðan þá hefur það verið ákveðin tregða hjá Vegagerðinni að taka þátt í hljóðvörnum, sérstaklega í kringum þjóðveg nr. 1. Og ég held að sé rétt mat hjá framkvæmdastjóra umhverfissviðs að það sé gott að hafa þennan fyrirvara í samþykkt bæjarstjórnar til þess að það sé þá hægt að beita honum eða ræða það að þetta sé vilji bæjarstjórnar að svo sé og það sé betra gagnvart svona frágangi málsins við Vegagerðina. Það er nú kannski bara það, en ég ætla engum neitt og vonandi þarf ekkert að beita þessum fyrirvara og Vegagerðin er bara sérstaklega sammála því að það þurfi að vera hljóðvarnir við Vesturlandsveg eða þjóðveginn upp í gegnum Mosfell. Hann er skriflegur ef við samþykkjum eftir. Ykkur sem vil ræða þriðamálið, svo er þetta ekki verið að orðið laust ennþá skipulagsnefnd, 14. febrúar, Sveinn Óskar, gjörðu svo vel. Forseti, fyrsti liður, fjórði áfangi Helgafellssvæðis. Já. Varðandi aðkomuna að Helgafellslandinu. Þá er nú þetta til umfjöllunar að fjölga þarna íbúðum og stækka þetta svæði. En það er aðeins 7 metra breiður vegur þar sem á að tæma þetta svæði og koma fólki þangað inn. Sem sé umferðarþungin eykst á þessum litla vegi. Það vísu malarvegur upp að Þingvallavegi og ýmsar torfærur andaðar til í boði. En þetta er eini malbikaði vegurinn inn að Helgafellslandinu. Og er ekki spurning það að fá ráðgjöf varðandi álagið sem mun fylgja þessu og viðkomandi fjárfestingar sem þarf kannski að fara í, meðal annars við byggingu annars vegar sem var nú einu sinni þarna áformaður við veiki eða finna einhverja leiðir þar sem að bara öryggisvegna að komast út úr svæðinu og fyrir utan náttúrulega bara að afkasta á morgnana og setja á daginn og hvernig sem er. Þannig að ég vildi nú bara spyrja út í það að hvort að þarna verði þá reynt að tryggja það með áður en að fara verið í það fjármagn sem færi þá í að auka afköst vegakerfisins til þess að sinna þeirri umferð sem bætist við. Já, Haraldur.
gjör svo vel. Þess að sagt fyrsta mál, Helgavæðskvarði 4. áfangi sem við ræðum núna. Já, forseti, vegna þessa tiltekna máls þá þetta það sé ekki misskilningunum það að 4. áfangi Helgavæðskvarðis hluti af skipulagi Helgavæðskvarðisins. Helgavæðskvarði eru 6 áfangar. 3 eru þegar komnir í byggingu og er nánast að verða byggðir. Síðan 4., 5. og 7. áfangi. 4. áfangin semst í framhaldi af auganu, sem sagt austan við augað fyrir neðan Helgaholtsveg og 5. áfangin þar líka fyrir ofan Helgaholtsveg. Síðan 7. áfangin upp af Ásónum. Allt þetta er í skipulagsáætlunum bæjarins, hans í aðalskipulagi og rammaskipulagi þessa hverfis. Þannig að það engar nýjar ákvarðanir í sjálfu sér verið að taka hvað þetta varðar annað en að deiliskipuleggja þennan tiltekna áfanga. Það reyndar til deiliskipulag en það er áhugi fyrir því að endurskoða það. Og það er íbúðir sem áætlaðar voru í auganu fyrir 55 ára eldri verði þannig þessum tiltekna áfanga. Þannig að heildarfjöldi íbúða er ekkert að breytast miðað við þessa tilteknu skipulagsvinnu. Það hafa legið fyrir alltaf. Og það er til útreikningar á afkastagetu Helgaholtsvegar í gegnum fram hjá Álfarsfoss og út á Vesturlandsveg. Það var gert þegar að rammaskipulagið var samþykkt og aðalskipulagið hvað varðar íbúðabyggð í Helgaholtsvegi. Ef ég man rétt, ég er ekki með þessar tölur alveg í kollinum, ef ég man rétt þá var gert ráð fyrir því að þessi vegur bæri 14.000 bíla á sólarhring. Það er langt því frá að þeirri umferð sé náð í dag og hún mun ekki ná því með þessum tiltekna 4. áfanga. En það breytir ekki því að það er gert líka ráð fyrir því og það er það sem við þurfum að huga til framtíðar að út úr Helgaholtskörfu séu 3 leiðir. Annars vegar þessi leið sem er aðalleiðin, leið síðan áfram austur úr að Reykjum og ég held að sé eðlilegt að sú leið byggist upp í hún mun hluta til byggjast upp með 4. og 5. áfanga því að þá lengist Helgaholtsvegurinn en síðan í áframhaldandi uppbyggingu þaðan í landi Reykja þá komi Bjargsvegurinn og tengist Helgaholtsveginum. En það verður aldrei til framtíðar einhver útgönguleið úr hverfinu, þar að segja sko ekki nema þeim fáu sem eru sjálfur sér að leiðin í þá áttina. Það getur orðið neyðarleið eða eitthvað slíkt, en aldrei notuð sem slík sem útgönguleið vegna þess að hún er bara svo úr leið þá leiðin til Reykjavíkur eða inn í miðbæ Mosbæjar eða slíka hluti, en það breytir ekki því að það er nauðsynlegt til framtíðar með nauðsynleg leið. Það er líka ég held að sé kannski fyrir tíma að ljúka þó að það sé bráðabirgðar leið í dag sem er náttúrulega kannski líka svona öryggisleið, þar að segja leiðin yfir Ásan út á Þingvallaveg, að ljúka þeirri leið. Það er svona öryggisleið og gæti líka verið nærtækari leið fyrir íbúa Helgaholtskörfur að komast til Reykjavíkur í gegnum Þingvallaveg og hringtorgið þar. Þannig að þessu þarf að huga, en þessi tiltekna skipulagsvinna sem er í gangi er ekkert að breyta neinu í útreikningum og umferðarþunga á þessum megin. Og þær skýrslur og þeir útreikningar allir til síðan þetta var allt saman sett í skipulag á sínum tíma. En sjálfsögðu og tekur undir það með bæjarfulltrúa Miðflokksins Svein Óskari að þessu þarf að huga fleiri útgönguleiðum úr hverfinu. En það mun ekkert kollvarpa neinum tölum hvað það varðar þennan tiltekna veg eða þessa tilteknu skipulagsvinnu. Og þetta svari spurningunni. Stefán Ómar mál nr. 1, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, já, ég hef haft og hef áhyggjur af þessu atriði mitt þegar uppbyggingin hefst þarna. Nú veit maður ekki hvernig hún svo sem er nákvæmlega áformuð. Vegna þess að sá sem heldur þarna á landinu, hann hefur viðrað við skipulagsnefnd að fá breyta þessu deiliskipulagi sem að gildir, eða sem er núna uppi og gera á því tiltekna breytingar.
En það breytir því ekki að það verður þarna stór áfangi sem kemur inn með þessum 4. áfanga og ég hef lýst í riti allavega og einstakar ræðum að ég er svona með óa við því vegna þess að það hefur bæst í náttúrulega Helgafellshverfið eins og við vitum og þérst ansi mikið. Við erum komið með skóla þarna og það verður gífurleg traffík sem fer þarna í gegn meðan þetta er á byggingatíma. Þannig að ég hef svona lýst ákveðnum áhyggjum af því og við skulum bara sjá hvernig þessu framreiðir og kannski er einhverjar lausnir og ég hef svo sem ekki skoðað vegstæði yfir Ása hvernig það er en það myndi ekki leysa þetta því að þá þurfa menn enga síður að fara í gegnum augað og þessar ströngu götur sem eru þarna en við skulum sjá til. Ég allavega hef svona vissar áhyggjur af þessu. Sveinn Óskar, mál nr. 1. Hvað er dagskránni? Helgafellshverfi 4. áfangi. Gjörðu svo vel. Já, ég þakka bæjarstjóra fyrir greinargott svar. Já, það er þessi vangavelta kannski öryggisþáttinn, það er ekki annað en smá umferð óhöpp til að stöðva umferð og þá er spurning hvort að þessi öxl þarna sé mókuð eða slitlaga á henni eitthvað til þess að vera svona önnur leið þegar svona mikið af fólki og mikið stress á morgnana til að koma sér í vinnu og annað slíkt þannig að ég held að skipti máli að skoða þetta með því hugafæri að fara að skoða fjárveitingu í það. Já. Nú lít ég á að umræðan sé ekki lokið því að Sigríður er búin með málið. Ekki þetta mál. Ekki þetta mál, nei, já. En vill einhver ræða frekar fyrsta mál? Svo er ekki, þá erum við það mál lokið. En annars er ég beðin orðið, gjörðu svo vel. Það eru mörg að velja. Ég ætla að opna hérna. Sjá. Gjörðu svo vel. Forseti, ég er að koma hérna upp til mál nr. 2. Jú, norrænt samstarf betri bæ- og íbúalýðræði. Inn á fundi skipulagsnefndar þá kom umhverfisstjóri og kynnti þetta verkefni sem heitir á íslensku norrænt verkefni betri bæ- og íbúalýðræði. Yfirtitillinn er á ensku Attractive Nordic Towns heitir þetta. Þetta verkefni samstarfsverkefni fjallar sjálfbæra borgarþróun, íbúalýðræði og betri miðbæi. Þeir kosta af norrænu ráðherranefndinni og það eru sveitarfélög af ýmsum stærðum sem taka þátt í þessu og Mosfellsbær er einn af sveitarfélögunum og Fljótsdalshérað sótti líka þátttöku í þessu og það eru þessi 2 íslensku sveitarfélög sem eru samstarfsaðilar í þessu verkefni. Og allt gott þetta að segja, það er alltaf gott að vera í samstarfi og sérstaklega gott að þegar við komumst í erlent samstarf því það bara víkkar sjóndeildarhringinn og getur gefið okkur ýmis tækifæri til að sækja fram. Ég ætla ekki að hafa kannski mörg orð það sem er verið að leggja til þetta upplýsingatorg. Ég ætla að segja, ég hef vissar efasemdir að þetta sé nógu framsækið og ég held að mig leggja höfuðið í bleyti og hugsa þetta aðeins betur, þessa tillögu, en ég vil ekki gera lítið úr þessu og ég er mjög ánægð með að við skulum vera þátttakendur í þessu verkefni. En þá kem ég að því aðalatriði fyrir ég kom hérna upp og þá grunar örugglega einhverja hvað ég ætla að segja. En hérna erum við með verkefni sem fjallar íbúalýðræði og sjálfbærni og við erum með nefnd sem heitir Lýðræðis- og mannréttindanefnd. Já, þetta var á dagskrá, ég veit það. En það er ekki það sem ég ætla er megin atriði hjá mér. Heldur, hérna erum við með verkefni sem snýst akkúrat þetta lýðræðisverkefni. Við erum með nýja nefnd sem við eigum og ég talaði hér áðan og ég held að fleiri komu og voru samsöndum mér að við eigum að ýta undir auðvitað alla nefndir, en þegar við erum með nýja nefnd þá eigum við að beina þeim málum sem að snerta megin hluti þeirra nefndar þangað inn og ég tel að þetta verkefni sem að
sem núna í höndum Tómasar, sem náttúrulega á umhverfissviði, ég veit það alveg, en það hlýtur að vera hægt að breikka samstarf verkefni sem eru svona, hvað ég að segja, sem eru svona víðfeðm. Og ég tel að þetta verkefni eigi að vinnast í nánu samstarfi við lýðræðis- og mannréttindanefndina, ekki bara sem kynning þar inn á fundi, heldur eigi að láta þá nefnd fjalla þetta og í samstarfi við náttúrulega starfsmann bæjarins sem að stýri þessu verkefni og þá aðalega til þess að fá þetta stærra og víðara sjónarhorn. Og þetta megin ástæðan fyrir ég kom henni upp að koma inn þessari hugmynd og ég alveg sannfærður að verkefni mun bara njóta góðs af því að fá fleiri augu til þess að rýna það og ef við setjum gefum lýðræðis- og mannréttindanefndinni tækifæri til þess að koma inn í þetta verkefni, þá mun það bara batna. Þetta var erindi með þinga núna. Já, Haraldur þetta mál, norrænt samstarf betri íbúðalýðræði, mál nr. 2, ekki þessu vel. Ég er svo sem ekki neitt sérstökur sérfræðingur í þessu verkefni, en ég lít nú reyndar á það sem heiður fyrir Mosfellsbæ að fá að taka þátt í því. Ég man ekki eftir að Mosfellsbæ er sótt ég held að það hafi nú bara verið valinn í það. Já, en sko, hann var valinn til að sækja það. Það var semst og einhverjum ástæðum. Ég tek undir það að það mjög mikilvægt að þetta verkefni sé á vegum nefndarinnar, þannig að nýju lýðræðis- og mannréttindanefndarinnar. Það reyndar þetta verkefni farið á stað og nú var til, en ég held að það hefur verið notað nánast fyrsta tækifæri til þess að fara með það inn í nefndina. Það var semst á fundi í gær, var verið að fjalla þetta, það reyndar kemur þetta fram að það hefur verið kynning á norrænu samstarfsverkefni sem Mosfellsbær tekur þátt í. Verkefni lýtur að sjálfbærri borgarþróun, íbúðalýðræði og betra bæjarlífi. Það er svo sem ekki nein niðurstaða nefndarinnar það, en það má örugglega skerpa á því að nefndin sem slík taki meiri þátt eða beri meiri ábyrgð á þessu tiltekna verkefni. Það bara var farið á stað og löngu áður en nefndin var til, en allavega það komið á borð nefndarinnar með þessum hætti. Orðið er laust, skipulagsnefnd, 14. febrúar, eitthvað sem við vilja ræða. Fundur nr. 478. Gjör svo vel. Umræðan lokið annað mál, ég lít svo á það. Já. Ég er að koma upp undir lið nr. 6-8 í skipulags, 5, já það er náttúrulega búið að breytast í tölvunni hjá mér, 5-8, sem heitir þá Þrastarhöfði 26 óskum breytingu. Þetta mál er ennþá í vinnslu hjá skipulagsnefnd og það er gott og vel. Það er verið að óska þarna eftir að umsækjandi komi með ákveðin gögn. Og ég vil almennt tala þegar það er verið að óska eftir svona breytingu, ekki, og ég er ekki að tengja það þessari einstöku umsókn, heldur finnst mér rétt að sko, við höfum það í huga að þegar að nefndir eru að óska eftir gögnum að íbúar þegar þeir kaupa sér eignir í bæjarfélaginu þá ganga þeir út frá því að skipulag gildi sem er í gildi og það að óska eftir að umsækjandi fari til sko, nágranna sinna og kalli eftir einhverju ég set ákveðin spurningamerki við þá aðferðafræði vegna þess að þarna erum við komin í sko, persónuleg samskipti fólks og það getur verið reynst einstaklingum erfitt að standa frammi fyrir nágranna sínum og segja nei, ég vil ekki að þú hafi lífsviðurværið þitt hérna í hliðina á mér, en það er þeirra raunverulega sko sannfæring. Og við sem sko
kjörnir fulltrúar í bænum að við höldum það alltaf í heiðri að fylgja reglum og ekki setja sko aðra íbúa í þá stöðu. Mér finnst það varhugavert. Og að öðru leyti finnst mér líka mikilvægt að við áttum okkur á því hvort sem að við erum að tala léttvæga starfsemi, að þá það alltaf, ef að við erum að fallast á breytingar sem þessa, þá þær fordæmisgefandi. Og það þurfa að vera gríðarlega skýra línur í málum sem þessum. Takk. Þeirri beðum orðið, Haraldur er næstur, Sigurður Hafsteinn. Það er sem sagt 8. mál í fundargerð skipulagsnefndar. Ég skal ekki vera langur. Ég er nú eiginlega alveg sammála því sem hér kom fram í máli varafulltrúa Viðreisnar. Mér finnst að réttur þeirra sem fyrir eru og það skipulag sem hefur verið gildi og það sem grundvallast á ákvarðanatöku viðkomandi það að setja stað á einhverjum stað eða kaupa þessar eigna fjárfesta sem er ríkur. Og ég get líka alveg tekið undir það að það er ekki gott að setja fólki í einhverja stöðu gagnvart fólki sem býður í hliðina á þeim. Þannig að ég get alveg tekið undir þetta og ég skal bara koma þessum ábendingum til okkar fólk okkar embættismanna sem vinna að því að svona menn gæti að sér í þessu og stígi varlega niður. Getur verið skynsamlega til að mynda ef að menn vilja skoða hug einhver nærumhverfis að bæri bara gera það með einhvers konar formulegri grenndarkynningu og einhverju slíku. Það er fyrir að óta fólki til að banka upp á hurðina hjá kannski besta vinnu sínum í húsinu við hliðina. Þannig að ég bara sammála þessu. Hafsteinn og svo Stefán Ómar. Hafsteinn. Forseti, ég er sammálað því sem fram hefur komið hér í þessu máli en kannski við það að bæta að á undanförnum árum hafa verið teknar ákvarðanir sem að ég tel vera fordæmisgefandi að einhverju leyti þar sem að það hefur verið synjað leyfi sem þessi og mér finnst það skipta máli að við séum samkvæm sjálfum okkur með í svona málum að þegar að við erum búin að segja nei við marga að við förum ekki allt í einu að segja já við suma og nei við aðra. Mér finnst það skipta líka máli fyrir utan það að þeir sem að kjósa og telja sig vera að kaupa eign í kyrrlátum botlanga eða þar sem á að vera lítil umferð að það sé ekki allt í einu komin einhver rekstur í næsta húsi eða einbýlishúsinu sé allt í einu breytt í 4 eða 6 herbergja fjölbýli og með tilheyrandi umferð. Það skiptir máli fyrir allavega flesta venjulega íbúa að þeir gangi að því vísu að það sem að þeir eru að fara inn í að það haldist og það sé ekki bara að gjörbreyta forsendur og þegar að það gerist að það er náttúrulega ástæða til þess að velta vöngum yfir því hvaða rétt nágrannarnir hafa og þá gagnvart hverjum. Þetta hefur gerst með nokkrar eignir hérna hjá okkur að það eru fjöldi leiguherbergja eða leiguplássa í kjöllurum og sem hafa komið upp og þið vitið sum svæðin og sum vitum við ekkert en þetta leiðir til þess að það allt í einu farið að leggja bílum fyrir framann innkeyrslunar eða alveg við þannig að þegar við komum alltaf að fá gesti þá þurfa gestirnar að leggja langt í burtu og það veldur pirringi og hætta á nágrannaerjum aukast við slíkt og við erum náttúrulega að reyna að stuðla því að það sé sem minnst hætta á slíku að það forsendur sem að menn fara inn í þegar að inn er komið að það haldist. Stefán Ómar og síðan Sveinn Óskar þetta mál nummer 8. Forseti ágætu bæjarfulltrúar, já, hérna þegar þetta erindi kom fyrir skipulagsnefndina þá eiginlega svona kannski bara vissu menn ekki alveg hvernig ætti að taka á því, bara svo ég sé bara alveg hreinskilinn og það urðu svona umræður þetta sem enduðu með þessari bókun
En svona eftir á hyggja þá er allt í lagi að spyrja viðkomandi einhverja frekari spurningum hvað hann hyggist fyrir hann og eitthvað svoleiðis. En þetta atriði að hann leiti til nágranna fyrirfram, það í raun og veru bara einhver fyll. Ég bara verð að viðurkenna það. Ég stóð að þessari samþykkt svona, en eftir á hyggja þá tel ég það ekki að vera rétt. Alltilega óska eftir gögnum en ekki að viðkomandi færi sjálfur einhvers konar grenndarkynningu. Það náttúrulega bara gengur ekki. Þannig að við skulum sjá þetta kemur fyrir aftur og hver niðurstaðan verður, hvort að menn vilja leggja yfirleitt út á þessa braut að grenndarkynna þetta yfir höfuð og gera breytinga á deiliskipulagi sem því nemur, verður þá bara að koma í ljós. En ég tek það algjörlega á mig, ég stóð að þessu svona kannski án þess að hugsa þetta í botn að þetta niðurlagi þessari samþykkt. Sveinn Óskar, þú næstur þetta sama mál. Já, ég vil nú koma aðeins öðruvísi að málinu. Það fjöldi fólks með rekstur heima. Mismunandi tegundarekstri. Leyfiskyldan og ekki sem við sóttum. En mér þykir virðingarvert af þessu fólki að fara réttu leiðina. Það er ekki allir sem að gera það. Og ég hef nú tekið þátt í því að reyna að flýta fyrir framkvæmdu hjá nágranna mínu með því að skrifa upp á teikningu sem hann kom með. Og það er nú allur gangur á meðan maður er sáttur, þá skrifa maður bara upp á. Og ég held að sé, ef þannig möguleikar eru í málum, þá er það besta. Ef þetta ná sátt í umhverfinu. Boða bönn, mér er ekki hverfið það, en réttur nágrannans á að vera ríkur. Það er alveg hreint. Og það ber að virða hann. En á móti verður það að segja, ok, ef það eru forsendur fyrir, nú þegar, neitun, á þá að fara að taka út allan rekstur í bænum, fólk er með verktakafyrirtæki heima og ég er með tölvuvinnu heima og hjá mér og það er annars eðlis. Það er sjálfsagt að skoða mismunandi rekstrarform. Vegna þess að heimsmarkmiðin ganga út á sjálfbærni borga. Og með því að við þurfum ekki að keyra úr og í vinnunni með einn einstakling þá væri þetta kannski að nýta þessu götur sem er ekkert annars en notkun yfir daginn. Og samfélagið er að breytast. Það er að vera að hvetja fólk til að vinna heima í gegnum tölvur og þar alveg að þetta minnka umferð. Og það er hluta heimsmarkmiðum. Og svo veit ég ekki býta að velja, er þetta ekki einhver snyrtistofa, þetta gengur allt út að velja. En það er bara spurning hvers eðlistarfið er. Þannig að við verðum dálítið að vera hugsa út í þetta með opnum huga, en auðvitað á að leita samþykkis nágranna. Og ég held að sé allt í lagi að eins og nágrann minn kom með teikningu til mín og ég bara skrifa upp á hana og sáttu við hana. Ef hægt er að gera þetta svona og nágranninn vinnar svona með samfélaginu og embættismönnum, og finnst mér þetta allt í lagi. En auðvitað þarf að fara ef einn neitar, þetta er bara eins og í húsfélagi, það er samþykki allra. Og þá þarf bara að skoða það með viðkomandi aðilum og gera grenndarkynningu með það. En mér finnst svona, verðum að vera alltaf hugsuð hvað við viljum líka samfélagi. Dagmaður með börn heima. Það kemur fullt af mikil umferð og ekki höfðu neitað því. Þannig að ég held að skoðum þetta aðeins í víðari samhengi og þess vegna held ég að það sé alveg þess virði að á meðan að nágrannar eru sáttir að heimila slíkt. Já, Kolbrún. Mál nr. 8, við ræðum það ennþá. Forseti, ræða mál nr. 8. Ég ætla nú bara að segja að það kom að því að ég og fulltrúi M-lista urðum hjartanlega sammála. Ég held að þessi bara, við þurfum bara að skrifa þetta í bækur, Sveinn Óskar. Nú er ég algjörlega sammála þér. Það tók 4 tíma. Já, það tók 4 tíma.
heima, ég get stundum verið sammála alls konar fólki, ég er ekki svo rokafull og anstíkileg, en ég er nefnilega svo algjörlega sammála þessu og þetta er mjög viðkvæmt, sko heiminn og þetta allt saman þessi bílskúrar og þetta er allt mjög lífrænt. Við erum búin að fá fullt af umsóknum, sérstaklega gegnum hörðust þegar kreppan var sem hörðust og fólk var að reyna að bjarga sér og ég segi alltaf sko, og margir sammála mér, að það er þá betra að gefa leyfi og það sé þá eitthvað eftirlit en því að þessi starfsemi fór á stað, sérstaklega í kreppunni og ég veit samt það hefur fækkað og ég veit að það er alls konar fólk með alls konar starfsemi í sínum bílskúrum sem að við jafnvel vitum ekkert af því að við erum einmitt ekki heima á daginn, það getur verið alls konar starf í gangi en sko þetta er viðkvæmt, þetta er mjög lífrænt af því að þarna er bara eitthvað fólk að reyna að bjarga sér og ég bara virði það að þessi umsækjandi hafi þó sótt leyfi. Það er bara fullt af fólki að úti sem sækir ekki leyfi og mér finnst það vera ekki rétt en ég get líka alveg verið sammála því að það þarf að vita hvers eðlis starfsemin er, truflar hún eitthvað, hvað með bílastæðamál og alls konar svona hluti, mun þetta trufla fólk á kvöldin þegar það er heima hjá sér eða morgnana þegar það fara eða er þetta eitthvað sem er bara í gangi yfir daginn. Þannig að ég ætla bara að leyfa mér að hafa skoðun á þessu og vera algjörlega sammála þessari bókun sem þarna kom fram en samt sem að ég skal algjörlega skilja það að vont að setja nágrannan í þá stöðu að hann eigi að fara og verði bankað hjá mér eitthvað daginn og ég sagði já nei, vinur minn, þú bara getur gleymt í að opna hérna einhverju starfsemi og þar með bara nágranna erjurna bara byrjaða sko. Þannig ég skal alveg virða það og það sem bæjarstjóri sagði með að við eigum þá bara að fara einhverja aðra leið annað en að setja nágrannan í þessa stöðu. Ég skal algjörlega skilja það og það er náttúrulega ekki gott. Og við töluðum mikið að það er þessar leiguíbúðir sem voru, fólk sótti ekki leyfi fyrir einhvers konar Airbnb á svörtu markaði. Þar var töskuglamur alla nóttina, fólk að fara í flug, berjandi töskunum niður upp á niður stiga eða tröppur á stéttum, fólk að vakna við þetta í miðri viku, ég skil það alveg að það er mjög óþægilegt. Þannig að við höfum hafnað beiðnum svona einhvers konar heimagistingu eða leyfi til þeirra því að þar hafa bara verið ekki aðstæður til þess. Nú það hafa komið hérna fram viðhorf frá öðrum bæjarfulltrúum að fólk eigi að fá leyfi til að nýta sínar eignir eins og því hentar og við erum bara með mál núna í gangi sem við erum stöndum fram fyrir afgreiða varðandi gisti heimilis leyfi og þar hefur komið fram bara það sjónarmið hér í bæjarstjórn og í bæjarráði að fólk eigi að fá að eigi þarna stóra eign og það vil ég fá að nýta hana eins og það vill og ég skil alveg það sjónarmið líka. En svo lengi sem við erum ekki að traðka á tám eða valda ónæði og þetta með þennan ríka rétt nágrannans næði, ég skal alveg skilja það en sko ég er ekki svo þó ég virðist oft á tíðum vera mjög lítið fyrir umburlindið og ansi svona grimm virðist vera, ég er að uppgötva alveg nýja hliðar á mér, en þá finnst mér einhvern veginn alltaf samt sem áður sko þetta fólk eigi að hafa svolítið svigrúm, til að geta gert eitthvað. Í mínu hverfi sem ég bý hérna í gamla Helgafellinu, það alls konar svona fyrrum bændur sem er mjög duglegir að smíða sér kerrur í sínum bílskúrum langt fram á nótt og það heyrist alveg vera að banka og berja og gera við og auðvitað truflar þetta mig stundum en mér finnst þetta líka að bera vott svona ákveðna sjálfsbjargarviðleitni og svona dugnað þó ég geti stundum pirrast. En ég ætla ekki að fara út og garga nágrannanum minn fyrir það því hann er bara að hafa fulla rétt á að gera þetta en það eru engin starfsemi, ég kannski hann að selja kerrur, ég veit það ekki. En þannig að ég segi bara þetta er sögulegt, við Sveinn Óskar erum sammála en ég segi líka, ég tek undir það, maður á ekki að setja nágrannan í þessa stöðu að hann eigi að skera úr Rósa, þú hófst umræðuna. Nákvæmlega. Kannski líkur henni. Ég verði ekki að bara hefja mál mitt á óska bæjarfulltrúum Kolbrúnu og bæjarfulltrúum Svein Óskar til hamingju með fyrsta sameiginlegu sýnina. En að öllu garni slepptu þá vildi ég koma bara upp til þess að árétta að þegar ég hóf þessa umræðu þá reyndi ég að taka það fram að ég vildi ekki vera að draga þessa umsókn efnislega inn í umræðuna. Það er að segja að ég er ekki að taka afstöðu til hennar eða þessara starfsemi, hvað er andlags málefnisins
heldur er ég að tala um var ég að tala um formið. Þannig að ég vil bara árétta það. Ég er ekki að taka afstöðu sko, til umsóknarinnar sem slíkar. Takk. Já. Já, nú komið tvær hendur. Það var Sveinn-Óskar var að sóna mér á undan annars er ég. Þú fær ekki síðast árið, Lóðsa. Nei, ég held ég fengi að loka það. Forseti, já, ég þakka stöðningin hérna frá Kolbrúnu í þessu máli og það hlaut að vera einhver bönd, við vorum einu sinni í sama flokki, þannig að það var eitthvað sem að saminar. Þarna árétta ég það að það er þetta kannski sem hún segir þessi sjálfsbjarga viðleitni fólks sem að byggir á einkaframtakinu og einkaframtakið skiptir máli. Gleymum ekki einu. Eitt stærsta flugfélag Norðurlanda var til hérna á eldurborði í Mosfellsbæ. Og enn er það í gangi, fullum gangi og starfa víða heim og með fjölda starfsmanna. Það er þetta sem við þurfum að líka hugsa til, að gefa fólki tækifæri að afla sér tekna með þeim fjárfestingum sem það er lagt í, en í sátt við samfélagið sitt. Og ég efast ekki að truflun af snyrtistofu hún er örugglega minni heldur en af dagmæðra starfi. Við árétta líka annað. Það eru leyfir sem sótt varðandi sérbíli innan í hverfum. Það er mikið umferð í kringum það og svo framvegis. Þannig að ég segi bara lítum jákvætt augum á þetta en með nær samfélagi í huga. Anna Sigríður. Gjörðu svo vel. Allt sem ég hef Forseti, hérna, ég er að koma hér upp með þessu sama máli. Ég tek eftir því að fólk, sko, það er náttúrulega þetta mál snýst visst erindi. En hér hefur fólk líka talað almennt málið og ég ætla að fá að leyfa mér að gera það. Hérna. Og ég vil lýsa því strax yfir að ég er ekki sammála bæjarfulltrúa Kolbrúnu eða bæjarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins eða bæjarfulltrúa Miðflokksins í þeirra sýn, ekki eins og þetta er presentera hér. En sko, mér finnst bara aðalatriðið í þessu máli að við séum, að við gætum þess að þegar verið að óska eftir svona breytingum, að þá auðvitað sé tekið tillit til nágranna en aðalega við séum sjálfum okkur samkvæmt og það sé ekki veitt leyfi á einhverjum persónulegum grunni. Auðvitað er gott ef að fólk sækjur í leyfi en það er heldur ekki að hægt að veita fólki sérstaka viðurkenningu fyrir það að fara reglunum. Við ætlumst bara til þess að fólk fara reglunum og við höfum þá frekar að reyna að gera eitthvað í því þegar fólk fer ekki að reglunum og stofnar til einhvers konar atvinnureksturs sem hann á ekki heima. En aðalatriðið er bara að þarna skilst mér að hér óska eftir breytingu á deiliskipulagi og það hlýtur að vera dálítið viðurhluta mikið. Jafnvel þyrfti kannski bara að breyta aðalskipulagi. Ég veit það ekki. Nei, hér er hristur haus. Ok, deiliskipulag. Og ef við breytum deiliskipulagi, bara svona almennt, þá erum við búin að leyfa atvinnustarfsemi. Það er einhvers konar skilgreining. En þá höfum við kannski heldur ekki alveg stjórn á því hvað gerist næst. Næsti eigandi á þá hús þar sem á reka atvinnustarfsemi og hvaða atvinnustarfsemi kæmi þangað. Ég veit það ekki. En mér finnst allavega að þurfa að skoða öll svona mál mjög gaumgæfilega og ætla ekki að segja fleira því að minnst þessi fundur búin alveg nóg langur. Bara eitt við erum þetta breyting á deiliskipulagi. Bara breyting á bílskúr, segir við það.
húsnæði. Þetta bara íbúðarsvæði, en þú þurfum að breyta deiliskipulaginu. Má vera með atvinnurekstur þarna? Það spurning. Heyrðu, en við skulum hérna. Má ég? Sjá hræðsunni. Kolbrún hefur beðið orðið. Það vilja allir eiga síðast orðið. Nei, alls ekki. Ég bara árétta það að það er allavega mín skoðun varðandi þetta. Það þurfa að skoða hvert mál fyrir sig. Ég tek það fram að ég er ekki, hvorki ræðuskörungur og ég sérfræðingur í opinberri stjórnsýslu. Ég er bara íbúi hérna og veit hvernig hvernig hjartaslægir hér í bænum. En ég veit það líka að við þurfum að skoða hvert tilfelli fyrir sig. Við þurfum að skoða það vel hvað er verið að sækjum. Og ég held að við missum ekkert tökin á því þó að við leifum eitt og bönnum annað. Þetta er alltaf dálítið til að skoða, þetta er alltaf svolítið loðið. Þannig að þetta er bara svona lífrænt í eðli sínu. Við getum ekki verið alveg bara, þú veist, bara negla þetta, þetta er bara bannið, þá bara allt bara bannað. Ég get ekki horta á þetta þannig, sko. Við verðum bara að skoða hvert tilfelli fyrir sig. Við sem ekkert að rústa hér opinberri stjórnsýslu þó við gerum það. Og þannig, mér finnst bara svolítið harðræði ef við ætlum ekki að skoða hvert tilfelli og bara máta það inn í götu og inn í umhverfinu og skoða hvaða atvinnurekstur er að fara fram og annað slíkt. Þannig að við höfum kannski bara svolítið sanngjörn, það sem ég er að meina, en annars ekki meira um þetta. Orðið laust. Vill einhver ræða þetta 8. mál frekar? Vill einhver ræða fundargerð skipulagsnefndar frekar? Frá 14. febrúar, númer 478. Ég fóru bara ekki að hafa aðra Nei. Og svo verðist ekki vera, þá göngum við að... Er það skipulagsnefndinni? Já, skipulagsnefndinni, já. Hún er til, það er orðið laust fundargerð skipulagsnefndar. Það er eitt mál, það er Vatnstanginn. Það er númer 4, Vatnstangur í Úlfarsfellshlíðum. Kolbrún Björnsvöl. Já, takk forseti. Mál nr. 4 varðandi Vatnstanginn í Úlfarsfellshlíðum. Já, Úlfarsdalshlíðum. Ég held að þetta mál er búið að vera mjög lengi til afgreiðslu eða í ferlinu. Og ég held að við áttum okkur ekki á því hvað þetta verður mikil lífsgæði hjá fólkinu sem fær vatn úr þessum tangi. Ég veit að ástandið þarna á þessu svæði er ekki nógu gott og það er kvartað yfir að lélegu rennsli og öðru slíkt. Þannig að ég vil bara vekja athygli á því að þetta er búið að vera mjög lengi í ferli og vonandi bara verður þetta mál afgreitt sem allra fyrst og þessi tankur fara að rísa. Ég bara er einhver ekki sem minni til hvað við erum búin að ræða, þetta er búið að koma oft hérna fyrir bæjarstjórn. Þannig að þetta er gríðarlega mikilvægt mál og þessi tankur þarf náttúrulega bara að fara upp og fara í notkun. Þannig að það er svona bara brýning mín til skipulagsnefndar. Takk fyrir. Takk fyrir Kríkagörðu. Vill einhver ræða þetta mál, númer 4, Vatnstangur í Úlfarsfellshlíðum. Svo er ekki orðin ennþá laust fundargerðina. Það voru 15 mála dagskrá og það kveðið sig ekki frekar ljós á göngum til atkvæða ákveðið bæjarfulltrúar. Þessi samþykkja þessa fundargerð Benedikta Bönd, hún er samþykkt með 9 atkvæðum. Þá var skipulagsnefndin búin en þá kemur mál sem flokkast eftir almenn erindi og það snýst tillögur að breytingum á samþykktum stjórn Mosfellsbæjar eins og stendur hér í titlinum. Þetta er sambandið við öldungaráðið. Já, orðið laust þetta er það ekki rétt að þetta þarf að vísast til seinni umræðu. Já. Við þurfum að gera það formlega, er það ekki rétt? Jú. Já. En vill einhver ræða þetta efnislega áður en við það ræði þetta sem sagt á 2 bæjarstjórnarfundum þannig að við myndum þá vísast til seinni umræðu. Þess sem að samþykkja það eru bara eftir hönd þá fer þetta á dagskrá næsta bæjarstjórnarfundar. Og þá ræðum við þetta ekki frekar en þá er komið að fundargerðir sem eru hér lagðar fram til kynningar. Fyrst er það afgreiðslufundur byggingafulltrúa. Fundur frá 1. febrúar, fundur nr. 355, þar voru 4 mál á dagskrá, orðið laust. Engin kveðið sem ljós, þá var sú fundargerð lögð fram. Þá förum við upp í Bláfjöll því að 29. nóvember síðastliðinn hélt stjórn skíðasvæða höfuðborgarsvæðisins fund í Bláfjöllum. Orðið laust þá fundargerð.
og hérna það kveðið sem ekki ljós og þá var sú fundargerð lögð fram og þá var það Mjóddin næst því að þar hélt stjórn Strætó fund 1. febrúar. Eitthvað sem bæjarfulltrúar vilja ræða þar. Hún er þá lögð fram. Sviptumst hérna á milli bæjarhluta því næst er það Gylfaflöt þar sem að Sorpu er með höfuðstöðvar sínar. Það fundargerð Sorpu frá 11. febrúar, fundur númer 404. Sú fundargerð er lögð fram. Og þá förum við aftur á Skíði, en þó ekki Skíði, þessi fundur var haldinn í Borgartúni. Stjórn Skíðasvæðis höfuðborgarsvæðisins aftur, fundur 5. febrúar, fundur með 372. Einhver sem vil ræða það eitthvað, og svo fundargerð lögð fram. Og þetta er búið að vera langur og strangur fundur, en það fleira liggur ekki fyrir þessum ágæta fundi og ég þakka bæjarfundinum kærlega fyrir fundarsetuna og segi fundi slítið.